Komer Odyseja Tłumaczenie Lucjan Siemieński Czyta Jakub Kamieński. Pieśń pierwsza Zgromadzenie Bogów Rady Ateny dla Telemacha. Muzo Męża, wyśpiewaj co święty gród Troi, zburzywszy, długo błądził i w tłaczce swojej, Siła różnych miast widział, poznał tylu ludów, Zwyczaje, A co przygód doświadczył i trudów, A co strapień na morzach, gdy przyszło za siebie, Lub za swe towarzysze Stawić się w potrzebie, by im powrót zapewnić. Nad siły on robił, lecz druchów nie ocalił. Każdy z nich się dobił sam głupstwem własnym czemuż poświęcone stada Heliosowi pojadła niesforna gromada za karę bóg też nie dał cieszyć się powrotem jak było powiedz Curiodiosa coś o tem wszyscy inni uszedłszy z srogiego pogromu krwawych burz i bitw morskich wrócili do domu jego tylko serdecznie do swoich, do żony tęskniącego trzymała w skale wydrążonej nimfa Kalipso, z bogiń najcudniejsza kształtem, pragnąca go małżonkiem przy sobie mieć gwałtem. A nawet kiedy nastał, w czasów kołowrocie, ów rok, iż z woli bogów, o prędkim powrocie do Itaki mógł myśleć, to jeszcze i wtedy nie ujrzał swoich, końca nie widział swej biedy. Zgoła wszystkim niebianom, żal było tułacza. Posejdon sam mu tylko mściwy nie przebacza I wciąż, póki nie wrócił do dom, ścigał w tropy. Szczęściem Bóg ten był, odszedł aż na Etiopy. Zamieszkujące ziemi rubieże ostatnie, A rozpadłe w dwóch ludów połowice bratnie. Z tych jedni wschód, a zachód drudzy zamieszkali A gdy ci Hekatombę sutą wyprawiali z byków i kóz Posejdon godował wraz z nimi Podączas Zeus Olimpski ze zgromadzonymi w pałacu swym bogami zasiadł I w te słowa mówił on rodu bogów i ludzkiego głowa Że myśl jego aigistem gładkim zaprzątniona którego zabił Orest, syn Agamemnona. Więc o nim myśląc, tak się ozwał w Bogów Radzie, że też to na karp niebian człowiek wszystko kładzie, co dozna złego, chociaż sam swoją głupotą, idąc wbrew przeznaczeniu, ugrzęza w to błoto. Toż i Ninie w przekur wyrokowi, czyż nie porwał małżonki Agamemnonowi, i nie przywłaszczył sobie, a wracającego męża czyliż nie zabił? Wszakże go od tego długo naprzód hamował Grożąc srogą karą przez czujnego Hermesa Aby żadną miarą nie ważył się Zabijać ani brać mu żony Gdyż przez Oresta atryt będzie odemszczony Gdy ten w lata dojrzeje Zatęskni do swoich Tak go przestraszył Hermes Lecz napomnień moich nie słuchał twardy Aigist swoje zrobił gwałtem, aż dziś za wszystkie grzechy zapłacił ryczałtem. Więc na to mu Atenę rzekła Sowioka. Ojcze o mój kronidzie, cześć Tobie, wysoka, że on zdrajca wziął karę słuszną za swe zbytki, oby tak każdy ginął, jak on, zbrodniarz brzydki. Za to serce się kraje, gdy na myśl mi przyjdzie ów nasz dzielny odysej. Co tyle lat w biedzie siedzi tam udręczony tęskniący za domem na ostrowiu lesistym w koło mórz ogromem oblanym kędy nimfa mieszka tam urodna cura atlasa morze znającego dodna, barkiem dźwigającego wielkie słupy one na których wisi z ziemią niebo zawieszone. Ona to stęsknionego tułacza wciąż trzyma, czaruje go pochlebstwem, pieszczotą, oczyma, by się wyrzekł i taki. On się nie wyrzeka, i byle dym i tacki ujrzeć, choć z daleka już by umarł bez żalu. Ciebież to nie wzrusza, o mój olimpski, za nic masz, Odyseusza, tyle ofiar nam danych pod troją, gdzie nawy argejskie stały? Zeusie, bądźże nań łaskawy. Odpowiedział jej na to kronit gromowładny. Jakiż to z ust twych wyraz wymknął się nieskładny? I ażbym Odyseja w pamięci zagubił najmędrszego, co tyle obiad składać lubił, nam nieśmiertelnym? panom na niebie szerokiem? Li Posejdon go ściga zemstą krok za krokiem nieubłaganą za to, że mu tam cyklopa Polifema oślepił najdłuższego chłopa, mocnego jak Bóg, który w cyklopów czeredzie. Więc że polifem z nimfy Toosy ród wiedzie córki Forkisa morskich strażnika Pustkowi, co w pieczarze poddała się Posejdonowi, gdzie ją napadł. Z tych przyczyn Posejdon wrezłością i nie zabić Odysa, ino przeciwnością chce go znękać, w powrocie do dom mu przeszkadzać. Na to sposób na wiecę bogów pozgromadzać i powrót mu zapewnić. Posejdon gniew złoży. Sam on nic nie podoła przeciw sile Bożej, gdy wszyscy nieśmiertelni na niego powstaniem. Na to Atenes z takim ozwała się zdaniem. Ojcze Kronidzie, władco władnących mocarze. Jeśli na wiecu bogów ten wyrok przeważy, żeby odys powrócił do ojczystych śmieci, to pchnijmy argobójcę hermesa niech leci tam na ostrów Ogygi. Niech nimfie onej pięknowłosej oznajmi wyrok niecofniony o powrocie odysa do dom i bez zwłoki. Ja tymczasem obrócę na itake kroki. W synu ducha poostrzę, rozbudzę w nim żywy ogień męstwa, by zaraz na koło achiwy bujno kędziorne zwołał, a tych zalotników odprawił. Czy już nie dość baranów i byków krętorogich mu zjedli? Potem pchnę mołojca do Sparty i na Pylos piaszczyste. Niech ojca tam szuka I pozbiera o nim różne wieści Przy tym wśród ludzi Sławy nabędzie i cześci To rzekłszy Podwiązała złociste sandały Pod stopki sobie Nimi ponad morskie wały Ponad bezbrzeżne stepy Buja z wiatru wiewem W dłoń pochwyciła oszczep Z ciężkim, długim drzewem O miednym grocie Tłumy mężów nim obala, gdy ją córę strasznego ojca gniew zapala. I tak zbiegła ze szczytów Olimpu, aż wreszcie stanęła u bram zamku Odysa, tam w mieście Itace, w ręku oszczep dzierżąca Spiżowy, niby tafijskie książę, Mentes, gość domowy. Więc przed gankiem ujrzała dziarskich zalotników, grających wesoło ciskaniem kamyków i na skórach tych wołów, co sami pobili, porozwalanych. W dworze rojem się kręcili keryksi czelać. Jedni mieszali na poły w kraterach wino z wodą, owi tarli stoły smokliwymi gąbkami. Ci nieśli zastawy i rozdzielali mięsne, biesiadnym potrawy gościa zoczył telemach podobien do bożka siedzący tam wśród gachów Wżdy myśl jego gorzka bo ciągle obraz ojca stał mu przed oczami oby wrócił ład zrobił raz z tymi gachami i wypędził ich z domu to i cześć odzyska i jak pierwej zawładnie u swego ogniska o tym, siedząc wśród gachów, myślał, aż palladę ujrzawszy, pobiegł do wrót szybko, choć nie radę serce w nim, że gościowi tak długo kazano u wrót czekać. Więc ścisnął przez gościa podaną prawicę, a odjąwszy mu z niej włócznię spiżową, przemówił doń i takie rzucił lotne słowo. — Rozgość się, cudzoziemcze, w domu moim witaj — Zjedz co w przód, a potem O co zechcesz pytaj To rzekłszy szedł, a Pallas za nim Gdy tak w dwoje wstąpili Na wysokie zamkowe pokoje Wzięty oszczep w osobnym postawił skarbczyku Opierając go o słup, gdzie innych bezliku odysowych oszczepów Stało w ładnym szyku Zaś samą w krześle sadził i roboty drogiej kobierzec jej podesłał, nożnik dał pod nogi, obok niej na chędogiej sam zasiadł szyławie, lecz daleko od gachów, by gość przy tej wrzawie niesfornej tłuszczy obiad mógł spokojnie spożyć, a też by się z myślami o ojcu otworzyć. Służebna wraz przyniosła w nalewce złocistej na srebrnej misie wodę i lała zdrój czysty jej na ręce. Stół gładki postawiła przed nią a z spiżarni o różnego jadła niepoślednio zniosła skrzętna szafarka. Toż chlebne pieczywo. Potem krajczy podawał przeróżne mięsiwo w kopiastych misach. Kubki postawił przed nimi, a keryks je dolewał. Wciąż były pełnymi już rzesza butnych gachów weszła do świetlice długim rzędem zasiadła stołki i ławice keryksi wodę do rąk nosili a chlebne kosze na stół stawiały dzieweczki służebne pachołcy w czasze wino leli zielonawe i wszyscy się rzucili rękoma na strawę a najadłszy, napiwszy, dosyta marzyli rozkosznicy o nowej dla się krotochwili. Do pląsów ich ochota i do piosnek brała, bez czego by się żadna uczta nie udała. Więc keryks dał cytarę femiowi do ręki, co umiał najsławniejsze wywodzić piosenki, a choć mu wobec gachów śpiewać się nie chciało, brząknął w struny i dumę zanucił wspaniałą. W Wtenczas Telemach, schylon ku Atenie głową, rzekł z cicha, by nie doszło do nich jedno słowo. Miły gościu, coś powiem, niech cię nie pogniewa. Patrz, jak gawieć przy śpiewkach i pląsach używa, bezkarnie trawiąc mienie po wielkim człowiecze, którego białe kości deszcz w polu gdzieś siecze. Lub niegrzebione ciało liżą morskie fale. O gdyby niespodzianie stanął tu w swej chwale, każdy by z nich bez targu za dobrych nóg dwoje zrzucił z siebie ten ciężar złota i te stroje, lecz znać rodzaj ten śmierci był mu przeznaczony, i nic go już nie wskrzesi. A choć i w tę stronę czasem wieść się zaplącze o jego powrocie, lecz któż by wierzył baśniom? A teraz się do Cię zwracam, byś ciekawości mojej też dogodził. Z jakiegoś ludu, miasta. Mów mi, gdzieś się rodził? Jakaś się dostał? Czyjże okręt do Itaki przywiózł Cię? Co za jedne te Twoje flisaki. Bo przecież się tu dostać nie mogłeś piechotą. Jedno, by prawdę wiedzieć, zapytuję o to. Pierwszyś to raz witace czy też ongi może Bywałeś tu za ojca mojego w tym dworze Kiedy się doń zjeżdżało siła zacnych osób A on wszystkich w gościnny podejmował sposób Na to mu sowieoka córa diosowa rzekła Wszystko coć powiem prawda aż do słowa Mentes jestem Anchiala mienię się być synem, a sam władam żeglownych tafiotów gminem. Teraz tutaj przybyłem. Mam liczną osadę i do obcojęzycznych ludów morzem jadę, by za towar żelazny kupić mieć w Temezie. Od miasta podal stoi okręt, co mnie wiezie. W zatoce Rejtron u stóp Nejonu Leśnego Klubie się, żem był nieraz gościem ojca Twego. Możesz o to Laerta spytać Twego dziadka. Staruch pono do miasta zagląda dziś z rzadka, samotnie doganiając na wsi dni ostatka przy starce, co go karmi strawą i napitkiem. Gdy w wieczór wróci do dom zmordowany zbytkiem łażenia, jak dzień długi śród winnicznych wzgórze, Otóż słysząc, że ojciec twój wraca z podróży, Tum zaszedł. Że go nie ma? Znać szkodzą mu bogi. Bo przecież umrzeć nie mógł Odysej nasz drogi. Pewnie na jakiej wyspie, w oceanem oblanej, Gdzieś tam kiśnie pod twardym tyranem, Lub wśród dziczy, co gwałtem trzyma go w niewoli. Otóż chciałby mojego powróżyć ci doli. Z tych przeczuć, jakie w duszę wlali mi niebianie. Być może iż co powiem, nareszcie się stanie. A czem nie wieszcz i z lotu ptaszego nie wróże. To wiem, że wnet się skończą te jego podróże. Wróci nasz tułacz, wróci we własny próg domowy. A choćby go trzymały żelazne okowy, wyłamie się, ucieknie, wszak niebity w ciemie. O jednej tylko prawdzie proszę oświeć, że mnie. Tyżeś to w tej osobie, własny syn Odysów? Podobieństwa w nim wiele masz z oczu i rysów. Widywałem go nieraz, nie dwa. Jeszcze w przódy nim pod troje popłyną na boje i trudy z herojami Achai, co tam popłynęli. Odtąd deśmy z Odysem już się nie widzieli. Na to roztropnie odrzekł Telemach młodziutki. Dowiedz się gościu z ust mych prawdy bez ogródki, że On jest ojcem moim. Tak matka powiada. Ja nie wiem. Tej pewności nikt z nas nie posiada. Wolałbym jednak synem być po szczęsnym człeku, co by we własnym gnieździe sędziwego wieku dopędzał. Lecz tu u nas. Mówią pospolicie, że ten najnieszczęśliwszy z ludzi dał mi życie. Na to mu sowie tak odpowiedziała: Z woli bogów niepróżna, ród twój czeka chwała, jeśli penelopeja takiego ma syna. Wprzód jednak rzeknij prawdę: jaka to przyczyna tych godów i hałasów? Co to wszystko znaczy? Czy stypa, czy wesele? bo przecież inaczej zwykła uczta wygląda. Patrząc na te góry, szumiące, jakby dwór ten nogami do góry przewrócić chcieli, każdy przy zdrowym rozumie wszedłszy tu, zapomniałby języka w tym tłumie. Więc roztropny telemach ją mu się spowiadać. Cudzoziemcze, jak widzę, pragniesz mnie wybadać. Słuchajże, ongi dom ten cnotą, dostatkami słynął, Póki on jeszcze przebywał tu z nami. A lić mąż, wielki z bogów przekornych wyroku, Znikł ze świata, w bezślednym gdzieś ukrył się mroku. Ja sam może bym jego tak nie płakał zgonu, Gdyby był legł z drugimi na polach Ilionu, Lub na ręku przyjaciół skończył już po wojnie. W ten czas przynajmniej ludy achajskie przystojnie Pamięć by bohatera uczciły mogiłą. Moje imię z nim razem w prawnukach by żyło. Ale on srogim harpią dostał się w zdobycze. Bez widłu, słychu, przepadł. A syn cóż dziedzicze? Łzy i ból. Nie dość, że już płacze nieboszczyka, Los mnie jeszcze innymi kolcami dotyka. Ilu władyków bowiem panuje w tej stronie Na lesistym zakincie Samie dulichionie I wszyscy co na skalnej itace rej wodzą Zalecają się matce mojej Dom nasz głodzą Ona zaś ni odmawia Ni spełnić się śpieszy tych ślubów A tymczasem od drapieżnej rzeszy Dobytek mój pożarty Wkrótce i mnie schłoną na to, że była gniewem Atenę wzburzoną, Rzekła, przebóg, o jakże nam tu nie dostaje Twojego ojca, zaraz starłby w proch te zgraje. Niechby przybył i we drzwiach tej izby się zjawił, W hełmie ze szczytem kopie dwie ku nim nastawił, Taki, jakim go pierwszym raz poznał przed laty W domu u nas, gdzie wesół hulał, chwat nad chwaty. Z Efyry, gdy od Ila wracał Mermeryda, dokąd jeździł okrętem, myśląc, że mu wyda do zatrucia pierzastych strzał mordercze trudki. Wżdy Ilos dać mu nie chciał. Z tej jedno pobudki, że mu strach było ściągnąć za to Bogu w karę, więc dał mu je mój ojciec, lubiąc go nadmiarę. Otóż gdyby się Odys Naraz zjawił taki, gardła by klnąc żeniaczkę, dały te junaki. Lecz w tajnych dotąd losach zapisane stoi, czy on wróci, czy pomści, czy nie krzywdy swojej w tym tu miejscu. Więc Tobie najpierw przykazuje, abyś precz z domu wymiotł te rozpustne szuje. O mój chłopcze, dosłów mych przywiąż udział żywy. Zaraz jutro na wiecę powołaj archiwę, przemów do nich na świadki wezwij bogów w niebie. Gachom rozkaż, by każdy powracał do siebie a matce, jeśli pragnie drugiego małżeństwa, niech powraca do domu ojca, do rodzeństwa. Tam wesele jej sprawią, dadzą sute wiano, jak przystoi wyprawiać córę ukochaną. Tobie zaś radzę. Jeśli rada moja waże, uzbrój łódź, weź mi z sobą dwudziestu wioślarzy i ruszaj, byś o ojcu mógł dostać języka tak z ludzkiego posłuchu, jak od posłannika Zeusowego, co każdą wieść roznosi lotem. Wstąp do Pylos, wypytaj Nestora, a potem wsparcie da ci Menelaj nowin rozmaitych. Ostatni on zachiwów wrócił miedziokrytych. Gdy się dowiesz, że ojciec zdrów wraca z podróży, to choćbyś jak był smutny, wycierp rok, nie dłużej, tutaj w domu. Przeciwnie, jeżeli doprawdy już on nie żyw, to wrócisz tu na wyspę zawdy, Kurchan mu usypiesz, stypę jak należy sprawisz i matce męża poszukasz w młodzieży. A gdy wszystko to spełnisz, jak na cię przystało, wtedy obejrz się dobrze, Myślą z wasz dojrzałą, jakbyś mógł zalotniki wytracić w tym dworze, bądź fortelem, bądź wstępnym bojem, o nieboże, trzeba ci już dziecięce porzucić zabawy. Czyś nie słyszał, do jakiej orest doszedł sławy między ludźmi, że zgładził Ajgista, mordercę, który mu... Ojca zabił i tyś moje serce wzrostem kształtem wybujał. Co umiesz czas dowieść, aby późny potomek z dzieł twych uplutł powieść. Lecz już mi trzeba wracać na okręt w zatoce. Czelać się oddaleniem moim gdzieś kłopoce. Pamiętaj, com ci mówił, chłopcze, myśl o sobie. Młodziuchny mu Telemach odrzekł w tym sposobie. Gościu mój, mówisz do mnie iść tak serdecznie, jakby ojciec do syna, zachowam to wiecznie, przecież zaczekaj kęsek. Choć w drogę ci pilno, wykąp się w przód, dla duszy weź strawę posilną, abyś idąc na okręt powracał wesoły, obdarzon upominkiem, jakim przyjacioły wzajem się obdarzają. A tenemu na to nie zatrzymuj mnie dłuższa zwłoka dla mnie stratą, dar, który mi przeznaczasz, przyjmę za powrotem, bym go zawiózł do domu i również klejnotem cennym ciebie obdarzył. I Zeusowa córka rzekłszy to, sowioka oka w powietrze wprost furka, niby ptasze skrzydlate, do piersi chłopięcej wlawszy siłę i męstwo, że odtąd goręcej niż wpierw myślał o ojcu. Uczuć miotan mnóstwem, domyśliwał się w duchu, że rozmawiał z bóstwem. Teraz boskie pachole do gachów wróciło, gdzie śpiewał, Sławny gęślarz. W izbie cicho było, słuchali, a on śpiewał powrót opłakany spod Troi od Ateny na Greków zesłany. Kiedy w górne komnaty doszedł śpiew ponury, Do uszu Penelopy i Kariosa córy, śpiesznie zbiegła po schodach na dolne pokoje, Wrzdy nie sama przy sobie, Miała panien dwoje i gachom się zjawiła postać cnej matrony Stojąca w progu izby wysoko sklepionej na lica zapuściła z głów namiotkę cienką, z lewej i prawej miała służebną panienkę i do boskiego piewcy rzekła płacząc rzewnie: Femiu, ty innych pieśni więcej umiesz pewnie, co ludzi bogów sławią. A u piewców słyną. Więc jedną z takich zabrzmi, a oni niech wino piją milcząc. Tej nie chcę tylko pieśni jednej. Taką boleścią serce przenika mnie biednej, już i tak udręczonej tym płaczem ustawnym po małżonku w Helladzie i na Argos sławnym. Telemach odrzekł na to. Matko ukochana, za na miłego pieśniarza zdąsana? czyże że śpiewa, jak czuje? Nie on winien temu raczej Zeusa obwiniaj, że daje każdemu mistrzowi takie tylko, jak sam chce natchnienia. Nie win Go, że nam śpiewa greków utrapienia, a zaliż nie tej pieśni słuchamy najchętniej, co czymsić nowym w sercu słuchacza odtętni? Raczej ty się do pieśni nastrój w duszy swojej. Przecież nie sam to Odys nie wrócił spod troi. Tylu innych herojów przepadło bez wieści. Lepiej wróć do się. Pilnuj roboty niewieściej, wrzeciona i krosienek. Naganiaj by żwawo dziewczęta pracowały. Rozkaz mężów sprawą, a i moją. Jam przecież pan tutaj we dworze. I cofnęła się matka w zdumionej pokorze, mądrą synowską mowę rozważając w sobie, a wszedłszy do swych komnat da folgę żałobie, pamięć męża żewnymi oblewając łzami, póki pallas jej powiek nie potrzęsła nami. W ciemnej izbie znów wrzawę wszczeli zalotnicy. Każdy z nich rad się dobrać do niej, do łożnicy, lecz telemach słowami Powściągnął zbytników. Matki mej, zalotnicy, niechajcie tych krzyków. Nie lepiejż przy tych godach zażyć krotochwili i takiego pieśniarza nie stokroć, że milej słuchać, kiedy boskimi dźwięki nas czaruje? Jutro w rynku na wiecę wszystkich powołuję, by obwieścić mój rozkaz, krótko węzłowacie. Fora ze dwora! innych schadzek czy nie macie gdzie byście swój lub cudzy zjadali dobytek lecz jeśli na tym rozkosz wasza i pożytek aby mi nie zostawić w domu kęsa chleba to i mnie zjedzcie zaklnę nieśmiertelne nieba a może zeus te psoty równym spłaci płatem i wszyscy gardło dacie na miejscu tu na tem tak mówił oni wargi przygryźli Skąd taka, dziw im, wzięła się buta dziś u Telemaka, więc Antinoj, Ełpejta syn, nabrał go z góry. Pewnie cię, Telemachu, nauczył Bóg, który tak hardo się odzywać tutaj w naszym gronie, obyś tylko Witace nie dał mu kronionie panować, choć na niego władza spada z ojca, na to mu wręcz Odcięła roztropność mą ojca. Antinoju, czczej sprzeczki z tobą nie prowadzę, lecz jeśli Zeus ją da mi, to wezmę te władze. Alboż to zostać królem masz za rzecz tak podłą? Zaprawdę nic w tym złego. Otworzy się źródło dochodów, zbogaciejesz i sam wzrośniesz w cześci. Przecież achajskich kniaziów niemało się mieści na tej wyspie Bądź młodych, bądź w starym już wieku Aby to berło wzięli po wielkim człowieku Dla mnie dość, żebym dom mój utrzymał spokojnie I sługi, które Odys wziął łupem na wojnie Eurymach, syn poliba, na to się ozowie. O tym, mój telemachu, rozstrzygną bogowie. Kto na przyszłość itackim ma władać ostrowem Ty dzierż swoje i panuj w ognisku domowym A póki mężu stanie w tym naszym zakątku Nikt by nie śmiał cię gwałtem ograbiać z majątku Jednak chciałbym o gościa tego spytać Powiedz co zacz z jakiej to ziemi wziął się ten wędrowiec Gdzie ród jego dziedziczne kędyż leżą włości? Czy o powrocie ojca przywiózł wiadomości, czy też we własnej sprawie tu go co przygnało? Czemu naraz gdzieś przepadł, a do nas nieśmiało zbliżał się? Z twarzy przecież wyglądał szlachetnie. Na to roztropny młodzian Telemach odetnie. Eurymachu, już ja się ojca nie spodziewam. I przestałem już wierzyć wieściom, choć je miewam. We wróżby też nie wierzę. Choć tam matka pyta sprowadzanego często o przyszłość wróżbita, Ten zaś gość znał mojego rodzica za młodu, Zwie się Mentes, Anchiala syn, zbitnego rodu. Dziś żeglownym tafijcom włada berłem błogim, tak mówił przeczuwając, że ten gość był bogiem. I Gachy znów śpiewkami, wesołymi skoki, szaleli, aż wieczorne zbliżyły się mroki. A gdy już czarne mroki zapadły i chłody, każdy poszedł się wyspać do swojej gospody. Telemach do sypialnych również szedł pokoi, w gmachu z pięknym widokiem. Ten w podwórzu stoi. A szedł, zakłopotany, szukać snu. Do łóżka przed nim ze smolnym łuczywem szła dobra staruszka Eurykleja obsowa córka obsa spłodził pejsenor gdyż laertes kiedy w kupno wchodził swych włości razem o nią zawarł był ugodę i za dwadzieścia wołów kupił dziewczę młode które to w domu chował w pańskiej uczciwości. Wždy nigdy jej nie dotknął, bojąc się zazdrości żony swej. Teraz ona świeciła łuczywem Telemachowi. Sercem kocha go pieściwem, gdy jeszcze od dziecięcych nieńczyła go latek. On, skoro drzwi otworzył do swoich komnatek, siadł na pościeli, zrzucił z siebie hiton miękki i roztropnej staruszce oddał go do ręki a ta, złożywszy gładko fałdzik przy fałdziku, zawiesiła przy łóżku na ściennym gwoździku. Po czym wyszła, drzwi srebrnym przyciągła pierścieniem, zasówkę zasunęła, szarpnąwszy rzemieniem. On noc całą w wełnianym puchu ucznie mruży. Pallas radziła podróż. Myślał o podróży. Pieśń druga Zgromadzenie mieszkańców Itaki Wyjazd Telemacha Gdy świt różano palcą Urodził jutrzenkę Syn Odysa się z łoża porwał Wdział sukienkę chędogą A przez ramię zawiesił miecz srogi Pięknymi postołami białe opiął nogi I wyszedłszy z komnaty jak niebianin śliczny wydał rozkaz keryksom, aby okoliczny lud kędziornych archiwów na wiecę zwołali. Więc nagłos ich achaje zewsząd się ściągali. A gdy już powołani gromadnie się z nidą, wstąpił pośród nich w ręku ze spiżową dzidą, Wrzdynie sam lotnych hartów parę miał przy sobie – Pallas taki nadała blask jego osobie że lud wszystek się cieszył z młodzieńca widoku zasiadł prestoł ojcowski starce cofli kroku heroi aegyptios zaczął rzecz przed zgromadzeniem był to zgarbiony starzec mądry doświadczeniem którego syn antifos z odysem w wyprawie na ilion koniorodny pociągnął i w nawie jednej z nim pożeglował, kopijnik wyborny, lecz go polifem w jamie rozdarł, na wieczorny konsek sobie ów złośnik chłopaka zostawił. Krom niego miał trzech innych. Eurynomos bawił z zalotnikami. Doma dwaj gospodarzyli. Przecież syna, co zginął, płakał każdej chwili. Więc stary płacząc, tak się ozwał do słuchaczy. I takanie, niech słucha, kto mnie słuchać raczy. Nie było u nas sejmów ni żadnej narady, odkąd cny odys wywiódł pod troje osady. Któż więc zwołał nas ninie? Kto miał powód, jaki? Zrobiłaś to starszyzna, czy nasze junaki? Czyżby który wieść dostał, że wracają nasi? Niechaj mówi co słyszał, ciekawość ugasi, a może jaką sprawę publiczną chce wnosić. Zawsze czyn to szlachetne i niech muzeus dosyć darów nasypie, ile serce jego żąda. Telemach z słów tych wróżbę pomyślną przegląda, a nie mogąc dosiedzieć wpadł w pośrodek tłoku rządny słowa. Wtem keryks pejsenor na oku mając go, zaraz berło podsunął do ręki. On zwrócił się do starca i na znak podzięki rzekł: Cny starcze, ów sprawca wnet ci się przedstawi. Jam was zwołał w najcięższym smutku, co mnie dławi, lecz o powrocie naszych nie wiem nic takiego, co bym mógł wnieść do ludu tu zgromadzonego, tym mniej o pospolitej kraju radzić rzeczy. I no powiem o sobie. Dom mój się niweczy podwójną klęską. Naprzód stradałem rodzica. Pod berłem jego niegdyś kwitła ta ziemica, a teraz znowu cierpie nad domem w upadku. Lada chwila, a koniec mienia i dostatku. Matkę moją obsiadła rzesza zalotników. Wszystko to syny naszych przedniejszych władyków, a każdy od jej ojca i kariosa stroni. Przecież żeby prosili, dałby sutę po niej wiano i rękę temu, kogo sam wybierze. Wtomiast woleli u nas obrać sobie leże. Żnąć z naszych obór woły, owce, kozy tłuste na biesiady, ognistym winem swą rozpustę skrapiać i wszystko chłonąć. A nie ma nikogo, kto by jak ody z plagę odwrócił tę srogą. Ja jej sam nie odwrócę. Sił nie mam na tyle i nie wiem, czy odwagą podoła mi sile. Oj, dałbym sobie radę. Gdyby sił po temu, co się święci, znieść trudno i najcierpliwszemu. Dom mój do oszczętu złupion. Ujmijcież się przecie krzywd mych, jeśli się wstydać. Sąsiadów nie chcecie dokoła mieszkających. Wszak was bogi mściwe mogłyby skarać za ich gwałty niegodziwe. Za się Zeus olimpski, za nie Temis nasza, pomści co ludzkie rady wspiera lub rozprasza pofolgujcie mi błagam czyż mało wam na tem że własne utrapienie moje dla mnie katem miałżeby kiedy Odys rodzic mój poczciwy umyślnie was obrazić pancerne achiwy, że na mnie wetujecie swe dawne obrazy i podszczuwacie gachy? Wolałbym sto razy widzieć dom mój, dobytek, przez was pochłonięty. w tym nieszczęściu ocalić można by choć szczęty, bo dopóty bym chodził od chaty do chaty, krzycząc Wróćcie, co moje, ażbym odbił straty, gdy nie tylko zgryzot poicie mnie jadem. Rzekłszy to, o ziem cisnął berło. Łzy mu gradem z ucz się polały. Lud się łez jego litował. Wszyscy wkoło milczeli i nie występował nikt z gromiącą pogróżką przeciw jego mowie. Tylko syn Eupeitesa, Antinoj, tak powie. Chłopcze ostrojęzyczny, wyrwałeś się hardo z pod twarzą. Chcesz nas okryć wstydem i pogardą. Cóż zalotnicy złegoć zrobili? Gdzie wina, Raczej w twej matce chytrej niewieście przyczyna. Wszak trzy lata minęły, a na czwarty ma się, jak zalotnych archiwów, czczą nadzieją pasie, wszystkim coś obiecuje. Tym owym majaczy słodkimi konszachtami, lecz myśli inaczej. Na taką się jej dowcip zdobył niespodziankę, że umyślnie w swej izbie cienką długą tkankę nałożyła i rzekła do zalotnej młodzi Jeśli wam po Odysie o mą rękę chodzi, to pokąd nie dokończę tej szaty nie prędzej ślub być może, bo żalby marnować mi przędzy. Sztukę tę dla Laerta przeznaczam, Gdy stary usnąwszy niezbudzonym snem Pójdzie na mary. Nie chce by mnie achajskie ganiły kobiety, Gdyby on, pan tak wielki, leżał nieokryty. Tak mówiła i wszyscy wierzyli mądrosze. Odtąd w dzień przy krosienkach Tkała tam potrosze, Lecz w noc przy żagwiach pruła, Co we dnie utkała. I tak nas przez trzy lata wciąż oszukiwała. Gdy czwarty rok przyniosły pór odmienne lica, przez jedną z pokojówek wyszła tajemnica. Wpadamy, na gorącym uczynku schwytana. Pruła to czasu nocy, co utkała z rana. Więcejśmy ją zmusili dokończyć tej pracy. A zatem ogłaszamy wręcz, wszyscy junacy, dla Twojej wiadomości, zgromadzonego ludu. Wyślij precz matkę. Niech sobie jakiego męża wybierze sama, lub ojciec wybierze. Bo jeśli ma nas długo trzymać w poniewierze i liczyć na swój dowcip, dany od Pallady, tworzenia ślicznych tkanin, wybiegów i zdrady, o czym to nie słyszano nigdy za lat dawnych, aż Wahaj bywało tyle niewiast sławnych, taka Alkmen i Tyro, więc mykenę cudna. Wżdy żadna tak w swej sztuce nie była obłudna jak Penelopa. Chytrość nabawi ją szkody, bo puty łupić będziem, twemienie i trzody, dopóki nie przestanie trwać w swoim uporze, jakim ją niebo natchło. Dla niej uruść może sława stąd, wżdy majątek przepadnie do licha. A jeśli wśród achiwów nie znajdzie, że nicha żaden z nas nie ustąpi krokiem z tego domu, ani do swoich, ani narzuci się komu. Roztropny mu telemach na to wręcz odpowie: Matkę wygnać, to w mojej nie mieści się głowie. Wygnać dawczynię życia, co mnie wykarmiła? Czy tam ojciec mój żyje? Czy go śmierć zabiła? Trudno mi także spłacić Ikariowi wiano, gdybym tak samowolnie wygnał ukochaną. Oj, dałby mi on za to, a gorzej demony pomściłyby się, jeśli klątwa wypędzonej wezwie Erynie. Ludzie by mną pogardzali, nigdy syn z domu swego matki nie oddali. A jeśli wam ta mowa moja serca bodzie, to precz z dworu, na innej osiąść wam, gospodzie, gdziebyście swój lub cudzy zjadali dobytek. Lecz jeśli na tym rozkosz wasza i pożytek, żeby mi nie zostawić w domu kęsa chleba, to i mnie zjedzcie. Zaklnę nieśmiertelne nieba, a wtedy Zeus te psoty równym spłaci płatem i wszyscy gardło dacie na miejscu, tu, na tem. Tak rzekł. A Zeus, szeroko grzmiący, pan błękitu, zesłał dwa orły k niemu, lotem z góry szczytu. Zrazu oba bujały, z wiatrami po niebie, rozpostartymi skrzydły, blisko, obok siebie. Dopiero gdy zawisły nad zgiełkliwym rynkiem, Nóż trzepotać się w miejscu i kręcić się młynkiem, topiąc w te czaszki tłumu złowrogie oczyska. Biły się szponmi, pierze drąc z karku i pyska, w końcu przez gmachy miejskie wionęły na prawo. Lud się dziwił, patrzący na tę bójkę krwawą i sam się w duchu pytał, co znaczą te dziwy, gdy Haliterses zabrał głos. — Witeś, sędziwe syn Mastora, nad niego... Nie znajdzie wróżbita, z lotu ptaków on przyszłe losy wie i czyta. Więc wobec sejmujących to otworzył zdanie: Co wam powiem, słuchajcie słów mych i takanie. Choć co powiem, najwięcej w zalotniki mierzę. Im to grozi zagłada. Kto chce, niech mi wierzy. Odyseja co ino nie widać z powrotem Już on gdzieś niedaleko I rozmyśla o tem, Jakby gachom zgotował śmierci ukaranie Przy nich się niejednemu po skórze dostanie Z okolicznych mieszkańców i taki górzystej Więc trzeba ich hamować Wniosek oczywisty Albo niech sami siebie wezmą w tęgie kluby a to ich uratuje od niechybnej zguby. Doświadczony ja wróżbit, co mówię, nie myli, a czy się już nie spełnia wróżba onej chwili, kiedy argów pod troje odpływały nawy, a jodys należał z nimi do wyprawy? Że po wielu przygodach on sam bez drużyny, od swoich niepoznany, wróci do rodziny aż po latach dwudziestu wszystko to się stanie eurymach syn poliba zgromił to gadanie mówiąc starcze idź do dom ot wróżyłbyś lepiej synom swym czej się jakie licho ich nie czepi Umiem ja niż ty trafniej wróżyć z takich znaków. Któż nie wie, że pod słońcem lata dużo ptaków, Choć nie wszystkie coś wróżą? Ody z dawno w ziemi gdzieś spoczywa, A ciebie z wróżbami twoimi niechby licho porwało. Nie bajałbyś tyle, przepowiadając rzeczy drażniące niemile, Jątrzące telemacha serce i tak gniewne, Żeby jakim Kubanem ujął cię zapewne. Lecz wiec, starcze, a wróżba ta ziści się pono, jeśli tego chłopaka, mimo doświadczoną starość, chciałbyś do burdy podbuntować jakiej, tedy krok ten zuchwały da mu się we znaki. Niech co chce robi, gachom nic zrobić nie może, za to Tobie pokutę nałożym, nieboże, tak twardą, że Ci nigdy nie wyjdzie z pamięci. Ty zaś, mój telemachu, słuchaj dobrej chęci i rady. Matkę przymuś, niech wraca do ojca. On jej sprawi wesele. Wyda za mołojca i córze ukochanej da przystojne wiano. Inaczej achajczyki nigdy nie przestaną pożądać penelopy. Czyż boim się kogo? Telemach nam nie straszny. Choć gada tak srogo. Nawet nas wróżby twoje staruchu nie straszą Na wiatr rzucone Zgardęś tylko zyskał naszą Zatem do szumnych biesiad wracamy I w domu nigdy ładu nie dojdziesz Dopóki z nas komu ręki matka nie odda Owoż tak jak pierwej dobijać się o rękę jej Będziem bez przerwy I nikt z nas w inne progi pewno nie zawita Choćby była niejedna do wzięcia kobieta na to roztropny młodzian Telemach odpowie Słuchaj mnie, Eurymachu Słuchajcie, Gachowie O nic was tu nie błagam Bo i słów nie staje, gdy o tym wiedzą bogi i wszystkie achaje Statek mi tylko dajcie Z dwudziestą osady A puszczę się na morze szerokie na wzwiady Będę wsparcie, a pierwej w piaszczystym pylosie aby się o rodzica coś wywiedzieć losie. Może od kogoś z ludzi lub od posłannika Zeusowego dostanę o ojcu języka. Gdy się dowiem, że żyje i wraca z podróży, to jeszcze nań poczekam tęskny rok najdłużej tutaj w domu. Przeciwnie, jeżeli doprawdy już on nie żyw, powrócę na tę wyspę Zawdy i kurhan mu usypie. Stypę, jak należy sprawie i matce męża poszukam w młodzieży. To rzekł i usiadł młodzian. Mentor powstał zatem. Cnego on odyseja był druchem i bratem. Odys mu na odjezdnem dał pieczę majątku, przykazał posłuszeństwo, a on strzegł porządku. Więc w dobrej wierze starzec takie otwarł zdanie: Co powiem, posłuchajcie słów mych i takanie: źle to, kiedy pan w ręku, którego jest władza, ma serca prawość, dobry poddanym dogadza. Przeciwnie złym być winien, okrutnym zbytnikiem, kiedy pamięć boskiego Odysa już w nikim tu u ludu nie żyje chociaż nam królował łagodnym berłem i nas jak ojciec miłował mniej przeto za złe biorę zalotnej czeredzie że w chytrym zaślepieniu pusty żyw odwiedzie, szarpiąc mnie Odysa za to kiedyś szyje dadzą dziś się łudzący że Odys nie żyje A toli reszcie gminu za złe mam że siedzi niemy i nawet słowem nie karci gawiedzi liczniejsze, a tej garstki nie okiełzna drobnej. Na to syn euenora Leokrit rzekł złobne: Mentorze, podżegaczu, głupstwa pleciesz w szale, lód szczujesz na nas. To ci się nie uda wcale, żebyś liczbą miał wydrzeć nam zaszczyt, biesiady. Sam Odysej podobno. Nie dałby nam rady, gdyby tutaj się zjawił i naszych sokołów brał się rugować z dworu od godowych stołów. Nie ucieszyłoby to nawet jego żony, choć spragnionej do męża. Padłby porażony ciosem wnet, zaczepiając silniejszych liczebnie. Widzisz więc, żeś się z mową wyrwał niepotrzebnie. Dość tego. Idźcie do dom. Każdy do swej pracy. Telemacha tam w drogę wyprawią już tacy jak mentor, haliterses. Oni, co od ojca, datującą się przyjaźń, mają dla mołojca. Lubo sądzę, że z nami posiedzi on dłużej, łowiąc wieści i tej tam zaniecha podróże. Tak rzekł i dał odprawę wiecującej rzeszy. Rozpruszyły się tłumy. Każdy do się śpieszy. Zalotni zaś na dworzec Odysa wtargnęli. Telemach na brzeg morski poszedł i w topieli ciemnych wód umył ręce, ateny wzywając. Bóstwo, ty, które wczoraj dom nasz nawiedzając, rozkazałaś mi łodzią puścić się na morze. Za wieścią o mym ojcu zgubionym, co może wraca do nas. Lecz zamiar psują mi achiwi, a najbardziej gachowie, gwałtowni i chciwi. Tak się modlił. Wtem Pallas stanęła na jawie. Mentorowi podobna w głosie i postawie i do młodziana rzekła uskrzydlone słówko. Na przyszłość, telemachu, nie trwóż, nie drwi główką. Jeśliś po ojcu dostał moc i serce dzielne, którym słowa i czyny siał on nieśmiertelne, tedy podróż ta dla cię nie będzie daremną. Lecz jeśli w żyły swoje wziąłeś krewnik nikczemną i odys z Penelopą ciebie nie spłodzili, nigdy nie dopniesz tego, co chcesz. Chęć omyli. Zaprawdę mało synów, co się w ojców wdali, Mniej lepszych, a moc takich, co podli mali. Więc gdy nadal nie stchórzysz i nie podrwisz głową, Ani całkiem utracisz mądrość odysową, Tedy na pewno tuszę rzecz dzieło uwieńcze, A tym co gachy robią garść. Niech cię nie dręczy. Głupcom tym sprawiedliwość ni mądrość nieznana nie przeczuwają śmierci a już zgotowana wisi nad nimi wszyscy na jeden raz padną więc twój wyjazd nie trafi na przeszkodę żadną ja bowiem jako z ojcem miałem przyjaźń dawną jadę z tobą i łódź ci przy sposobie spławną tymczasem wracaj do dom z gachami się zadaj Podróżną żywność gromać, w naczynia układaj wino w dzbany, a mąkę, co chłopom moc daje, pakuj w wory skórzane. Ja zaś sobie zraję tam i sam między ludem nieco ochotnika, a że w morskiej tace wiele się spotyka tak starych, jak i nowych na wybrzeżu łodzi więc wybiorę najlepszą. Gdy się nałagodzi i opatrzy wraz z puścim. Łódź na pełną wodę. Tak rzekła kronionowa córa. Chłopie młode na głos bogini rusza śpiesznymi krokami ku domowi. Po drodze, bijąc się z myślami, w domu zastał tłum gachów. Jak sobie w najlepsze w dziedzińcu kozy łupił, smalił tłuste wieprze. Aż oto i Antinoj ze śmiechem ku niemu pomknął, ścisnął za rękę i rzekł po swojemu. Telemachu wymowne, zagorzała głowo, nie gorsz się postępkami naszymi nimową. Jedz, pij razem tu z nami, tak samo jak w przódy, a o podróż Achają zostaw wszystkie trudy. Łódź ci dadzą, wioślarzy, byś w boskim Pylosie prędzej się mógł dowiedzieć coś o Ojca Losie. Roztropny mu telemach na to odpowiedział. Nigdy bym antinoju przy godach nie siedział z uchwalcami, by z nimi zażyć krotochwila. Czyż wam mało, gachowie, żeście mi już tyle przetrawili majątku, pókim był dziecięciem? Dziś gdym podrósł i własnym zrozumiał objęciem, co świat gada, a piersi męskie duch rozpiera, zobaczę, czy nie przyjdzie na was straszna kera, bądź do Pylos pojadę, bądź zostanę z wami. Wżdy jadę, ta się podróż jak tusze uda mi, choćby na cudzej łodzi, bo swego okrętu ni flisów nie mam, przez was złupiony do szczętu. To rzekł i rękę umknął z jego dłoni zdradnej, a gachy sposobiące w izbie stół biesiadny drwili zeń. Ów i drugi językiem szermował, aż jakiś tam pyszałek z tym się wysforował. Coś w telemach się bierze, do nas nie na żarty. Pewnie oprawców z Pylos albo też ze Sparty zmówi na nasze gardła gorąco kąpane. Może też do Efyry w ów kraj wychwalany kopnie się po mordercze z ziół dobyte trudki i do wina nam wmiesza. Oj, żywot nasz krótki, po nim znów inny śmiałek tak się naigrała. Kto wie, czy mu na dobre wyjdzie ta wyprawa i czy go jak odysa nie pochłoną wały, Uważcie, jaki kłopot byłby stąd niemały, trzeba by się z puścizną dzielić i dom ładzić, żeby matkę z małżonkiem nowym w nim osadzić. Tak mówili, gdy młodzian w wysoko sklepienne skarbce zaszedł ojcowskie, gdzie mieć złoto cenne w kupach leżały, w skrzyniach. Suknie pochowane w łagwiach oliwa wonna, toż dzbany gliniane w rząd o ścianę oparte stały z winem starem, tym najsmaczniejszym. Niemal że boskim nektarem Odysa. Jeśli tenże trudy i przygody złamie i kiedyś wróci do własnej zagrody. Sklepy te drzwi warowne zamykały szczelnie na dwie kłódki. Szafarka w nich krząta się dzielnie dzień i noc, pańską własność mająca w dozorze. Eurykleja obsówna, obs po pejsenorze. Telemach ją do sklepu zwołał i rzekł: nurze Matulu, nalej winem, glinianem i króże, wystały mi najlepszym. Jakie ma piwnica Krom tego, co je chowasz dla mego rodzica Gdyby kiedyś powrócił do nas w zdrowia pełni Nalej takich dwanaście I zatkaj najszczelniej Toż w miechy gęstoszyte Mąki mi nabierzcie Dość będzie cienko mlonej Nabrać miar dwadzieścia. Wżdy o tym nic nie trzeba mówić do ostatka Sami to wszystko zróbcie a w wieczór, gdy matka pójdzie sobie na górę i spać się układnie, będę mógł te przybory powynosić snadnie. Gdyż wyjeżdżam do Sparty, lecz pierwej w Pylosie chciałbym się o ojcowskim coś dowiedzieć losie. To rzekł, a Eurykleja łzami się zalewa, głośno łkając w te słowa, k niemu się odzywa. Synku... Cóż znowu do Cię przystąpiło? Za Zaczem miałbyś gdzieś w świat za oczy puszczać się tułaczem, panicz jedynak, kiedy nie ma wątpliwości, odysej daleko złożył swoje kości, a o gdy odjedziesz, nastąpiąć na życie i aby twój majątek posiąść zgładzą skrycie? Od sieć lepiej na swoim. Nikt cię stąd nie goni Szukać strachu i burzy Na bezdennej toni Na to rzekł jej telemach Roztropne pachole Nie trap się, nianiu Boską spełniam tylko wolę Wżdy przysiąż, że mej matce Nie powiesz, co robiasz Aż w jedenastej albo aż w dwunastej dobie Chyba gdyby kto doniósł Lub mnie zawołała Nie chciałbym, by się łzami Psuła jej płeć biała. To rzekł. Ona na wielkie bogi mu przysięgła, a przysiągłszy największym zaklęciem się sprzęgła, i wino jeła toczyć wraz w króże gliniane. Mąkę zsypywać w miechy gęsto zeszywane. On zaś poszedł do izby, gdzie Gachów biesiada. Teraz na inny fortel bierze się Pallada. Wziąwszy kształt telemacha, obiegła dokoła ulice miasta. Wszystkim przykazując zgoła, kogo tylko spotkała, by, gdy noc zapadnie, nie omieszkał przy łodzi stawić się gromadnie. W końcu zaś u Nemona, co go Fronios rodzi, o łódź prosiła. On jej nie odmówił łodzi. Zgasło światło Heliosa, mrok poczernił szlaki. Bogini łódź na morze pchnęła i wszelaki sprzęt zniosła, bez którego żaden nie wybierzy okręt na morze. Potem, podal od wybrzeży aż do ujścia zatoki, łódź tę podprowadzi, napomnienia daje zebranej czeladzi. Znowu na inny fortel pallada się wzięła, śpiesznie w dworzec boskiego dysa wionęła i tam, gachom snem, słodkim zapruszyła oczy, że nie jeden z pijących, gdy go sen zamroczy, czaszę z ręki upuścił. Więc, się zataczając na spoczynek do miasta, poszli, nie mieszkając. Wtedy Zeusowa córa o oczach błękitnych. Wywoła telemacha z głębi komnat szczytnych, mentorowi podobna i z głosu i twarzy. Telemachu, tam garstka pancernych wioślarzy czeka już. Brak im ciebie tylko, a odpłynął. Śpieszmy się, by z wyjazdem nie spóźnić się, Ino. To wyrzekła Atenę i śpiesznie szła przodem. On za boginią równym też podążał chodem. A gdy tak do korabiu doszli, co w przystani czekali kędzierzawi flisy tam zebrani. Do nich więc świętej mocy Telemach rzekł. Ano, chodźcie, mili. Po żywność już przygotowaną u mnie w domu. Przed matką cała rzecz ukryta. Krom Starki jednej, żadna nic nie wie kobieta. Rzekł i przodem podążył oni zanim w ślady znieśli żywność do łodzi Burtownej na składy ustawiając w tym szyku jak rozkaz im dany aż i sam wszedł na pomost przez nią poprzedzany pallas siadła u steru a tuż przy bogini siadł telemach więc linę odczepiwszy inni weszli także na statek i zasiedli ławę atene im wiatr zaraz zesłała Łaskawe, zefir wiejący czuby fal czarniawych gładzi. Telemach wciąż do miłej przemawiał czeladzi, by śpiesznie ład czyniła. Więc robią co każe. Sosnowy maszt wbijają w drążonym ligarze, Wyprostowują z dołu, biorą w mocne sznury I na rzemieniach żagle podciągną do górę Jakoż płótna wiatr nadął i wełny z łoskotem bijąc o boki nawy, gdy nurt pruła lotem, Coraz śpieszniej ją gnały po wodnym odmęcie. A tak, gdy umocnili sprzęty na okręcie, wnieśli po sam czub winem napełnione czary. Z nich bogom nieśmiertelnym zlali część ofiary. Najwięcej zaś Atenie obiad się dostało. Bogini z nimi była do rana. Noc całą. Pieśń trzecia Wydarzenia w Pylos Wybiegł Helios z jeziora promiennej pościeli Na spiżowy strop nieba. I już dniem się bieli Dla bogów i dla ludzi ziemia karmicielka, Gdy do Pylos przybyli, Murów, moc tam wielka W grodzie Neleja. Właśnie lud dawał ofiarne Zabijane na brzegu morskim byki czarne Posejdonowi. Dziewięć ław było zajętych, po pięćset w każdej, dziewięć byków też zarżniętych przed każdą. Bogu na cześć udźce popalono i skosztowano trzewiów. Nawa w chwilę oną przybijała do lądu. Flisy żagiel stroczą, a statek przycumują i wszyscy wyskoczą na brzeg wraz z telemachem, którego prowadzi bogini jasnooka i z cicha. Tak radzi. Teraz, chłopcze, już nie czas chować wstydne lica, Gdyś się puścił na morze, odszukać rodzica, Czy go ziemia, gdzie grzebie, czy co z nim się stało. Przeto do rycerskiego Nestora idź śmiało, Zobaczym, jaką radą on ciebie wspomoże Pewna, że nie okłamie. On kłamać nie może. Na to znowu roztropny telemach odpowie. Jakże pójdę? jak się pokłonie królowi? Niewprawnym w gładkie słowa, a będąc młokosem, wstyd mi obcesem pytać starca z białym włosem. błękitno oka rzekła mu na to pallada. Nie trwóż się. Trochę serce przez ciebie zagada, trochę natchnie Bóg, który. Bo tak z różnych rzeczy wnoszę, żeś jest u bogów w osobliwej pieczy powiedziawszy pallas pośpieszyła przodem a za nią wraz z telemach zdążał raźnym chodem do ław przyszli starszyzna pyliska w nich siedzi nestor z synami pełno krząta się gawiedzi ci piekli mięso inni na rożny je kładli ujrzawszy gości hurmem przeciw nim wypadli podali ręce gwałtem ciągnęli przybyłych Synne stora, Peisistrat, pierwszy gość miłych witał, wziąwszy za ręce do jadła prowadził i na piasku, na skórach miękkich ich posadził przy swym ojcu i bracie swoim trasymedzie. Przed każdym trzewiów nakładł, toż z czaszą wyjedzie złotą, nalał w nią wina i taką przemową uczcił błękitnooką córkę diosową. Módl się, gościu, do bóstwa nad słonymi wody. Jemu gwoli, jak widzisz, sprawiamy te gody. Gdy zaś spełnisz libację, jak obyczaj karze, towarzyszowi swemu ku takiej ofiarze podaj czasz z winem słodkim. Wszak on bogów chwali. Jakżeby się ludzie bez bogów ostali Lecz, że młodszy od ciebie A mój równolatek Więc pierwej ciebie Poczcił jego na ostatek To rzekłszy w rękę Dał jej czaszę pełną wina Ujęło to Atenę Że od niej zaczyna Widać młodzian roztropny I chowan w karności Zatem tak się modliła Do mórz wszechmocności Usłysz mnie, lądowstrzęsco, usłysz, Posejdonie, Czej cię szczerą modlitwą do życzeń mych skłonie. Najpierw daj Nestorowi, synom jego sławę, Mężom pylijskim pokaż oblicze łaskawe Za pyszną hekatombę danąć z taką częścią, A nam dwom daj powrócić do dom z dobrą wieścią I cel osiągnąć naszej podróży w te kraje. Po tej prośbie i drugą spełnia, bo oddaje telemachowi czaszę podwójną, złocistą. I syn Odysa zmówił modlitwę strzelistą. Gdy właśnie z rożnów zdjęto pieczone mięsiwa, każdy kęs dostał. Uczta była to prawdziwa. Kto spragniony się napił, kto głodny nasycił. Gereński witeś sławny Nestor rzecz pochwycił. Teraz wolno mi spytać przybyłych tu gości, kto są, bo już podjedli sobie do sytości. Mówcie, co wy za jedni? Skąd może, płyniecie? Czy dla handlu, czyli też błądzicie po świecie od tak sobie, łotrzyki, po strach tych wybrzeży, narażający głowy własne dla grabieży. Wraz roztropny telemach tak odparł bez mała. A odważnie, bo ducha Atenem mu wlała, Żeby pytał o ojca A czyj na ślad wpadnie I żeby się sam młodzian pokazał też ładnie O Nestorze, a Hiwom Przodkujący w sławie Pytasz nas skąd jesteśmy? Zaraz ci objawię Z Itaki pod Nejońskiej Po mokrej wód fali W sprawie własnej Nie ludu, tuśmy się dostali szukać wieści o Ojcu, mym, boskim odysie, lecz nie wiem, czy ją schwycić, kiedy uda mi się. Wszak on niegdyś, zarówno jak ty i jak twoi, bywał w jednej wyprawie i zburzył gród troi. Wiadomo zaś o innych, którzy się tam bili, gdzie i jak głowy swoje w boju położyli. Walić kronion, śmierć jego skrył tak, że ochota opuszcza poszukiwać, kędy był żywota. Czy na lądzie od wrażych mężów on zabity, czy utonął w schukanych falach amfitryty? Przeto błagam cię, kornie do kolan się kłonie. Powiedz co wiesz, czy byłeś. Sam przy jego zgonie, czy też słyszałeś o tym od podróżnych ludzi? Tylko niech twoja litość próżno mnie nie łudzi. Mów prawdę bez ogródki, jak widziały oczy. Błagam cię, jeśli niegdyś do usług ochoczy ojciec mój ci dopomógł, czynem albo mową pod troją, gdzie i głodno było i niezdrowo w imię zasług zaklinam. Mów prawdę przebogi. Na to mu bohaterski Nestor. O mój drogi, kiedyś mi już przypomniał te biedy i znoje, któreśmy przebywali, przyszedłszy pod troje, bądź w korabiach po ciemnej tłukąc się otchłani, załupem przez Achilla wciąż gnani a gnani, bądź gdyśmy dobywali ów gród pryjamowy, najmężniejsi zachiwów dali tam swe głowy tam legł Ajas, ów Witeś, jak Ares waleczny, tam Achilles, tam Patrokl, druh jego serdeczny, boskiej rady młodzieniec. Tam i syn mi zginął, Antiloch, chłopiec dziarski, szlachetny, a słynął wśród achiwów oszczepem i rączością biegu. Lecz to kęs tylko nieszczęść długiego szeregu. Bo gdzież śmiertelnik, co by zrachował je kiedy? Choćbym pięć, sześć lat duszkiem opowiadał biedy, wycierpiane pod troją, końca byś nie czekał. Lecz zmęczony do domu, czym prędzej uciekał. Przez lat dziewięć fortelów zdrad używszy siła nic my nie zrobili. Moc Boża ich zbiła. W wojsku naszym Odysej w podstępy obfity nie miał równego sobie. Nie w on bity. Wszystko z wietrzu wymyślił ten twój ojciec wielki. Jeśliś tylko syn jego. Wżdy jak dwie kropelki podobne źdoń. I mową. Dziw mi, niedowiarę, żeby młodzian tak dobrze mówić mógł jak stary. A w wtenczas my z Odysem trzymali się w zdaniu, Czy to na radzie wodzów, czy ludu zebraniu, Jedna myśl nas roztropna wiodła i ostrożna, Byle Grekom dać zysku najwięcej jak można. A gdy w końcu pryjamów gród upadł napował, Zeus tedy straszny powrót do domu zgotował Argejcom że nie każdy był cny i roztropny między nimi, stąd wielu spotkał los okropny przez zawziętość zeusowej córy jasnookiej, co w dwóch synach atreja wznieciła szeroki rozbrat. Obaj zwołują walne zgromadzenie wbrew zwyczaju, bo dzienne już gasły promienie. I gdy Grecy nie nietrzeźwe łby Z sobą przynieśli Oni nóż im dowodzić Dlaczego się zeszli Menelaps Achajskim Radził towarzyszom Przez morskie grzbiety wracać Kojczystym komyszom Agamemnon to ganił Radząc rzesze zbrojne Trzymać w miejscu A palić hekatomby hojne Aby gniew obrażonej Odwrócić bogini Szaleniec Wiedział przecież, że próżno to czyni, bo gniew bogów nieprędko daje się przebłagać. Więc brew wbrew ostrym słowem zaczęli się smagać, co pancerni grekowie słysząc, skoczą z wrzawą dzieląc się w dwa obozy, na lewo i prawo. Noc przespali w wzburzonych sercach, złe zamiary knując wzajem, gdy na nich Zeus gotował karę. Skoro świt, pół nas sudna zepchnęło na morze, znosząc w nie sprzęt kobiety wszystko, co kto może. Drugie pół się zostało Greków na wybrzeżu przy swym Agamemnonie, narodów pasterzu. My podczas brzeg obiegłszy pełnymi żaglami, któryś z niebian wód przestwór wygładził przed nami, płyniem tak do Tenedu. Tam obiate bogi wzięły sutą, lecz Zeus nam przeciął morskie drogi, posyłając na greki drugą niezgód chmurę, że zaraz się zwróciły wstecz, sudna niektóre pod wodzą Odyseja, tej przemyślnej głowy, snaciałaby aby przyjść do łaski Agamemnonowej, widząc to z mymi sudny pierzchłem nie mieszkanie. Czułem, że tu coś złego chcą spłatać niebianie. pieschnął i syn Tydeja, pociągnąwszy drugich. W końcu płowy Menelaj dognał nas, gdy w długich naradach w lesbie radzim, którędy nam płynąć do dom. Czy skalny chios? Powyżej ominąć, w kierunku Psyrii, wtedy chios mieć będziemy z lewej. Gdy zaś od chios niżej się weźmiemy, zawsze wichrów mimasu zarwać nam potrzeba. Więc modlim się do Boga, by znak nam dał z nieba, którędy. On nam kazał tam wprost na Ełbe zmykać, wskok, skok zmykać, nim się może rozszaleje. Wnet też wiatr nadą żagle. Pędzimy, co mocy po rybim tym gościńcu, aż o późnej nocy do gerajstu zawiniem. Wraz byczych pośladków palimy dużo Bogom, za te bez przypadków przebytą drogę. Właśnie dzień czwarty nie mijał, jak Tydyt Diomedes do portu zawijał w Argos razem ze swymi. Ja do Pylos dalej płynąc z wiatrem, który mi bogowie zesłali, przybyłem, o mój synu, bez wieści wszelakiej, nie wiedząc, kto z nich żyje, a kto umarł taki. Jednak tyle, co mogłem w domu zakopany schwycić opowiem wiernie, bez żadnej odmiany. Najpierw więc myrmidońcy dostali się do domu szczęśliwie syn Achilla dowodził tym rodom. Również i Filoktetes pojasa syn sławny. Toż Idomeneus przywiódł do Krety chów sprawny. Ocalon w bojach żaden nie padł mu w podróży. Lecz pewnie o Atrydy powrocie coś dłużej słyszałeś w swoim kącie siedzący za światem Jak Aigist nieszczęsnego zgładził, był mu katem, Za co mściwym odwetem odebrał karanie. Dobrze, gdy po zabitym ojcu syn zostanie. Syn też jego na zbójcy krzywdę powetował, zgniotł Aigista, który mu ojca zamordował. Ty zaś chłopcze, z postawy, zuch i niełomek, dzierż się ostro, a później uczcicie potomek. Na to mu wręcz roztropny, odpowiedział młodzian, Nestorze, blaskiem chwały w Achai przyodzian. Srogą, zaprawdę, zemstę, wziął on. Jego chwała szeroko rozbrzmi, w pieśniach wnuków będzie brzmiała. O czemuż i mnie bogi tych sił nie użyczą, abym mógł zetrzeć gachów zuchwałość zbrodniczą, co mnie swymi psotami dzień w dzień gorzej pieką. Ale cóż, takie szczęście ode mnie daleko? Nie miał go ojciec, nie mam i ja cierpmy dłużej. Na to mu stary Nestor z Gerene odwtórzy. Kochanku, Kiedyś o tę rzecz potrącił w mowie Słyszałem, że twą matkę obsiedli gachowie I w domu na złość tobie psoci lada chłystek Powiedz, czy dobrowolnie to znosisz? Czy wszystek lud cię nie lubi, widząc, żeś karą dotknięty? Któż wie, czy on nie przyjdzie? Nie zetrze natręty, bądź sam, bądź pomoc dadzą przyjazne achiwy Żebyś to ty, u Zeusa, modro okiej dziewy, wpadł w łaskę, jak nasz odys. O jakżeż oń dbała tam pod troją, gdzie reszta chiwów marniała. Wierz mi, nigdy mnie widział, żeby bóstwo komu tak jak jemu sprzyjało i tak po widomu. Niechby cię też Atena wzięła pod swe skrzydła, nie jednemu bez gachów, żeniaczka obrzydła. Więc telemach mu na to starcze zbyt to wiele coś rzekł bo się nie spełni nigdy mówię śmiele i dziw mi że nadzieją łudzisz się tak błogą bogowie choćby chcieli nic tu nie pomogą na to atenę córa ozwie się zeusowa o chłopcze, z ust twych jakież wymknęły się słowa, Bóg i tym, co najdalej, kiedy chce, pomaga. Któż nie radby z ojczyzny, gdzie go nędza smaga, bodaj i najpóźniejszym powrotem się cieszyć, niż wróciwszy za wcześnie śmierć sobie przyspieszyć, jak ów król, co gdy wrócił w miły próg domowy, padł od zdrajcy Ajgista i swej białogłowy. Lecz śmierci przeznaczenia bogowie nie mogą odwrócić od najdroższej głowy, od nikogo, jeśli w sen wieczny czarna pogrąży godzina. Na te słowa telemach tak się wraz odcina. Mentorze, już nie mówmy o tym, dośćmy smutni, on nigdy już nie wróci. Bogowie okrutni, od dawna wyrok śmierci wydali na niego, Wżdy Nestora zapytać mam o coś innego wszak on i sprawiedliwość i mądrość posiada jak mówią trzy wieki ludzkie ludom włada przeto mam go za obraz bóstwa na tej ziemi Nestorze neleido prawdę powiedzże mi jak zginął Agamemnon król szerokowładny gdzie był wtedy Menelaj przez jakiś szkaradny podstęp Ajgist tęższego od siebie mógł zabić. Nie stałoż się to w Argos? Może dał się zwabić w obce miejsce i tam mu nastąpił na zdrowie? Zagadnion tak, rycerski Nestor mu odpowie. Najchętniej o mój synu powiem prawdę całą. Uważa łatwo pojmiesz, co by się to stało, gdyby atryt Menelaj, wracając pod troi żywym, zastał Ajgista i w mocy miał swojej. Nigdy! Jego był trupa nie nakrył mogiłą. Psyby i dzikie ptactwo w sztuki roznosiło leżącego za miastem gdzieś tam, w polu gołym, żadna hajka jednej łzy by nad warchołem nie zroniła. Bo gdyśmy na bój głowy nasze nieśli, on siedział wargos, bujnym w końską paszę i Agamemnonowi bałamucił żonę. Zrazu mu klitajmestra, mestra za umizgi one okazała pogardy wiele i obrazy, jako pani roztropna i całkiem bez zmazy. Był tam pieśniarz, któremu mąż, idąc w bój krwawy, kazał przy niej odbywać straż małżeńskiej sławy. Lecz że Bóg jej nie bronił od tych samołówek, więc Ajgist piewce wywiózł na pusty ostrówek i wydał go drapieżnym ptakom na pożarcie. Potem ją na swój dworzec wprowadził otwarcie, gdzie obiatował bogom woły i barany, a złotem pawołoką zdobił świątyń ściany, przez wdzięczność, że mu sztuczka udała się trudna. W ten czas od brzegów troi właśnie nasze sudna niosły mnie z menelajem przyjaciół do zgonu, Lecz gdy do attyckiego, przylądu sunionu dążym na menelaja okręcie bez duszy padł sternik. feb go ze swojej tak ustrzelił kuszy w chwili, gdy w ręku trzymał rudel okrętowy, sławny to sternik, Frontis syn. One torowe, co okręt umiał z każdej wyprowadzić burzę, więc menelaj, choć spieszył, zabawił się dłużej, aby sługę pochować, jak chce obrzęd święty. Wreszcie i on za nami ruszył swe okręty: przez ciemne wody dotarł przylądka malei, lecz tam piorunny Zeus go nawiedził z kolei smutną żeglugą, zesłał. Wichry, niepogody, aż w góry niebotyczne spiętrzyły się wody. Słowem rozpruszył nawy, część zagnał ku Krecie, Gdzie nad Jardanem siedzą Kydońcy, jak wiecie, Gdzie od granic Gortyny z wód czarnej przepaści strzela skała i piersią odpiera napaści Bałwanów, które Notos wprost na fajstos wzdyma, A głaz drobny potęgę wód tych w ryzie trzyma. Tam zagnał ich najwięcej. Ludzie ocaleli. Sudna rozbite poszły na dno tej gardzieli. Lecz pięć naw z menelajem obłękitnej proże do Egiptu, aż zagnał prąd, wichru i morze. A kiedy on po obcych ziemiach tak się włóczył, złote skarby zgromadził, płodami objuczył, w ten czas Aegistos zabrnął wzbrodnie niesłychane. Zabił atrydę. Jarzmem obciążył poddane i przez lat siedm w jak król rozkazywał. W ósmym dopiero Orest z Aten, gdzie przebywał, wrócił na jego zgubę i w zbójce giście pomścił śmierć swego ojca. Potem uroczyście wyprawił pogrzeb matce, szkaradnej kobiecie i jej gachowi. Żertwą uczcił należycie. W tym dniu właśnie Menelaj wrócił wojowniczy w korabiach pełnych złota i innej zdobyczy. Toż i ty niezbyt długo baw w dalekich krajach, kiedyś swój tam majątek, przy onych hultajach w domu liszył, bo oni rozdrapać go mogą w twej niebytności. Podróż przypłaciłbyś drogo. Z tym wszystkim do Meneli radzę jechać tobie. On po długiej włóczędze Powrócił na dobie stron zapadłych, skąd człowiek rzadko ma nadzieję wrócić, gdy go zapędzą prądy i zawieje. Hen, za morza, skąd nawet potrzebują ptaki przez rok lecieć, taki to zapadły kraj, taki. Ty zaś, jeśli chcesz płynąć, spieszże się do łodzi. Chcesz lądem? Każdy z synów moich ci wygodzi, da wóz i konie jeszcze zawieść cię gotowy aż do lakedajmony, tej menelajowej. Prośże go, proś na wszystko. Niechaj szczerze gada. Kłamać pewno nie skłamie. Łepak to nie lada. Tak mówił. A już słońce gasło w nocnym mroku. Na to rzekła Tena o błękitnym moku. Zaprawdę starcze z ust twych Mądre słowa płyną Lecz krajcie na ozory i mieszajcie wino By uczcić bogów, głównie uczcić Posejdona Przed snem obiatą. Pora bowiem już spóźniona W ciemnościach światła zgasły Pofolgujmy godom Nie pięknie prażnikować długo Pójdźmy do dom Tych słów córy Zeusowej Wszyscy usłuchali. Keryksowie im wody na ręce nalali, a pachołcy, gdy wina w kratery naleją, rozdają je czaszami, obchodząc koleją. W końcu spalą ozory. Libacje stojący spełnią. A gdy już napój rozgrzał ich gorący, Atena z telemachem, postać jego cudna, wybiera się na nocleg do swojego sudna. Lecz Nestor nie zezwalał i karcił słowami, ani Zeus nie dopuści, ni bogowie sami, abym was mógł na okręt odprawić w tej chwili. Czyż ja to hołysz jaki, albo żebrak? Czyli nie stać mi już na płaszcze okrycia wełniane dla gości, kiedy u mnie są podejmowane? Nie troszcz się, tu nie braknie nakrycia ani płaszcza. Jażbym pozwolił, żeby syn Odysów zwłaszcza szedł na statek? Rzecz taka nigdy się nie stanie, póki żyw, a i po mnie dość synów zostanie, aby w domu umieli gości przyjąć pięknie. Na to Zeusowa córa modrooka rzeknie. Cny starcze, dobrze mówisz, telemach ci wierzy i usłucha twej rady, bo tak się należy pójdzie z tobą i w twoich komnatach wypocznie, ja zaś muszę na okręt udać się niezwłocznie, pokrzepić towarzysze, zarządzić człowiekiem, bo ja tam na okręcie jeden starszy wiekiem, inni poszli z przyjaźni ku nam chłopcy, młodzi, żaden z nich telemacha wiekiem nie przychodzi. A tak przenocowawszy tam na ciemnej nawie, skoro świt się do zacnych kałkonów wyprawie by od nich ściągnąć różne tam należytości. Ty zaś gościa, którego zamek twój ugości, wypraw wozem do Sparte Jego synów, jaki zawiezie Akasz, rączę zaprząc im rumaki. Tak mówiła Atena. Gdy wtem niespodzianie wionął orzeł, tłum Wszystek w podziwieniu stanie. Zdumiał się i sam starzec, patrząc na to dziwo, ujął dłoń telemacha i rzekł mową tkliwą: Tuszę, że z ciebie kiedyś zrobi się mąż tęgi, gdy nad chłopcem już krążą niebieskie potęgi. Czyś baczył, że nikt inny nie mógł być przy tobie Tylko diosa cura we własnej osobie? Tak sama się i ojcem twym opiekowała. O sprawże to, bogini, spraw, niech spłynie chwała na mnie, na moje dzieci, miłą połowicę, za to dam ci roczniaczkę, gładką Jałowicę. Co jeszcze byka nie zna, jarzma ani troszki. Tęć dam w ofierze złotem każe okuć rożki. Tak błagała modlitwa. Doszła do Ateny i sławny rycerz Nestor, staruszek z Gereny, swoich synów i zięciów otoczony kołem, szedł na zamek. A kiedy przybyli tam z połem, rzędem zajęli krzesła, wspaniałe siedzenia. Starzec znowu lał w krater dla ich pokrzepienia wonne wino. Staraniem szafarki chowane lat jedenaście. Pierwszy raz co odetkane. Ten napój starzec miesza I obiate czyni Egidowładcy córze Palladzie bogini Gdy spełnił, a już każdy Napił się dowoli, wszyscy się spać Do gospód rozeszli powoli Krom telemacha Tego syna Przyjaciela Nestor W zamku zatrzymał Łoże mu wydziela Pysznie rzeźbione w jednym Z przewiewnych przysionków Tuż przy nim spał Peisistrat. Z rodziny tej członków on jeden w zamku mieszkał jako nieżonaty. Sam zaś Nestor wysokie zajmował komnaty wraz z królową, zdobiącą małżeńską łożnicę. Ledwo jutrzenka krasne wychyliła lice z mroku świtu. Już Nestor rzucił senne łoże, wyszedł i siadł na białych kamieniach na dworze co stały przed pałacu e, wchodowymi drzwiami, lśniące jakby oliwą. Dawnymi czasami siadywał tam Neleus, człowiek Bożej Rady, lecz zmarł. W podziemny Hades przeniósł się cień blady. Teraz siadł Nestor. Posoch trzymała prawica, pasterza mężów. Syny ujrzawszy, rodzica, Echefron, Stratios, Persej wybiegli co żywo, toż Aretos. Trasymet zdążał nieleniwo, nareszcie i szóstego nie zabrakło brata, bo oto i najmłodszy przybiegł Peisistrata. Ci zaraz Telemacha przy ojcu uprzejmie posadzili, a Nestor taką rzecz podejmie. Żwawo, dzieci. Spełnijcie duszy mej pragnienie. Chciałbym się przypodobać bogini Atenie, gdyż na tym tam prażniku, na cześć Posejdona, widocznie oczom moim, zjawiła się ona. Niech który w pole skoczy, wolażowi każe przywieść tutaj jałówkę, którą dam w ofiarze. Drugi do telemacha łodzi, bierz i sprowadź, Wszystką czelać, dwóch zostaw, Ci mogą pilnować. Do laerka złotnika pobierzy mi trzeci, By złotem róg jałówki okuł. Reszta dzieci zostanie z nami, Każdy będzie tu potrzebnym, Czy jadło przysposobić, czy kazać służebnym, Znieść tutaj stołki, drzewo, Dzbany z świeżą wodą. Rzekł. Wszystko się rozbiegło. Jałówkę już wiodą z pola, a z telemacha przybyła też łodzi jego drużyna. Również i złotnik nadchodzi, niosąc ze sobą wszystkie narzędzia, mistrz tęgi, tak młotek jak kowadło i krzywe obcęgi, do misternej roboty. Na ten obrzęd święty zbiegła i Pallas. Nestor złotnikiem zajęty dał mu złota, a sztukmistrz złotem oku rogi jałówce, więc boginie cieszy dar ten drogi. Echefron, Stratios dzierżą za róg jałowice, aretos z komnat wyniósł kwiecistą miednicę pełną wody, a w lewej miał ziarna jęczmienne w krupce. Już Trasymedes Wzniósł ramię wojenne zbrojne w topór nad dełbem jałoszki ofiarnej. Perseusz w misę zbierać miał strumień krwi czarnej. Ojciec ręce umywszy miotał jęczmień święty, a na ogień skręt sierści z łuba krowie wycięty. A kiedy się pomodlił i nasiał jęczmienia, wraz przystąpił trasymet i siłą ramienia palną, Aż topór ugrzązł w karku, przeciążyły i powalił ofiarę. Z krzykiem się modliły wszystkie córki, synowe, obok Eurydyki, żony Nestora, córy Klimena Władyki. Syny za łeb jałoszkę dźwignąwszy, trzymali aż dorżną ją Peisistrat. Czarna krew się wali i duch cielsko opuścił. Rąbiąc ją w kawały, wyjmują polędwice i dwakroć w tłuszcz biały obwinąwszy, jak zwyczaj, nałożą wysoko drobniejszymi gnatami skapiącą posoką. Starzec je tak na stosie spalił, winem polał ciemnym, a synów orszak ofiarę okolał z pięciozębnymi widły. Spaliwszy te mięsa trzewia do ostatniego aż spożywszy kęsa resztę w drobniejszych sztukach na rożny nawlekli i takowe przy ogniu obracając piekli. Tymczasem telemacha ślicznego młodziana kąpała polikasta panienka sudana najmłodsza z nestorówien a po wziętej wannie namaściwszy oliwą odziała starannie piękną szatką i w hiton miękki otuliła. Gdy wszedł, jasność od niego jak od bożka biła. Szedł więc i przy pasterzu mężów wsiadł Nestorze. Już z rożnów zdjęto mięso upieczone w porze i rzucili się wszyscy na biesiadę oną, lecz poważniejsze tylko krzątało się grono kołowina które z krateru czerpali i biesiadnikom w złotych czarach podawali aż zgaszono pragnienie nasycono głody wtedy gereński starzec krzyknął kto tam młody niech skoczy długo grzywe konie tu przywiedzie do kolasy założy bo nasz gość odjedzie tak rzekł Synowie rozkaz spełniają w tej chwili. piorunem do kolasy, konie założyli, a szafarka w nią chleba i wina nakładła, toż wybornych łakoci królewskiego jadła. Wskoczył tedy Telemach na rydwan zaprzężny, Rzeszowódca Pejsistrat, Nestora syn mężny, obok niego usiadłszy, lejce schwycił w dłonie, klasnął z bicza i lotem puściły się konie pulmi. Od grodu pylos coraz dalej mknące, dzień cały szarpiąc jarzmo kark ugniatające. Nareszcie zaszło słońce, cień poczernił szlaki, gdy do zamku Diokla, do Feraj, Junaki wraz przybyli. Orsiloch, syn Alfejosowy, zrodził tego Diokla. Nocleg tam gotowy, znaleźli gościnne przyjęcie im dano. Ze wschodzącą nazajutrz Jutrzenką rumianą znów wyjechali obaj w zaprzężnej kolasie przez bramę. Aż w przedsionkach turkot rozlega się. Z klaskiem bicza koniki ruszyły z ochotą. Między pszeniczne łany mkną i mkną, aż oto u kresu drogi dzielne stanęły rumaki. Właśnie Helios się schował. Cień poczernił szlaki. Pieśń czwarta. Wydarzenia wsparcie. Wąwozami wjechawszy w gród Lakedajmony, skręcili wprost na zamek, kędy mąż sławiony Menelaj, huczne sprawiał wesele dla syna i dla córki. Ten oddał, choć jego jedyna, synowi Achillesa, Wojów gromiciela. Z nim ją bowiem zaręczył w Troi przed lat wiela, a niebianie złączyli parę sobie skłonną. Właśnie ją dziś odesłał koleśno i konno w sławny gród Myrmidonów. Dla syna zaś swego wziął wsparcie Alektora, córę, syna tego megapentesem zowią, chłop w silnej prawicy. A miał go w starych latach z jednej niewolnicy, gdyż Helenę bogowie zrobili bezpłodną, odkąd powiła córkę Hermione, godną ze złotą Afrodytą, równać się w piękności. Tak więc Menelaj w gronie przyjaciół i gości w komnatach swego zamku hucznie biesiadował. Był tam i cudny pieśniarz, co swojej wturował pieśni na gęśli i dwaj skoczkowie tam byli co na miarę tej pieśni w środku się kręcili zaś telemach z nestora synem przed wrotyma pierwszymi co do zamku wiodły konie wstrzyma spostrzegł ich eteonej sługa przywiązany do atrydy i poznał że to ktoś nieznany Prędko więc na pokoje bierzał z wieścią nową. Przybliżył się do pana i rzekł lotne słowo. — Jacyś tam obcy ludzie, o mój jasny panie. Jest ich dwóch. Wyglądają iście jak niebianie. — Rozkaż, czy wyprząc konie mamy im, czy dalej odprowadzić, by indziej gościny szukali? Menelaj tym oburzon rzekł. — Synu boety Eteoneju! Gadasz, jak gdyby to nie ty, tylko dziecko, co głupie powtarza wyrazy. Czyż to my, gościnności, ludzkiej tyle razy, nie doznali obadwa przed naszym powrotem? Zeus mógłby znów nas karać, gdyby zabyć o tem. Śpiesz się więc wyprząc konie i dać im wygody, a tych gości zaprosić na weselne gody. Tak, rzekł. A ten z komnaty wybierzał i zwołał innych sług, zabierając po drodze, co zdołał. Z nimi wyprzągłszy konie, pomęczone oba, wwiódł do stajen i mocno przywiązał u żłoba. Owsa im zmieszanego z jęczmieniem wsypano, po czym wóz postawiono pod błyszczącą ścianą, a gości na królewskie wiedziono komnaty. Oni z podziwem patrzą na terem bogaty. Bowiem jako blask słońca, księżyca miganie, oczom się ich wydało atrydy mieszkanie, a gdy widokiem oczy i serca napaśli, do łazien myć się w wannach gładkich obaj zaszli. Tam ich dziewki umyły, namaściły rączo, blukułszy w chiton z wełny, okrywszy opończą. To odbywszy szli zasiąść przy atrydzie krzesła. Zaraz jedna z służebnic złoty kubek wniosła, a w nim wodę. Te, lejąc do miednicy srebrnej, na ręce przysunęła im stolik potrzebny. Poważna też szafarka z zapasy różnymi przybywszy te przysmaki stawiła przed nimi, a krajczy na kopiastych misach wniósł pieczyste i inne mięsa, czasze podał też złociste. Wtem atryt Płowo włosy obu dwóch powitał. Cni goście, jedzcie smacznie, potem będę pytał, gdy się już posilicie, coście to za jedni. Ród wasz, jak się domyślam, wcale pośledni. Idzie od królów, co to z Zeusa się wywodzą, spodłej bowiem krwi tacy, jak wy się nie rodzą. To rzekł i sam im podał Tłusty comber wołu pieczonego, a był to przysmak jego stołu. Więc do zastawionego dobrali się jadła, a najadłszy, napiwszy, gdy już chęć odpadła do swego towarzysza, nachylony głową, Telemach mu na ucho mówił takie słowo: Patrzaj-no, Nestorydo, patrzaj serce moje, jakim blaskiem spiżowym sieją te pokoje. Co tu złota, bursztynu, srebra, słonie i kości Nie wiem czy jest świetniejszy dwór olimpskiej mości Nie przebrane bogactwa, aż mi ćmią się oczy Snać domyślił się Atryt, o czym rzecz się toczy między nimi bo na nich zawołał Hej młodzi, niech nikt śmiertelny z Zeusem w zapasy nie chodzi Bowiem wieczne są jego dostatki i dwory ze mną rzecz inna. Każdy, kto chce, mógłby zbiory moje przesadzić lub nie chociaż się niemało w ośmioletniej zamorskiej włóczędze zebrało, kiedym Fenicję, Egipt, Cypr, a nawet strony etiopskie zwędrował. Eremby, Sydony, toż Libię, gdzie jagnięta z rożkami się rodzą, a owce w ciągu roku trzykroć z płodem chodzą. Mają tam gospodarze, mają i pasterze, mięsa dość, brodzą niemal i w mleku, i w serze, bo jak rok długi ciągle doją się maciorki, otóż gdym się tam Ganiał i ładował worki złotem, tutaj tymczasem brata mi zabito. Skrycie, podstępem, w zmowie z nikczemną kobietą. Jakoż mi to dziedzictwo mierzłe się stało, wolałbym mieć z tych skarbów trzecią cząstkę małą, by leżyli ci męże, co na polach troi legli, podal od Argos. Przyjaciele moi. Jakkolwiek po nich tęsknie i myślami wodzę, przecież po żadnym serce nie płaczę tak zrodze, jak po jednym. Odbiega sen i chęć dojadła, gdy o nim myślę. Komuż cięższa dola padła, niż odysowi. Nadeń któż więcej biedował. Los go stworzył do cierpień samych. Mnie zachował do smutków po przepadłym który gdzieś się kryje, a nie wiemy, czy żyje jeszcze lub nie żyje. Pewnie stary Laertes co dzień po nim płacze. Toż mądra Penelopa i to nieboracze syn Telemach, którego przy piersi zostawił. Mówiąc to w taką żewność gościa swego wprawił, że łza w rzęsach zawisła z wspomnieniem rodzica. Jakoż w płaszcz purpurowy ukrył smętne lica, z czego odgadł Menelaj zaraz kto on taki i w głębi duszy sposób układał dwojaki. Bądź dać mu się wypłakać za straconym ojcem, bądź w przód o tej rzeczy pogadać z moojcem. Owoż, gdy to roztrząsał w ducha tajemnicy, weszła Helena, zwonnej wychodząc z świetlicy, jak Artemida zbrojna w pęki strzał pierzaste. Zaraz z krzesłem misternym podbiegła Adraste, Alkippę, jej kobierzec miękki podesłała, Filo koszyczek niosła, Helena go miała od Alkandry Poliba żony, co za dawnych lat żył w tebach egipskich bogactwami sławnych, on to dwie srebrne wanny, trójnogów po parze, talentów dziesięć złotem meneli dał w darze. Helenie się od żony dostał dar bogaty. Złota kądziel i koszyk ów podługowaty z srebra plecion, a złotą obciągnion obwódką. Filo go postawiła przed nią tuż, bliziutko, a w tym koszyku motków przędzy było pełno. Na wierzchu była kądziel z fiołkową wełną. Helena więc usiadłszy, wsparła nogi obie na podnóżku, pytając męża w tym sposobie. — Czy wiemy, Menelaju, jaki ród tych gości, co przyszli w domu naszym szukać gościnności? — Mylęż się lub nie mylę lecz czuję to przecie że dwóch mężczyzn dwóch kobiet nie spotkałam w świecie tak podobnych do siebie dziw to niesłychany jak ten oto młodzieniec u nas tu nieznany z telemachem odysa synem podobniutki pamiętam on przy piersi był wtedy malutki kiedy z wami achiwy w kraj daleki troi odys szedł krew przelewać gwoli hańby mojej na to płowokędziorny odrzekł jej Atryda. To, co z domysłów mówisz, mnie prawdą się wyda. Takie ręce i nogi, tak oczy patrzące miał odys, a i takie włosy się kręcące. Toż gdym przed chwilą wspomniał tu odyseusza i mówił, jakie trudy niezłomna ta dusza zniosła dla mnie, aż oto łza mu z oka kanie i w purpurowym płaszczu ukrył pomieszanie. Na to mu Nestoryda Peisistrat powiedział: Atrydo, menelaju, królu, ot byś wiedział, że to syn Odyseja, syn jego prawdziwy. Lecz boi się uchybić, przeto tak wstydliwy i nie chce, kiedy mówisz, przerwać obcesowo. Taką mu radość wlewa boskie twoje słowo. Mnie tutaj posłał Nestor, ten ojciec mój drogi, abym mu towarzyszył w domu twego progi, gdzie ojca przyszedł szukać tak w słowie, jak w czynie. Bo dziecko cierpi dużo, gdy ojciec mu zginie, a sierotę opuszczą przyjaciele domu, jak telemacha. Ojca nie ma on. Nikomu nie chce się ująć za nim, by odwrócić ciosy. Na to znów menelaos odrzekł płowowłosy: Przebogi, toż mym gościem syn wielkiego męża. Co za mnie w tylu bitwach dobywał oręża. Jam go chciał za powrotem nad wszystkie archiwy osypać, gdyby morzem powrót nasz szczęśliwy obudwą był zachował Zeus, Bóg gromowładny. Wargos miałem mu miasto, dwór zbudować ładne, a z i taki dobytek i syna sprowadzić, i ludność stamtąd zabrać i w mieście osadzić, wyprzątnąwszy najbliższe, co berło mojemu podlega. Jakżeby to sprzyjało częstemu widywaniu się z sobą, by ten węzeł święty, który nas łączył, nigdy nie był już rozcięty, chyba śmiercią, gdy obu wtrąci w cień ponury. Lecz szczęścia tego Bóg mi pozazdrościł, który, gdy jemu do powrotu, pozamykał wrota. To rzekł i wszystkich żewna objęła tęsknota wpłacz helena argejka a córa kroniona. wpłacz telemach meneli zierenica zwilżona także łzą łza się kręci wokół Peisistrata, bo w duszy cień mu stanął antilocha brata co go syn zamordował eosy świetlanej o nim myślał i mówił choć nie zagabany atrydo Ciebie Nestor w najmądrzejszych rzędzie zawsze kładł i obstawał tak w domu jak wszędzie, gdziekolwiek między nami rzecz o tobie była. Przeto powiem ci szczerze, że mi się zmierziła ta płaczliwa wieczerza. Wszak jutro wstanie słońce dla nas, aczkolwiek bynajmniej nie ganie, kiedy kto płakuje swego nieboszczyka. Zaszczyt też to jedyny, co zmarłych spotyka że po nich włosy strzygą i łzy leją żywi. Wszak Jam brata stradał znali go Achivi. Był jeden z lepszych, pewnie znałeś go choć trochę. Jam go nie znał, lecz wszyscy chwalą antilocha, że do biegu i kopii był nieporównany. Na to mu Menelaos odrzekł: Mój kochany, mówisz dobrze, już lepiej i mędrzec nic powie. Nie zawsze się tak uda, nawet i starcowi. Po takim ojcu nic dziw, że syn mówi krzeczy. Zaraz poznać krew męża, którego w swej pieczy Zeus miał i błogosławił mu od urodzenia. Toż w małżeństwie i teraz łaski swej nie zmienia. Gdy starość jego w takie pociechy ubierze, jak syny mądre, sławne, o szczepem szermierze. Zabądźmy więc na teraz tych płaczów i nędzy. Lepiej pobiesiadować. Hej, dajcie co prędzej wody na ręce. Jutro czas upatrzym sobie pomówić z telemachem o naszej żałobie. Rzekł i Asfalion ręce. Wodą mu polewał, gorliwie on atrydę swego obsługiwał, po czym wszyscy obsiedli zastawną biesiadę. Wtem Helena skoczywszy do głowy poradę, pijącym przymieszała czar taki do wina, że gniewów, smutków, zgryzot przeszłych zapomina, kiedy kto pokosztuje z zaprawnego króża. W dzień ten nigdy łza w oku nie stanie mu duża, choćby drogiego ojca i matkę pochował. Nigdy choćby kto miednym mieczem zamordował brata mu albo syna przed jego obliczem. Taki to czar był. Napój niezrównany z niczem. Dostała go Helena od tona małżonki polidamny w Egipcie, gdzie ziemia. Korzonki osobliwe wydaje na leki lub trutki. Toż każdy tam zna chorem nie z innej pobudki, tylko że zna te leki istny ród pajona. Jako szczar przymieszawszy, rozkazała ona podawać go i w słodkiej ozwała się mowie. Atrydo menelaju, a i wy! Synowie mężnych ojców, Zeus zwykle rozdaje na przemian raz złe, raz dobre, jako pan wszechwładny ziemian. Przeto mając przed sobą te oto wieczerze, jedzcie i gważcie. Ja wam za to coś powierzę. Nie myślę wszystkich bojów z początku do końca wyliczać, w których walczył Odys nasz obrońca, tam na ziemi trojańskiej dla Greków tak wrażej. Raz on sam się umyślnie poranił po twarzy, a zarzuciwszy łachman jakiegoś tam ciury, w sam rój swych nieprzyjaciół wkradł się w miasta mury i udawał, żebraka. braka. Któż by podejrzewał w nim Hetmana, co z Greki na Nawach przybywał. Tak więc wszedł między Trojan i był niepoznany, jam go jedna poznała mimo tej odmiany. Ciągnę z niego na próżno. Wykręty miał chytre, lecz gdy właźni go skąpie i oliwą wytrę, szaty dam i przysięgnę na wszystkie świętości, nie pierw rozgłosić w mieście o jego bytności, póki nie wróci do naw i namiotów greckich, dopiero mi się zwierzył z zamiarów zdradzieckich. Potem łubów on trojańskich siła z zrzucił i dostawszy języka cało do swych wrócił. W ilionie płacz niewiast rozległ się żałośny, tylko jam się cieszyła, bo już mi nieznośny stał się pobyt wśród cudzych. Płakałam jak dziecię po domu, złożeczyłam samej Afrodycie, że mnie od swoich w obcą zagnała tu stronę. Matkę, córce, mężowi złoża biorąc żonę, a mąż ten i rozumem, i kształtem wyborny. Na to jej Menelaos rzekł płowokędziorne. Zaprawdę powieść twoja Heleno jest szczera. Znało się niejednego w życiu bohatera, czyny i myśl po świecie daleko bywałem, lecz takiego, jak on był, nigdy nie spotkałem męża, który by nosił serce tak niezłomne dość gdy niebezpieczeństwa i śmiałość przypomnę kiedyśmy wszyscy wodze w koniu wydrążonym siedzieli jak wiszący grom nad ilionem wtedy tyś przyszła pewnie zły duch ci to szeptał co chciał żeby trojanin pobił nas i zdeptał przyszłaś deifob przyszedł pomnę z tobą społem trzykroć naszą kryjówkę Obeszliście kołem macałaś wyzywałaś różnymi imiony wodzów greckich udając głos każdego żony w środku konia jam siedział tydyt odys trzeci wtem słyszymy a z zewnątrz twój głos nas doleci Obaśmy się zerwali, wyskoczyć gotowi z tej kryjówki i boki, rozsadzić koniowi lub odezwać się na głos, lecz Odys nas wstrzymał. Pohamował i innych, choć ten ów się zrzymał. Antiklos tylko gwałtem chciał dać znak o sobie, lecz odys go pochwycił. Zaraz w bary obie gębę zatkał. Przytomność ta nas ocaliła. Szczęściem Atenę z miejsc tych się uprowadziła. Jemu na to telemach z odpowiedzią śpiesze. Atrydo Menelaju, boski wodzu Rzeszy, tym przykrzej, że mąż taki, chociaż w piersi nosił, z spiżu serce od śmierci on się nie wyprosił. Lecz czas nam dołożnice, spoczynek już zda się a pokrzepienie w samym znajdziemy wywczasie. To rzekł. Helena zwoła swoje służebnice. Każe w przysionku wnosić wspaniałe łożnice, purpurowe podściółki, znów kobierce dziane i do przykrycia płaszcze sposobić wełniane. One wyszły, trzymając płonące pochodnie i zwinęły się żwawo, ścieląc im wygodnie keryks zaś telemacha i syna nestora odprowadził i spali tam w przysionku dwora zaś atryda spał wewnątrz zamkowych pokoi przy najpiękniejszej z niewiast przy helenie swojej gdy na niebie różane zbudziły się zorze grzmigłos menelaj naraz porzucił swe łoże wdział szaty a przez ramię Zawiesił miecz srogi, a i w kształtne postoły opiął jasne nogi. I wyszedłszy z swych komnat, piękny jak Bóg, który usiadł przy telemachu i pytał go z góry: Po co, powiedz, przybyłeś w te odległe stronę przez morskich wód obszary do Lakedaimone? W sprawie ludu czy swojej przybyłeś? Mów szczerze! Więc roztropny młodzieniec po nim głos zabierze. a do Menelaju, władco ludów boski, przyszedłem tu o ojcu pozbierać pogłoski. Dobytek mój zniszczone, spustoszone łany wrażych gości dom pełen. biją mi barany, biją kozy, rżną stada ciężko nogich byków, te gachy mojej matki. Hurma najezdników, przeto błagam cię. Nisko do kolan się kłonie. Powiedz mi, co? O ojca mojego wiesz zgonie. Byłżeś świadkiem, czy jaki mówił ci wędrowiec? On się rodził by cierpiał. Wiem ja to, lecz powiedz po prostu, bez ogródki, jak widziały oczy. Błagam cię. Jeśli kiedy do usług ochoczy ojciec mój ci usłużył czynem albo mową pod troją, gdzie i głodno było i niezdrowo, w imię zasług zaklinam, powiedz wszystko wiernie. Na to rzekł Menelaos wzruszon niepomiernie. O bogi! Czyżby w łoże bohatera tacy wedrzeć się mieli tchórze podli ladacy? Podobnie w lwiej komyszy, jeśli złoży łania parę młodych, co ledwo nawykły do ssania, a sama w góry pójdzie na bujne pastwisko, lew tymczasem wróciwszy w swoje legowisko z obu dwóch tych jelonków zrobi parę łyków. To samo od Odysa spotka tych nędzników. Czej mu kiedyś Zeus, ojciec, Atenę, Apollo w tej postaci jak niegdyś na lesbie pozwolą stanąć gdy szedł w zapaśny bój z Filomelidem i achiwom dał triumf jego zgniótł ze wstydem niechby się w tej postaci przed gachami zjawił odsądziłby od żony i wszystkich podławił to zaś o co mnie pytać przyszedłeś na dobie bez ogródki jak było wręcz opowiem tobie wszystko co boski staruch kiedyś mi powiedział. Nic z tego nie zataję, wszystko będziesz wiedział. W Egipcie tam, acz bardzo do domu się rwałem, bogi mnie zahaczyły za to, że nie dałem powinnych ofiar. Źle jest bogów ważyć lekko. Tam, wśród morza ostrówek, leży niedaleko od ujścia rzeki, Faros ludzie go nazwali. Od rzeki leży na dzień żeglugi nie dalej Zwłaszcza gdy wiatr pomyślny żegludze tej sprzyja Jest tam przystań i żaden okręt jej nie mija By nabrać świeżej wody i dalej próć fale W przystani tej dwadzieścia stałem dni Gdyż wcale wiatru dobrego nie miał By puścić okręty i przeżynać się nimi Przez morskie odmęty Wnet by nam było jadła i serca nie stało, aż z bóstw jedno z tej cieśni nas wyratowało. Była to Ejdotea, córka Proteusza, władcy mórz, którą widok nędzy mojej wzrusza. Ona, gdym się raz odbił od mego narodu, co rozległ się po wyspie, trapione od głodu, szukać jadła lub ryby, na wędę tam łowić, ona zbliży się do mnie, by wdzięcznie pozdrowić. I rzekła, jestżeś dziecko, czy człowiek lekkomyślny, czy też leniuch już taki, aby na umyślny głód się skazać i nie móc rzucić wyspy nagiej, nim twoich ludzi reszta odbierze odwagi. Na to jam odpowiedział w tych słowach bogini – Jeśliś bóstwem, niech twoja mądrość mnie nie wini, bo tu z chęci nie siedzę i pewnie bym śpieszył, gdybym był względem bogów, coś tam nie nagrzeszył. Przeto mów, nieśmiertelnym, tajnego nic nie ma. Który Bóg na tej wyspie w uwięzi mnie trzyma i w jaki sposób mógłbym odpłynąć do domu? Tom rzekł. Ona pochwyci prędko. Jeśli komu li tobie, cudzoziemcze, prawdę całą powiem: Tu włada morski staruch nad onym ostrowiem Proteusz, Bóg egipski, co morskich wód łona zna wszystkie najwierniejszy sługa Posejdona. Choć mój ojciec rzecz Skrytą o nim ci udzielę, dostań go w swoje ręce przez pewne fortele, a On ci wskaże drogę. Da środki niechybne, byś mógł doma powrócić przez te szlaki rybne. Przy tym wielkie u Zeusa ma on zachowanie. Gdybyś go chciał zapytać, wywróżyć ci w stanie, co złego lub dobrego zaszło w twoim gnieździe, kiedyś tu do nas w swojej zapędził się jeździe. To rzekłszy odpowiedzi mojej pilnie słucha. Więc mówię. Wskaż, jak złapać morskiego starucha, aby się nie wyśliznął, widząc mnie z daleka. Niełatwo da się bożek pochwycić przez człeka, tak mówiłem. Boginka zaś odpowiedziała: Gościu mój, tobie prawda należy się cała. Więc gdy słońce w południe szczyt nieba dogoni, niemylnie bożek morski wypływa z wód toni, pod wiatru tchnieniem odzian w bałwan skędziorzony i spać idzie w pieczarze w skale wydrążonej. Plemie zaś halosydne, rój pletwistych foków Z wód wyszedłszy zalega z obu jego boków I morskimi wyziewy zasmradza powietrze Ja cię tam zaprowadzę Skoro świt się przetrze I umieszczę wraz z nimi. Teraz rzeczą twoją trzech z okrętów wziąć chłopów, co się nic nie boją, Bo ten staruch fortele ma zadziwiające Naprzód idzie rachować foki w rząd leżące, a gdy je tak obejrzał i zliczył piątkami, sam kładzie się jak pastuch pomiędzy owcami. Jakoż gdy obaczycie, że usną na dobre, powstać w bary go schwycić, żelaste i chrobre, i dzierżeć. On się będzie wymykał na próżno, bo czarownik przywdzieje na się postać różną co na ziemi, co w wodzie lub co w ogniu żyje, śmiało tylko acisnąć, chociaż jak się wije. Lecz gdy do was zagada w postaci tej samej, jak leżał snem zmożony w głębi onej jamy, wtedy puszczaj, starucha, bo już się ukorzy. I pytaj, który z bogów na ciebie się sroży i jak przez rybne szlaki wrócisz w swoje strony. To powiedziawszy, w bałwan wskoczyła spiętrzone. Ja zaś na brzeg piaszczysty szedłem, gdzie miał łodzie. I tysiąc dziwnych myśli duszę mi przebodzie. Gdym stanął przy mych nawach, tam, u wód zwierciadła, nastąpiła wieczerza. Wonna noc zapadła i na szumiącym brzegu legliśmy pokotem. A gdy poranna Zorza zbudziła się potem, chodziłem wzdłuż wybrzeża nad morską roztoczą i modliłem się Bogom. Z moich trzech ochoczo poszło za mną, a każdy z uch wielki i cięty. Tymczasem Eidotea pornąwszy od męty, morskie, wyniosła stamtąd cztery focze skóry świeżo zdjęte. Zasadzkę obmyśliła z góry i dla każdego dołek wygrzebawszy w piasku siadła nas oczekując. Zszedłem ją obrzasku. Ona w doły na składzie i skórą okrywa. Czatujemy, lecz męka była to straszliwa, bo sfok tłustych okropnie dusił transmrodliwe W sąsiedztwie tych potworów nie dotrwa nikt żywy, lecz boginka sposobik znalazła w potrzebie, dała wąchać ambrozję, używaną w niebie. Jej wonie, brzydki wyziew zupełnie rozwiały i w cierpliwym czekaniu przeszedł ranek cały. Tymczasem stada foków wyłaziły z wody i rzędem na wybrzeżu kładły się jak kłody. W południe boski staruch z ciemnych wód łożyska wyszedł. Policzył foki, obejrzał je z bliska. Nas również za potwory liczył, a o zdradzie nic się nie domyślając, obok fok się kładzie. Naraz rwiemy się z wrzaskiem, opasujemy śmiele bożka ramiona. Lecz on ma swoje fortele. Najprzód lew się zeń zrobił grzywiasty, a z tego wrysia się zmienił. W dzika! smoka skrzydlatego już drzewem w obłok strzelił już jak woda płynął dzierżym go bo ramieniem każdy go owinął aż i zdał się nareszcie choć miał takie czary i zapytał mnie głosem zwyczajnym ten stary który ci to poradził z niebian mój atrydzie żebyś mnie wziął podstępem mów o co ci idzie to rzekł staruch. Jam na to jemu odpowiedział: Kryjesz się niepotrzebnie, jakbyś sam nie wiedział, że tak długo na wyspie, siedzę tu bezludnej, głowę tracąc, by z matni wydobyć się trudnej. Przeto mów, nieśmiertelnym, każda rzecz wiadoma, jak przez rybny gościniec mógłbym wrócić doma, powiedziałem. I on też z odpowiedzią śpieszył. Nie wiesz, Li, żeś Zeusowi i Bogom nagrzeszył, skąpiąc im hekatomby na samym odjeździe, by się rychło i szczęśliwie stanął we własnym gnieździe? Pu bowiem nie ujrzysz wyrok niecofniony ni rodziny, ni domu, ni kochanej żony, póki w Egipt nie wrócisz. I nad brzegiem rzeki nie zjednasz hekatombą ubogów opieki, ubogów tych tam w niebie, Błagaj je obiatą oni podróż pomyślną morzem dadząć za to staruch skończył mnie serce aż krajał ból srogi gdy mi kazał się wracać do Egiptu z drogi tak daleko i morzem takim niebezpiecznym jednak w mej odpowiedzi nie byłem mu sprzecznym dobrze mój starcze woli twojej się dogodzi tylko mów czystą prawdę bo o nią mi chodzi. Mówczy wszyscy Achivi bez szwanku wrócili, ci których my z Nestorem w Troi zostawili, czy też umarł z nich który czasu tej żeglugi, czy wśród swoich, gdy wrócił z tej wojny tak długiej? To rzekłem, a w odpowiedź takiem słowa schwytał. Czemu mnie o to pytasz? Lepiej byś nie pytał, żebym co wiem wygadał. Bo gdy ci odsłonie i łzami się zalejesz i załamiesz dłonie. Słuchaj, wielu z nich żyje, wielu już ubyło. I tak dwóch, co knemidnym Grekom hetmaniło, śmierć znalazło w powrocie. Ty staczałeś bitwy. Jeden gdzieś tam odprawia znów morskiego gonitwy, a ja z swymi okręty dno... Morskie zgruntował Zrazu wprawdzie Posejdon rozbitka ratował Stoni morskich w pobliżu grejskiej opoki I na wrogu pallady Może by wyroki straszne się nie spełniły Gdyby w hełpie swojej nie był bogom na bluźniu Że się ich nie boi Lecz Posejdon usłyszał Bluźnierstwo pyszałka Srogą pięść schwycił trójząb i spadła ta pałka na skałę Gry, która pękła w dwa kawały. Pół zostało, pół drugie odszczypanej skały runęło wraz z Ajasem, który bluźnił niebu. Wzburzony go ocean schłonął bez pogrzebu. Tak skończył Ajas, wodą zalawszy się słoną. Twój brat przed tej bogini mstą nienasyconą uszedł, wprawdzie na sudnach broniła go Hera, lecz gdy już do przylądka Malei dociera, porwała go wichura i niosła z okręty jęczącego daleko. W wielkich mórz odmęty, ku wybrzeżom, gdzie Tiest żył czasy dawnymi, potem Aigist, syn jego, w ostatni krańc. Ziemi. Tu już myślał, że jego nieszczęścia się skończą, gdyż bóstwa odwróciły wicher, a on rączo gnał do dom. Oj, radośnież na ziemię ojczystą wyskoczył, ucałował, skropił łzą rzęsistą i poił się widokiem znanej okolicy. Aż wtem stróż go dopatrzył z wysokiej strażnicy, gdzie go Ajgist osadził. Dwa talenty w złocie przyrzekł, gdy o Atrydy da mu znać powrocie. I rok cały wartował, by niespodziewanie nie wpadł, bo byłby sprawił wielkie krwi rozlanie. Jakoż pobiegł na zamek, dał znać Ajgistowi, Ten fortelem Atrydę sprzątnąć postanowi. Dwudziestu chłopów dobrał, ukrył w głębi dworu, A gody kazał sprawić sutę dla pozoru. Sam zaś Agamemnona i konno i woźno, Jechał witać, zasadzkę uknąwszy nań groźną. Więc gościa tak ufnego w dom zaprosił sobie i z nim, godując, zażnął. Jak wołu przy żłobie. Nikt z ludzi atrydowych nie wyszedł tam cało. Nikt z ajgistowych. Wszystko się wymordowało skończył. A we mnie serce pękało na ćwierci. Siadłem głośno szlochając i wzywając śmierci jak zbawienia. Heliosa nie znosiłem blasku. A gdym się tak wypłakał. Ból wytarzał w piasku, znowu do mnie przemówił ów staruch wróżebne. Pocha mój łzy, Atrydo, ten płacz niepotrzebny. Doli swej nie naprawisz łzami. Raczej siły zbierz, byś prędzej powrócił do ojczyzny miłej. Może zbójce zastaniesz, a może już katem stał się dla niego orest. Pogrzebiesz go zatem. Tak gdy mówił męskiego w pierś wpędził mi ducha i w serce bólem strute wstąpiła otucha, żem pytał chcąc co więcej usłyszeć od niego już wiem co dwóch spotkało jakiż los trzeciego czy go żywcem na morskim pustkowiu kto trzyma nie taj mi smutnej prawdy mów czy go już nie ma to rzekłem a z ust starca wyszła mowa taka. Trzeci to syn Laerta, gniazdem mu i taka. Widziałem go na jednej wyspie, płakał rzewnie tam, u nimfy Kalipsy. Nie puszcza go pewnie ta pani, choć po domu w tęsknicy się skwarze, bo na pustce tej. Nie ma łodzi ni wioślarzy, żeby się przez fal grzbiety mógł dostać do siebie. Lecz Menelaju, Zeusa, kochanku, dla ciebie śmierci wyroku nie ma w Argos koniorodnym. Bogowie cię siedliskiem kiedyś uczczą godnym. Poślą na kraniec ziemi welizejskie pola, gdzie rudy Radamantys mieszka. Tam cię dola czeka błoga. Bo życie lekko tam upływa Nigdy śniegu, zamieci, nawałnic nie bywa Ciągle miły tam zefir dmucha od zachodu Ocean go posyła, w skwar użycza chłodu Tam pójdziesz, bo Helena jest małżonką twoją O ciebie, zięciu Zeusa, bogi bardzo stoją To rzekłszy wraz się rzucił w szumiące głębinę. A ja szedłem do Łodzi z garstką mej drużyny. Po drodze myśli grały w wzburzonej mi duszy, a gdym przyszedł, gdzie stała łódź moja na suszy, zgotowano wieczerze. Noc zapadła potem, i spać my polegali na brzegu pokotem. Nazajutrz, gdy rumiane zbudziły się zorze, jeli my się spychania naw na święte morze. Nóż masz wbijać, żagle rozpinać na nawach, sami wreszcie w nie wszedłszy, rzędami na ławach usiądziem, w sinę nurty bijemy wiosłami. Tak do rzeki Ajgyptos syconej deszczami przypłynąwszy, złożyłem stu wolną ofiarę i Bogim zbłagał, co mnie skazały na karę. Nareszcie pamięć brata uczciłem mogiłą, tego więc dopełniwszy, Miałem odtąd miłą drogę do dom, Bo wiatry pomyślne mi wiały I szybko do ojczyzny żagle nasze gnały. Ty zaś na moim dworze Baw jeszcze w gościnie Póki dni jedenaście, dwanaście nie minie, Wtedy sam cię odeślę. Uczczę podarunkiem, Dam toczony rydwanik, Trzy konie z rynsztunkiem, Przy tym misterną czaszę, Byś z niej obiatował bogom a o mnie pamięć stateczną zachował na to mu tak roztropny młodzian odpowiedział nie nalega ja trydobym bym dłużej tu siedział zaprawdę i rok cały przesiedziałbym chętnie bez tęsknoty do domu tak mi tu ponętnie słuchać twych pogawędek i różnych powieści że radość stąd zaledwie w sercu się pomieści lecz moi towarzysze którychem zostawił w pylos stęskniliby się gdybym dłużej bawił co zaś do upominku przyjmę jaki taki i schowam jedno nie wiem po co do i taki brałbym konie twych Stajen są one okrasą, tu w równiach potrzebniejsze i dobrze się pasą na koniczu, ostryżu, orkiszu, pszenicy, na wąsatych jęczmionach, gdy w mojej ziemicy nie ma ni takich równin, ni pastewnych błoni i taka dla kus tylko, nie dla chowu koni. Jednak ją lubię, zgoła... Na żadnym ostrowie chów koni Dla łąk braku i dróg nie odpowie Z wszystkich najmniej skalista i taka Gdy skończył, grzmi głos Menelaj Uśmiech do swych słów dołączył I mówił, gładząc ręką młodzieńca po głowie Dobra krew w tobie, chłopcze Znać to w każdym słowie Podarunki ci zmienię chętnie stać mnie na to w mym skarbcu jest wszystkiego suto i bogato łatwo się najpiękniejszy podarek wybierze myślę o tym misternej roboty kraterze ze srebra kutym z obwódką złotą sławnym dziele Hefajsta król Sydonu lat temu już wiele fajdim mi go darował gdy Czasu podróży wstąpiłem doń w gościnę, niechże tobie służy tak tam obaj gwarzyli z sobą, a tymczasem przed zamkiem odysowym gachowie z hałasem zabawiali się kręgi ciskając i groty na majdanie, gdzie często broili pustoty zaś Antinoj, eurymach. Jak bożkowie jacy siedzieli wodze gachów najtęści junacy. Wtem Noemon, syn Fronia, przystąpił k siedzącym. Zagabnął Antinoja słowem pytającym Czy wiesz, co, Antinoju, lub nie wiesz nic o tem, kiedy spylos Telemach będzie tu z powrotem? Wziął mi łódź, a łódź teraz mnie samemu zda się, bo mam jechać na łąki w Elis, gdzie się pasie moich dwanaście klaczy z mulnymi źrebaki. Jednego z nich sprowadzić chciałem do Itaki. Ci zdumieli się, słysząc, że w Pylos Nelejskie odprawił się Telemach. Pewni, że go wiejskie zatrzymują uciechy wśród trzód i pasterzy, na to Antinoj chociaż Wieści tej nie wierzę. Mów prawdę. Kiedy odbił? Skąd wziął towarzyszy? Czy ochotników dworską czelać, czy przybyszy nabrał na tę wyprawę tak zręcznie ukrytą? Opowiedz z szczegółami. Wiedzieć trzeba mi to. A czy biorąc od ciebie statek gwałtu użył? Czy dobrowolnie dałeś, kiedy cię odużył? Na to Noemon tak mu całą rzecz tłumaczy. Sam dałem i nikt by nie zrobił inaczej, proszony od człowieka będącego w smutku. Trudno jest taką prośbę zostawić bez skutku. Poszli też z nim najtęższe zuchy naszej młodzi. Nad wszystkimi jest sternik, mentor. On dowodzi okrętem lub bóg jaki, bo miał bożka postać. Lecz dziw mi, kędy mógł on... Nazad się tu dostać, odpłynąwszy do Pylos. Jam ja go spotkał wczora. To rzekł i w dom ojcowski powrócił. Jak zmora gniew siadł na butnych duszach obu zalotników. Wraz kazali zaniechać igraszek i krzyków gachom, których zwoławszy posadzili w koło. Antinoj, syn eupeita, rzekł im niewesoło: Przebóg! Wielkiego dzieła dokonał zuchwale telemach, bo odjechał. Nie marzyłem wcale, by ten zamiar się udał. Uszedł, zażartował. Dzieciuch ma okręt, muć nam najtęższą zwerbował. Brońże nas, Zeusie, zmógł się i zacznie nas trapić. Ale nim nas podepce, daj mu pierwej skapieć. Lecz łodzi mi potrzeba z dwudziestoma chwaty. Będzie wracał, ja sam się wyprawię na czaty, stanę między Itaką a Samos w przysmyku. Za to szukanie ojca zapłacisz, młodziku. Jego mowie przyklasło gachów zgromadzenie i rzuciło się tłumem w zamkowe podsienie. Prędko do Penelopy doszły te posłuchy, jakie tam zdrady knuli w skrytości złe duchy. Wydał ich Medon, Keryks. Który był za ścianą, gdy na dziedzińcu o tej zdradzie rozmawiano. Wraz też wieść tę chwyciwszy, zaniósł do królowej. Ona, gdy próg przestąpił, zagabła go słowy. Keryk się, z czymże pyszni ślącie tu junacy, czy z rozkazem do niewiast Odysa, by pracy zaniechały, a dla nich ważyły wieczerze? O, niech się już ta zgraja. Nigdy tu nie zbierze, i niech już kęs ostatni nasyć te gardła, wszak codzienna chulanka do reszty pożarła, co tylko miał telemach. Któż za lat dziecinnych nie słyszał z was od ojców albo i od innych, jak odysej dla ludu był wylanym zawsze że jak czyny, tak słowa miał dla mi najłaskawszej i nikogo nie skrzywdził, choć królów rozkoszą, gdy jednych w proch ścierają, drugich z prochów wznoszą. Lecz mój Odys, za ślepym, nie szedł urojeniem. Tylko u was niedobrze dzieje się z sumieniem, gdy za tyle dobrodziejstw niewdzięczność zapłatą. I roztropny medon rzekł pani swej na to. Królowo, złoto wielkie, lecz może być gorzej. Do gorszego ta zgraja gachów się przyłoży, knując spiski. Niech Zeus nas od tego zachowa. Od nich w niebezpieczeństwie syna twego głowa może popaść w powrocie, gdyż powiem otwarcie, że do Pylos pojechał, a miał być i wsparcie, by się zwiedzieć o ojcu, rzekł. A pod nią nogi zatrzęsły się, drży serce. Usta ściął, ból srogi, we łzach oczy pływały. Co słowo to łkała, aż w końcu ochłonąwszy, tak mu powiedziała. Mów, Medonie, i na co jemu te podróże? Co go zmusza na okręt wsiadać, krajać duże obszary tymi końmi, co fal depcą grzbiety, by nawet imię zgasło z nim razem niestety? Odrzekł jej na to Medon, ów keryks roztropny. Nie wiem, czy Bóg go natchnął, czy sam był pochopny do jazdy, by się zwiedzieć o ojcu w Pylosie, znaleźć go lub o jego wiecznie zwątpić losie. To rzekłszy w odysowe pośpieszył mieszkanie. Królową smutek przygniotł, że... Nie jest już w stanie ani usiąść na krzesłach w izbie ich niemało, tylko upaść na progu, na połowę dlałą i zawodzącą płaczem. Dokoła niej panny, zbiegły się zewsząd, wszczęły lament nieustanny, wszystkie, co w domu służą młodej. Podżyłe. A Penelopa rzekła, łkając, panny miłe: Wiecie wy, że mnie jedną w świecie z niewiast mnóstwa wybrały na ofiarę nieszczęść same bóstwa. Naprzód stradałam męża. Lew to był prawdziwy, każdą cnotą górował nad wszystkie achiwy. Teraz mi jedynaka wicher porwał z domu bez sławy i odjechał. Matkę pokryjomu Nieszczęsne, czy mogłyście mieć serce ze skały i nie zbudzić mnie ze snu, kiedyście wiedziały, że syn mój w noc odpływa na czarnym okręcie? Gdybym była odgadła takie przedsięwzięcie, jego serce łzom matki by się nie oparło, zostałby lub odjechał w domu mnie umarłą. A teraz mi starego sługi wołać żwawo, do liosa, co go ojciec dał mi był z wyprawą. Dziś pilnując sadu. Niech śpiesznie doniesie Laertowi o wszystkim, co u nas dzieje się. Może on nam da radę, jaką w tej niedoli przemową ich powściągnie od onej swawoli spikniętej tak na niego, jak odysa plemię. Na to jej Eurykleja niańka. Zabijże mnie. O, córko, rzekła, mieczem wywlecz ze mnie duszę, lub zostaw żywą, wszystko powiedzieć ci muszę. Wiedziałam o odjeździe. Wina i żywności dałam w drogę, przysięgłam na wszystkie świętości, wpierw nie pisnąć ci, a że dwanaście dni minie. Chyba byś zatęskniła bardzo, po Twym Synie, lub kto zdradził wyjazdu, w jego tajemnice. Bo on nie chciał, byś ciągłą łzą szpeciła lice. Teraz, Radzęć, weź kąpiel, oblecz białe szaty i z pannami do górnej udaj się komnaty. Tam pomódl się do córy wielkiego Diosa. Ona mu z głowy strącić nie da ani włosa, byleś smutnego starca nie smuciła bardziej. Bogina na arkejsiada ród nie są tak twardzi przyjdzie taki co gmachu tego szczyt podeprze i na te żyzne łany przyjdą czasy lepsze. Ta mowa żal jej koi złe osusza oczy królowa pokąpieli w białe się obłóczy szaty idzie do komnat grono niewiast przy niej święty jęczmień ma w krupce modli się bogini. Curo, egidowładcy, usłysz mnie, niezłomna. Niegdyś w tym samym zamku mąż mój czyś nie pomna, jak żertwował ci tłuste woły i barany. Pomnij to i nie dopuść, by ginął kochany syn mój. Natomiast zetrzyj gachy darmo zjadę. Mówiąc szlochała, płacz jej doszedł do pallady. Tymczasem gachy w izbie wszczeli zgiełk okrutny, a który z tej gawiedzi krzyknął, młoko zbutny, Snać się już do wesela sposobi królowa, a nie wie, że na gardło synaczka jej zmowa. Tak gwarzyli, nie wiedząc, co tam Bóg przeznaczy. ten Antinoj przemówił do rzeszy Junaczej: Powstrzymajcie języki wasze oszaleni. Nie wiecież, że tu w domu możem być zdradzeni? Milczkiem stąd się wynosić i brać się do dzieła, na które jednogłośna zgoda już stanęła rzekł. I dwudziestu chłopów najtęższych wybierze z nimi szedł do okrętu na morskie wybrzeża, a tam zepchnąwszy okręt, gdzie głębsze odmiały, wbili maszt, pociągnęli w górę żagiel biały, w pochwy skórzane wioseł, nawlekli rząd długi. Różnych oręży zwinne, naniosły im sługi, a gdy okręt już gotów, Antinoj z drużyną wsiadł nań, zjedli wieczerze, a w nocy odpłynął. Penelopa w komnatach górnych, jak tam padła, w rozżaleniu, tak nie chce, napitku nie jadła, tylko wciąż o niewinnym przemyśliwa synie. Czy ujdzie śmierci? Czy też od gachów on zginie? Jak lew w tłum ludzi wpadłszy, Rzuca się z rozpaczą tam i sam, A tu łowce zewsząd go osaczą. Tak jej myśl się rzucała, Póki w snu ramiona nie padła, Od wewnętrznych trwóg wyswobodzona. Teraz się Atenaja wzięła myśli nowej, Stwarza widmo podobne córce Ikariowej I w Timie i tej samej co ona piękności której mąż eumelos miał swe posiadłości blisko ferai bogini postać tę udaną śle na penelopeję spłakaną znękaną aby łzy jej otarła zdjęła ból kamienny widmo wemkło się szparką zasówki rzemiennej stanęło u głów śpiącej i tak szepce z bliska ty śpisz, Penelopejo, a serce ból ściska. Wierz mi, nie chcą w rozkoszach żyjący niebianie twoich łez i żałoby. Syn twój wkrótce stanie tu w domu, wszak on bogom nie zawinił niczym. Penelopeja, marom, wyrwana z wodniczym, co ją snem kołysały, rzekła jak na jawie, siostro, Skąd tu się wzięłaś? Nie pamiętam prawie, kiedy byłaś w mym domu. Mieszkam tak daleko, a teraz mi powstrzymać. Każesz łzy, co cieką, jęk stłumić, chociaż boleść duszę mi rozdziera. I to mnie, co straciłam męża, bohatera, lwie serce. Górujące cnotą ponad Greki Mnie, kiedy mój jedynak Dziecko bez opieki dom opuszcza I leci w świat nieznany sobie W cięższej niż po Odysie Widzisz mnie żałobie Po tym chłopcu tak strach mi Aby tam co złego wśród obcych Lub na morzu nie spadło na niego Bo źli ludzie czyhają I zabić gotowi na drodze Kiedy wracać będzie ku domowi. Na to odpowiedziało blade widmo siostry. Ukój się, ja ci wyrwę z serca kolec ostry. Twój syn ma towarzyszkę, a takie jak ona, zazdrościłby nie jeden, bo niezwyciężona. Jest nią pallas, twych cierpień ona się lituje. Posłała mnie do ciebie, i to ci zwiastuję. Na to jej Penelopa tę odpowiedź dała: Jeśliś bóstwem z boginią, jeśliś rozmawiała, to mów mi co o losie biednego małżonka: czy żyje, czy ogląda jeszcze promień słonka? Lub nieboszczyk już poszedł do cieniu siedliska? Blade zaś widmo siostry te słowa jej ciska. Tego mówić nie mogę, czy po świecie chodzi, czy zmarł na dobre, próżna gadanina szkodzi. Rzekło widmo i szparą zasówki jak tchnienie wymkło się i rozwiało. A wtem i zbudzenie przyszło na Penelopę. Zrywa się z pościeli, z wielką ulgą na sercu, bo już dzień się bieli, a sny o rannym doju zwykle są prorocze. Gachy tymczasem krają wód morskich roztocze, na telemacha głowę niosąc cios morderczy. Jest tam skała na morzu, co w przesmyku sterczy, Dzielącym od itackiej wyspy samos skalną. Zwie się Asteris przystań z obu stron mawalną, Gdzie żeglarze się chronić lubią skołatani. Owoż łódź gachów w tej tam. Skryła się przy stani. Pieśń piąta Tratwa Odyseusza Eos złoża ślicznego Titona, gdy wstała, Na bogów i na ludzi Zdrój światła wylała, A na wiecu zasiedli Niebianie zebrani, Wśród nich Zeus, pan wszystkiego. Wszyscy mu poddani. A te nie na myśl przyszły odysa cierpienia, nienie jeńca Kalipsy, i do zgromadzenia rzekła. Ojcze Kronidzie, wy bogowie inni. Odtąd króle na tronach już by nie powinni być łagodni, łaskawi, dobrzy, sprawiedliwi, lecz wściekli zapaleńcy, okrutni i mściwi, kiedy już zapomniały. O Odysie boskim ludy, Choć nimi rządził berłem tak ojcowskim. On na wyspie u nimfy Kalipsy tam siedzi, Jeńcem trzyman i smutną dolą swą się biedzi. Do domu tęskniony o powrocie marze, A tam ani okrętów nie ma, ni wioślarzy, Co by go chcieli przewieźć przez morski chwal grzbiety. Teraz mu jedynaka, Zabić chcą niestety w drodze do domu. Właśnie o ojcowskim losie jeździł się dowiadywać wsparcie i pylosie. Odpowiedział jej na to kronit chmurowładny. Jakiż to z ust twych wyraz wymknął się nieskładny? Wszak sama uradziłaś, że gdy Ody zwróci, krwawym odwetem gachów zuchwalstwo ukróci. Raczej nad telemachem czuwać ci należy, by bez szwanku dopłynął do swojej macierzy, a gachy z tej zasadzki wrócili jak zmyci. Potem się do Hermesa zwrócił i pochwyci: Hermeju, o mój synu, gończe doświadczony nieś nimfie pięknowłosej wyrok niecofniony, że Odys wrócić musi. Mąż wielki cierpieniem Wrócić niewsparty boskim Ni ludzkim ramieniem Na tratwie wątłej Bity od wichru i prądu W dni dwanaście do Scherii dostanie się lądu Gdzie mieszka Lud Feaków Niebianom pokrewny Tam go przyjmą jak boszka A stamtąd już pewny Przewóz znajdzie okrętem Na itakę swoją Tam miedzi złota dadzą Przaty go ustroją, że bogatszy powróci, niż gdyby łup wzięty w Ilionie do domu zawiózł był nietknięty. Ujrzy swe przyjacioły, zamek swój wysoki, swoje pola ojczyste, bo tak chcą wyroki, rzekł. A z zwinny Hermejas wnet się puścił w trwały. Już sobie stopy opiął w niebiańskie sandały złotolśniące. On nimi ponad wód rozlewem, ponad lądów ogromem buja z wiatru wiewem. Wziął i posoch, posochem tym śmiertelnych oczy, czy je chce ze snu budzi albo też snem mroczy. Dzierżąc go, argobójca szparkim sunął lotem, na pieri stanął, K morzu spuszczając się potem. Szybował nad powierzchnią, podobien rybitwie, Co nad odmętem zatok w ustawnej gonitwie, Za rybkami we fali nieraz skrzydło zmoczy. Taki Hermejas bujał po wodnej roztoczy. Do wyspy się zbliżając, leżącej daleko, Z wód wychynął i lądem posuwał się lekko aż do wielkiej pieczary, boginki siedliska Kalipsy Długowłosej, którą u ogniska samą siedzącą zastał. Zdala już powiewek niósł po wyspie zapachy od płonących drewek żywicznych cedru. Głos jej wdzięczną brzmiał piosenką, gdy chodząc w koło krosien suwała czułenko. Te pieczarę maiły... Różnych drzew, gaiki, to woniące cyprysy, to pole osiki, w ich liściach długoskrzydlny ptak nocą się skrywa. Sowa, krogulec, morska, wrona też krzykliwa, co tak rada się pluskać u przybrzeżnej wody. Wino rozkoszno-listne pieło się na wschody. Głazów sklepiennych, gronne, zwieszając jagody. Z czterech krynic srebrzyste biegły tam poniki. To razem to rozpierzchłe, tam i sam w wężyki. Miękkie łąki się słały, przetykane kwiatem fiołków i opichu. Na miejscu, tu, na tem, Bóg nawet by się cieszył i stanął jak wryty i gończy Hermejas, widokiem podbity, stanął i w one wszystkie wpatrywał się czary, a potem wszedł do pięknej sklepionej pieczary. Poznała go bogini Kalipso od razu. Bóstwo nie zapomina twarzy i wyrazu innego boga, choćby mieszkał gdzie najdalej. Lecz Odysa nie zastał. Odyz tam się żali, siedząc nad brzegiem morza, gdzie zwykle siadywał. Darł serce westchnieniami, łzami się zalewał, wzrok topiąc ciągle w morze pustynne przed sobą. Kalipso wraz się gościa zajęła osobą. W promienne krzesło sadzi i tak się odzywa. Hermes z złotym posochem Bożek tu przybywa. Gość taki po raz pierwszy zajrzał w mesiedlisko. Mów, czego żądasz? Na twe usługi tu wszystko, co tylko w mocy mojej lub co jest możliwe. Zbliż się tylko. Przyjęcie znajdziesz tu życzliwe. Tak mówiła, trzymając przed bożkiem puchary z ambrozją, do niej miesza różowe nektary, a on jadł i popijał. Zeusowy ten goniec, gdy już głód swój nasycił, skrzepiony na koniec mówił do niej te słowa. Po co tu przychodzę bogini, pytasz Boga? Woli twej dogodzę i o całej tej sprawie zdam rachunek czysty. Z Zeusa rozkazu jestem. Więc nie osobisty cel mnie przygnał, bo któżby na pustynię wodną puszczał się, gdzie miast nie ma, co by Boga godną umiały czcić obiatą lub świetnym stuwołem. Zresztą wiesz, że i bogi muszą kornym czołem Bić przed piorunnym Zeusem, pełnić rozkaz jego Zeus mi rzekł, że u siebie masz najbiedniejszego z tych herojów Co dziesięć lat burzyli Troje A w dziesiątym, gdy z łupem wracali już w swoje siedziby Tak zgniewali Atenę, że wściekła Wciąż ich w podróży wichrem i burzami siekła Owóż, gdy utonęło wszystko, co z nim było, on ocalał, a może tu go wyrzuciło. Przeto rozkaz przynoszę: wypuść go bez zwłoki. On daleko od swoich nie umrze. Wyroki przeznaczyły mu druhów powitać i ściany zamku swego oglądać, i ojczyste łany. Tak mówił, a boginie. Strach ogarnął na te wyrazy, więc mu słowa rzuciła skrzydlate. Bogowie, okrutniejsi od ludzi jesteście, za złe mając nam, każdej bogini nie wieście, jeśli sobie zamęża, znajdzie śmiertelnika. I tak różana Eos z Orionem, gdy zmyka puty bogami, zemsta, miota nieustanna, aż w Ortygii Artemis złototronna panna chyłkiem podszedłszy cichą zabiła go strzałą znowu kiedy z jasjonem demetrze się chciało użyć pieszczot na skibie trzykrotnie zoranej sprawka ta doszła zeusa a on rozgniewany rozmachniętym piorunem jasjona ustrzelił Teraz w oczy was kole, że łoże tu dzielił ze mną człowiek, którego wydarła z rąk śmierci, gdy łódź jego Bóg gromem roztrzaskał na ćwierci w środku mórz, a on sam się z falami borykał, dzierżąc belkę, bo druchów już mu popołykał morski gardziel. Rozbitek dążył więc do lądu i tu był wyrzucony od burzy i prąciu. — Przyjęłam go — Okryłam opieką serdeczną, przyrzekłam nieśmiertelność i młodość dać wieczną darmo. Kiedy kroniona woli tej wszechwładnej oprzeć się nie potrafi nawet z bogów żadny. Zeus każe mu stąd jechać. To niech sobie płynie mokrym pustkowiem. Lecz ja tego nie uczynię bym go wysłała, flisów nie mając ni łodzi, co by go przewieźć mogły przez morskie powodzi. Chyba radą go wesprę. Tego nie utaję, niech bezpiecznie wojczyste powraca się kraje. Na to jej argobójczy odpowiedział goniec. Wyprawże go natychmiast, pomnąc jaki koniec spotkałby cię od gniewu kronida żałośne. To powiedziawszy odszedł hermes wieścionośny. Nimfa słysząc ten wyrok kronionowej woli, poszła szukać odysa onej sprawie gwoli. On siedział tam na brzegu płacząc. Jego oczy nie osychały od łez, a pobyt uroczy truła ciągła tęsknica, bowiem do bogini serce stracił, a chociaż nocą sypiał przy niej, to gwałt był, lecz nie z jego, a tylko z jej strony. Na urwisku więc siedział w dzień osamotniony, serce trapiąc westchnieńmi, lamenty, żałobą, wzrok topiąc ciągle w morze pustynne przed sobą. Teraz rzekła bogini, zbliżywszy się k niemu. – Biedny mój, wnet się skończą te smutki, bo czemu miałbyś żywot swój skwasić, wszak jestem gotową stąd cię puścić. Więc z zajmiesz się budową, rąb wielkie drzewa, miedzią, gdy pospajasz tramy, dasz pokład z desek, my zaś chleba, wody damy i czerwonego wina, byś nie umarł z głodu. Damy wiatr dobry, suknie, chroniące od chłodu, mocna tratwa wytrzyma bijące bałwany, i ty bez szwanku wrócisz do Ziemi kochanej. Jeśli bogi pozwolą, co w niebie tam siedzą, a mocniejsi ode mnie, niż ja, więcej wiedzą. To rzekła, a Odysej stał przystek zdrętwiały. Po chwili z ust mu takie słowa wyleciały. Coś innego w zanadrzu swoim chowasz, pono. Gdy chceszbym w tratwie przebył otchłań niezmierzoną strasznych mórz, kędy nawet i wielkimi sudne i przy wietrze pomyślnym przejazd bywa trudne. Na tratwę, wbrew Twej woli, nie wstąpiłbym nogą. Chyba byś mi przyrzekła pod przysięgą srogą, że w tym nie ma podrywki na zgubę mą żadnej. Bogini śmiechem zbyła, ten posąd szkaradny i ręką pogładziwszy rzekła doń te słowa: Szpakamiś ty karmiony nie tu głowa, gdy w każdym słowie wietrzysz jakby cel ukryty. Lecz świadkiem bądź mi ziemio, świadkiem nieb błękity z tygu wodo podziemna. Straszna to przysięga, przed nią nawet i bogów zgina się potęga, więc przysięgam, że zgubić nie pragnę ja ciebie, tylko myślę i mówię, jakbym sama siebie ratować chciała, będąc w takim położeniu. Twego chcę dobra, czystą czuję się w sumieniu i litości mam wiele w sercu niezależnym. Rzekłszy to nimfa krokiem, pośpieszyła bieżnym przodek biorąc, a Odys szedł w tropy bogini i nimfa wraz z kochankiem stanęła w jaskini. Każe siąść Odysowi w tym samym prestole, gdzie hermes siedział. Przed nim, co żywo na stole, stawi jadło napitek, zwykłą ludzką strawę, a sama wprost Odysa zajęła też ławę. Więc służebne ambrozje i nektar podały i wzięli się palcami spożyć te kordiały. A gdy się już najedli, napili dosyta, boginka głos zabrała i tak go zapyta. – Zacny mój Laertydo, przemądry Odysie, zatem chcesz jak najprędzej z wyspy wymknąć mi się i wrócić do ojczyzny? – szczęśliwej ci drogi. Lecz żebyś mógł przewidzieć, jakie los złowrogi przeznacza ci opały, nim staniesz u celu, zostałbyś w tej pieczarze ze mną, przyjacielu i nieśmiertelność przyjął. Jakkolwiek stęskniony i niecierpliwy pragniesz powrócić do żony, od której pośredniejszą nie jestem ja przecie ni wzrostem, ni urodą. Czyż marnej kobiecie rzecz podobna mnie bóstwu, chcieć urodą sprostać? Na to on, nie chcąc dłużnym odpowiedzi zostać. Uśmiesz gniew, rzekł o Nimfo. Jażbym to nie wiedział, że między Penelopą a Tobą jest przedział. Że się równać nie może z twym wzrostem, urodą. Prosta to śmiertelniczka a tyś wiecznie młodą mimo to tęsknie do niej Tęsknię coraz więcej aby się dnia powrotu doczekać najprędzej choćby mnie bóg znów jaki pogrążył w bałwany zniosę mężnie w cierpieniach jam wypróbowany tylem już przebył takie przechodził katusze na wojnie i na morzu że i to znieść muszę rzekł to. Wtem zaszło słońce i nastał mrok szary Oboje pod sklepienia weszli tej pieczary Rozkoszując miłością spali obok siebie A gdy różana Eos błysnęła na niebie Odys w i hiton odział się A ona także wstała w fałdzistą szatę Obleczona z lśniącej tkanki więc biodra ująwszy w pas złoty, Pod namiotką ukryła włosów bujne sploty, I myśli, jak odysa wyprawić na morze. Jakoż dała mu topór, ostrze w tym toporze, Podwójne, a spiżowe. Mocna w nim osada, Gładkim trzonkiem oliwnym, ręka dobrze włada, Dodała i siekierę, więc. Śpiesznymi kroki wiodła go na kraj wyspy. Kędy bur wysoki, sokorów, olch i jodeł, z wyniosłymi szczyty daje towar już wyschły, na łódź wyśmienity, a wskazawszy mu miejsce, Kędy był las stary, powróciła Kalipso do swojej pieczary. Jodys ścinał drzewa. Praca szła mu sporo. Dwadzieścia zwalił. Topór gałęzie ciął skorą, a siekiera równała pod sznur one dyle. Aż kalipso mu świdry przyniosła za chwilę. Wiercił dziury, toż belki ze sobą szykował. I tak kratwę wziął w kluby i gwoźdźmi ją skował. Jak wielki spód korabiu, co go cieśla biegły w duży obwód założy, tak równie rozległy był i statek Odyssa przezeń budowany. Dał też pomost, oboczne, oparłszy gościany ściany, nakrył burtą, ochroną otwal dostateczną. W środku wzniósł maszt i reją opatrzył poprzeczną. A dla kierunku rudel zrobił na ostatku. Bić mi zaś zwikla boki, obwarował statku, otwal napaści. Na dno narzucał do łodzi różnych ciężarów. Już też boginka nadchodzi niosąc płótna, z nich żagle uszył ręką zwinną. Jedną liną maszt związał, do żagla dał inną i drągami łódź zepchnął w święte wody słone. Gdy w dniu czwartym te prace były pokończone, więc go w piątym boginka wysyła już w drogę. Wykąpawszy go w szatki, odziewa chęndogie, łagiew wina ciemnego, drugą wody świeżej, lecz większą śle na statek. Toż wór pełen spyży, zapaśnej na tę podróż i inne przysmaki. W końcu zsyła mu wietrzyk powiewem jednaki. Rad z wiatru heroj żagiel rozpiął i był wzdęty. Siadł u steru i biegle przez ciemne odmęty łódź kierował. Nie przyszła nigdy nań drzemota, w plejady w nie śpiącego wciąż patrzał bota, toż w niedźwiadka zwanego wozem. Gwiazda ona bowiem w miejscu się kręci, Patrząc wciąż w Oriona, a w morzu się jak inne nigdy nie zanurzy. Nimfa z nim się żegnając, tę gwiazdę w podróży Kazałam mieć na oku wciąż po lewej stronie. I tak dni siedemnaście prół, bezbrzeżne tonie, w następnym ujrzał góry feackie w oddali, gdyż Feacy najbliżej tych tam stron mieszkali. I te góry on widział jak tarcze zamgloną. Właśnie od Etiopów, gdzie go tak raczono, wracający Posejdon ze Solimskiej Góry ujrzał jak Ody spłynął i wnet gniewu chmury wybiegły mu na czoło. Wstrząsł się i sierdziście – oho! – rzekł. Coś innego bogi oczywiście myślą zrobić z Odysem. Znać, że mnie był z nimi, bo już się do Feaków zbliża, gdzie z długimi nędzami swych przeznaczeń kończąc do Itaki wróci. Lecz czekaj, jeszcze dam ci się we znaki – rzekł. I bałwany wzruszył, chmur zgromadził nawał, trójzębem rozkaz wiatrom, jakie są, wydawał, aby deły zaciekle. W tuman ląd i morze gęsty obwinął, że się stała noc na dworze. Zerwał się i doł euros, not, toż zefir wściekły, toż mrożący boreasz i przestwór wód siekły. A wody się zadrżało serce. Drżą kolana, westchnąwszy w sobie rzekła dusza niezłamana. Biada mi. czegóż ja tu nie dożyję jeszcze? Nimfy słowa, jak widzę, sprawdzają się w jeszcze. Gdy przed powrotem do dom, mówiła, że w biedzie będę wielkiej na morzu. Ot, do tego idzie. Cóż tu chmurna, niebieskie strony Zeus napędza? Jak morze wzdyma, a jak wichr każdy by jędza, szaleje? Teraz pewnie kres mój ostateczny? Trzy, cztery kroć szczęśliwszy, każdy grek waleczny, co legł pod troją, walcząc za swoje atrydy. Czemużem nie legł z nimi? Czemu ostrzem Dzidy nie przepędził mnie który, kiedym bronił trupa Pelida? a mnie grot mi parła Trojan Kupa. Byłbym pogrzeb miał piękny, w Achai bym słynął, gdy teraz taką nędzną śmiercią będę ginął. Mówił to, wtem spiętrzony, bałwan się nań rzucił wściekle. Z góry w łódź lunął, zakręcił, przewrócił, a i jego z pomostu zmiotło, z termu, z pięści wyrwało, a masztowe drzewo na dwie części zgruchotane runęło wichrem, co szaleje i co jednym podmuchem zdarł żagiel i reje. Długo nurzał się w głębi, odys, choć co siły chciał wzbić się ponad wały, które go topiły. Lecz darmo, od kalipsy suknie dane darem, Nasiąknąwszy ciągnęły na dno swym ciężarem. Przecież wybił się na wierzch, morską wodę usty Wypluł, z czaszki się lała całymi upusty. Wżdy w tej trwodze o tratwie nie zapomniał wcale. Dopadł do niej przez wzdęte, przebiwszy się fale I od śmierci niechybnej był uratowany Tam i sam statkiem jego miotały bałwane Jak boreaż w jesieni suche osty miecie Polem, a te splątane trzymają się przecie Tak i tratwą wichura tu i ówdzie miota Boreasz ją na pastwę posyła do nota Eur cisnął zefirowi, by ją ścigał dalej Widząc to, Leukotea nad nim się użali. Jest nią Ino, Kadmosa, piękno stopna dziewa. Wpierw ludzką znała mowę, a teraz przebywa w morskich toniach, gdzie cześć ją jak bóstwo otacza. Otóż się użaliwszy biednego tułacza, w postaci wodnej kurki stopieli pomknęła, siadła na tratwie ludzką mową mówić jeła. Biedny, pewnie się obraził Boga, ziemniowstrzęsce, Posejdona, że klęskę zsyła ci po klęsce. Jednak on cię nie zgubi, choć w zemście okropne. Rób tylko, co ci powiem, jeśliś człek roztropny. Ciśń te suknie, a tratwę zdaj na wolę burzy. Potem skocz w wodę i płyń, jak możesz najdłużej, ku lądowi Feaków. Tam pomoc ci dadzą. Od przepaska nią opasz piersi, pod jej władzą świętą możesz się nie bać śmierci, choć jak bliskiej. A tak, kiedy rękoma namacasz brzeg niski, odwiąż ją i od brzegu podal rzuć tą szmatą w toń morską, a twarz odwróć, byś nie patrzał na to. Rzekłszy boginka dała mu przepaskę świętą. Sama zaś odleciała znów na fale wzdętą, podobna kurce wodnej, i znikła pod wodą. Więc boski tułacz Odys zdumiał się przygodą, a westchnąwszy pomyślał sobie w duchu dzielnym biadami. Jeśli sprawa z jakim nieśmiertelnym, co mnie znowu chce podejść, bym rzucił ten statek, wżdy nie usłucham, bowiem niech raz ziemi płatek ujrzę w dali, to pewno znajdę tam zbawienie. Tak zrobię. To najlepsze i tego nie zmienię. Więc dopóki wiązanie mocno trzyma belki, puty dotrwam i udar zniosę, choć jak wielki. Lecz jeśli łódź bałwany na cząstki roztłuką, W pław pójdę i tą może ocalę się sztuką. Gdy to umysłem w sercu ważył na dwie strony, lądowstrzęsca posejdon słał nań wał spiętrzony. Ogrom jego rósł nad nim i lunął nań z góry. A jako wicher plewy rozmiata i wióry skupy I tu i owdzie po polu je pędzi Tak rozmiotł jego tratwę Odysej krawędzi belki uczepion siedział Jak na koniu na niej Zdarowanych przez nimfę wyzł się ubrani Pierś obwiązał przepaską daną z napomnieniem Potem w nurt skoczył, fale rozcinał ramieniem I raźnie płynął Widzi to morski Bóg toni, Chmurnie głową potrząsa i te słowa roni: Płyńże, płyń, przez te wały przebijaj się w trudzie, Póki się nie dostaniesz między zbożne ludzie. Myślę, że ci tą biedą dałem się we znaki. To rzekł szybiczem zaciął grzywiaste rumaki i do ajgaj wnet przybył, Gdzie miał gmach wspaniały wtem atenę już inne myśli podleciały nagle wiatry co deły naraz w kluby bierze ucisza jej każe iść na swoje leże li boreasza pędzi by wiał jego drogą i fale łamał przed nim póki na ląd nogą feacki on nie wstąpi ocalon z rozbicia tak przez dwa dni Dwie straszne noce, broniąc życia, od falna paści z morzem, bił się bez ustanku. Aż gdy w dniu trzecim zorza zeszła o poranku, naraz wiatr ucichł. Niebios pogodne błękity, odbijała wód szyba, a on falą wzbity w górę mógł już wyraźnie brzeg lądu rozpoznać. Radość to, jakiej dziatwa może tylko doznać, gdy jej ojciec gorączką śmiertelną trapiony, już już kona, okrutnie męczon przez demony, naraz wraca do zdrowia. Niebo woli dzieci, uzdrawia go. Toż radość w oczach mu zaświeci, gdy ujrzał ląd i lasu rąbek, więc dołoży rąk i nóg, by do brzegu dobił się tam skorzej lecz na odległość, w jakiej głos człowieczy sięga, huk go doszedł fal morskich, Tłukła tak potęga o skalisty brzeg mocą bijąc niesłychaną, aż kipiało ląd białą obryzgując pianą. Nie ma tam ni przystani, ni lichej zatoki, jedno brzeg straszny, rafy wiszące opoki, wody się aż się serce wstrzęsło, nogi drżały więc westchnąwszy tak myślał w głębi duszy śmiałej. Biada mi, Zeus zaledwie we mnie wlało tuchę, Ląd wskazując, gdym morską przebrnął za Aż tu wybrnąć z tej toni już nie wiem którędy Zębate skały sterczą, w re i kipi wszędy Wściekły żywioł, przede mną brzegu gładka ściana, a głębia wciąż niezmierna I niezgruntowana nogami, Aby dobrnąć i łapać się brzegu. Jeśli wprost pójdę, bałwan pochwyci mnie w biegu i o skalistą ścianę rozbije na trzaski. A nużbym ją wyminął i szukał, gdzie płaski brzeg się ściele, albo też jaka przystań głucha, aż drże, może mnie znowu porwać za wierucha i odrzucić daleko na rybne przestwory, lub czart jaki napędzi na mnie te potwory, żywione tam w otchłaniach świętej amfitryty. Wiem ci. Ja, że Posejdon to mój wróg zabity Gdy tak rozważa w sercu i na rozum bierze Wał potężny nim rzucił o skalne wybrzeże Kości by mu zgruchotał i skórę zdarł z ciała Gdyby Atenę myśli mu tej nie poddała Że się obojgiem ramion o skałę owinął i uwisł Póki bałwan z rykiem go nie minął Czym na razie się zbawił lecz bałwan z powrotem, oderwał go na pełne, może rzucił potem. A jak polip wyrwany z miejsc, gdzie był rośnięty, ma żwirem i głazami oblepione pręty, tak do skały przylepła z dwóch rąk uczepionych zdarta skóra. i Odys wśród tych fal spiętrzonych byłby pewnie utonął w przekór przeznaczeniu, lecz pallas myśl ratunku dała w okamgnieniu jakoż wychynął na wierzch wełn co o brzeg biły i wzdłuż płynąc spoglądał czy gdzie ląd pochyły nie pokaże się albo jaki port zaciszny i tak dotarł do ujścia jakiejś rzeki pysznej więc w tym miejscu mógł łatwo przybić już do lądu bo i skał nie było ni wiatru ni prądu otóż ujrzawszy rzekę tak się modlił w duszy ktokolwiek jesteś panie Błagam niech cię wzruszy dola moja. Posejdon topi mnie zawzięty. Przecież i wobec bogów człek taki jest święty. Co błaga o ratunek w ostatniej potrzebie. Ja się do rzeki twojej tulę i do ciebie. Zlituj się, władco, pieczy twej. Polecam siebie. To rzekł i Bóg z hukane fale pohamował. Wodę przed nim wygładził, a jego ratował wciągając na brzeg. Fale ze sił go wyssały, bo mu ręce opadły, nogi pod nim drżały, w każdym członku obrzmiałość, z ust mu woda słona i z nosa wybuchała. Pierś tchu pozbawiona. Omdlał więc. Od zmęczenia upadł jak skostniały, lecz gdy westchnął i siły znowu mu wracały, obwinął z piersi oną przepaskę zbawienną, i cisnął poza siebie w tę słoność bezdenną. Prąd ją porwał i uniósł. Przepaskę tę chwyta już czekająca ino. Więc z rzeki koryta wyszedł odys, w sitowie padł i macierz ziemię całując, westchnął, jakby z duszy zrzucał brzemię. Biada mi, rzekł, co cierpie. Co jeszcze mnie czeka, jeżeli mnie nad rzeką noc już niedaleka zaskoczy? Ten szron mroźny, wilgne rosy nocne do szczętu zjedzą ciało, i tak już niemocne, gdyż od rzeki wiatr zimny dąć będzie o świcie. Lecz gdybym tam na wzgórka zarosłego syczycie, Układł się w gęstwi, mrozu bezpiecznego rannego i zwątlenia, a zażyć mógł tam snu smacznego, to znów strach, by drapieżne zwierzę mnie nie zjadły. Te myśli mu do smaku znać lepiej przypadły, bo wszedł w las, co obrastał wzgórek położony tuż nad wodą. Tam znalazł kiesz gęsto zielony z płonki i owocnego splecionoliwnika. Nigdy przezeń wilgotny wiatr się nie przemyka, nigdy pod nim słoneczny upał nie dokuczy. Sklepień tych nie przebije, deszcz ulewnej tuczy. Taki gąszcz tam. Odysej wpełznął zgięty nisko i rękami ją mościć z liści legowisko szerokie, bo tam liścia leżało tak dużo, że dwóch, trzech ludzi skryć się mogłoby przed burzą lub śnieżycą, chociażby Szalała najsrożej. Patrząc na swoje łoże rad był tułacz Boży. Legł więc w środku i liścia nagarnął na siebie. Jak ten co pod popiołem szarym żar zagrzebie w pustym polu, gdzie blisko nie mieszka nikt z ludzi. Ma zarzewie już się po ogień nie trudzi. Taki odys się w liściach zagrzebał po uszy. Atenea mu słodkim snem. Oczy zapruszy, by po srogim zmęczeniu Wstał rześki i lekki. Sen nasławszy, znużone, Zwarła mu powieki. Pieśń szósta Przybycie Odyseusza do Feaków Usypiał boski tułacz Odys. Sen już spada, twardy na złamanego trudem. Wraz pallada idzie w grodzie cfeaków, leżący precz dalej. Przedtem oni w szerokiej Hyperii mieszkali, gdzie wojenne cyklopy, mając za sąsiady, wciąż nękanych od pewnej, ratując zagłady, wywiódł ich Nausitoos, on bogom podobny i osadził na Scherii, kędy kraj zasobny, a od ludzi daleki. Miasto zamknął w tyny, zbudował domy, chramy, grunt rozdał na gminy, lecz kerą zwalon stąpił w Hadesa podziemie. Dziś mądry król Alkinoj wziął w rządy to plemię. Zatem Pallas Atene w jego dworzec dąży, a powrót Odyseja na myśli jej ciąży. Szła prosto, do panieńskich komnat się przemyka, gdzie córka Alkinoja śpi. Piękna Nausyka, boginiom równa wzrostem, A wdzięczna jak one. niepośledniej urody dwie dziewy uśpione Leżały tam przy odrzwiach błyszczących podwoi. Pallas jak lekki powiew do łóżka dziewoi Przemknie się, do głów schyli, Coś do niej przygwarza, Wziąwszy na się kształt córki Dymasa żeglarza, druhny jej najmilejszej i jej równolatki, i mówiła bogini, odziana w kształt gładki. Oj, Nausyko, toż z ciebie leniuszek nie lada. Drogie szatki, bielizna, precz brudem przypada, a wesele za pasem. Miejże co pięknego dla drużbów, co ci powiodą do pana młodego, a i dla się, bo zwykle strój czysty u ludzi zyszcze imię. W rodzicach ucieszenie budzi. Dalej zatem do prania! Wyprzeć ranne zorze! Wyraźniej poszła praca, każda ci pomoże. Ja pierwsza, raj panieński się kończy. Wszak swaty o ciebie już zachodzą od młodzi bogatej i przedniejszej, bo przecież ród twój niepośledni. Nurze! Poproś rodzica pierw, nim się rozedni, aby ci kazał muły zaprząc w wóz drabiaty. Nałożysz nań sukienki, przepaski, makaty. Jechać będzie wygodniej, pieszo z bolą nogi przecież pralnie od miasta taki kawał drogi. To powiedziawszy, pallas z wraca znowu na szczyt Olimpu, do bogów pałaca, gdzie nigdy burza nie grzmi. Deszcz ścian nie obija, śnieżna zamieć. Nie pruszy, tylko się przewija nieustanna pogoda, ni to namiot lity. Tam bogom raj wesela płynie niepożyty. Tam wróciła Atenę, napomniawszy śpiącą. Stała jutrznia, poświatą swą, złotem, kapiącą, budząc nausykę. Panna swoim snom się dziwi, prędko z komnat do komnat bierze, by co żywiej rodzicom opowiedzieć. Zastała rodzice. Matka przy ogniu siedzi, w koło służebnice, ile kuchnym wrzecionem, krasną wełnę skręca. Z ojcem zbiegła się w progu. Właśnie go książęca, walna rada, wzywała i szedł zasiąść w radzie. Zabiegła mu i w uszy taką prośbę kładzie. Dobry tato, każ dla mnie zaprząc wóz, a długi, zwartkimi koły. Pilno mi jechać do strugi, prać bieliznę, bo tyle już jej się zebrało. Wszak i tobie przystoi bieliznę mieć białą, gdy siadasz w zgromadzeniu dostojnych feaków. Wszak i doma jest pięciu dorodnych junaków, dwóch żonatych, trzech jeszcze chłopiąt już niemałych twych synów. Ci chcą zawsze chodzić. W szatach białych, na pląsy, a wszystkiemu rać tu moja główko, tak mówiła, a wtrącić wstydno jej by słówko o weselu. Lecz ojciec domyślił się tego i rzekł, nie bronięć, córko, ni mów niczego. Natychmiast niech parobcy wóz zaprzęgną mułmi, wysoki, wyplatany i z wartkimi kółmi. To rzekłszy, krzyknął. Czelać przyskoczyła żwawo. Wóz koleśny wytoczon, stoi przed wystawą. Wiodą muły, zaprzężna idzie w dyszel para, nausyka z komory, znosi co niemiara cienkich szat i bielizny, wóz naładowywa. Matka zaś pełny koszyk smacznego pieczywa i jarzynek tka w rękę. Była i łagiewka skórzana z winem w drogę. Na wóz siadła dziewka. Od zbanuszku z oliwą, matka też pamięta, by wyszedłszy z kąpieli, ona i dziewczęta miały czym się namaścić. Ot już wzięła wodzę, biczem klasła w powietrzu, z turkotem po drodze pokłusowały mułę, ciągnąc ciężar z panią, wrzdy nie samą, i dziewki siedziały tuż za nią. Owoż, gdy przyjechały nad brzeg ślicznej rzeki, gdzie w cembrzyny kamienne sączą się poniki wód nieprzebranych, miejsca dla praczek wygodne, prędko muły wyprzęgą i puszczą swobodne na pasze w słodką trawę, co z taką rozkoszą wyściela brzegi rzeki. Potem z woza znoszą bieliznę i po sztuce w wody kładą, depcąc nogami, piorą na wyprzody. Wypłukawszy do plamki wszystko jak należy, rozpościerają rzędem wzdłuż ciepłych wybrzeży nad morzem, kędy fale gładki żwirek ścielą. Skończywszy wraz się chłodzą zdroistą kąpielą, oliwą maszczą członki, potem na trawniku siądą do smacznej strawy, a szatki w wietrzyku niech schną tymczasem. Gdy tak spożyły łakotki, staną do piłki z głowy, odrzucą namiotki, pustującym piosenkę zaśpiewa królewna. rzekłbyś że z Artemidą łowczynią pokrewna, co przez bur Erymantu lub Tajget ugania rada, gdy z rąk jej padnie odyniec lub łania. A nimfy, pól mieszkanki, pod pani swej bokiem pustują w koło. Leto. Cieszy się widokiem, że nad wszystkie celuje wzrostem i obliczem, i snadno poznać czym jest w orszaku dziewiczym. Owo tak rej wśród swoich królewna prowadzi. Lecz kiedy o powrocie do dom już coś radzi, zaprzęga muły, suche już składa odzieże, wtedy pallas, atenę. Na sposób się bierze, by Odysej się zbudził, zobaczył dziewicę i przez nią był wprowadzon w feaków stolice. Więc ku dziewkom rzucona piłka z rąk na osyki leci, cel swój omija i pada w głąb rzeki. A one w śmiech i wrzaski: Odys ze snu rwie się, usiadł, strwożone serce te myśli mu niesie. Biada mi, do jakichże dostałem się krajów: między dzicz nieochajną i kupę hultajów, czy też między gościnny lud do cnót nałożon. A toż co za niewieści wrzask? Niby dziwożon, co radę zamieszkują skał, wierzchy wyniosłe i źródła rzek, i łęgi trawami zarosłe. Blisko gdzieś tu żyć muszą mówiące istoty. Dalej, zobaczmyż tedy, skąd one chichoty. To powiedziawszy odys, wypełznął na raku z gęstwi, silną prawicą z najgrubszego krzaku, liściastą gałąź udaru, by nią okryć ciało. I tak sunął, jak górski lew. Kiedy zuchwało kroczy w deszcz za we Wełbie gorą ślepie, aż przy dybie gdzieś bydło, trzodę owiec w stepie, albo w boru jelenia, a gdy głód doskwiera, dusić drobną chudobę, do obór się wdziera. Otóż tak szedł Odysej ku pannom. Nie, żeby nie zważał na swą nagość, ale szedł z potrzeby. Straszny im, zdał się morskim, owalany błotem, widząc go wszystkie w nogi i na wzgórek potem, jedna nausyka stoi. Atenę jej tchnęła, Męską odwagę w duszę, członkom strach odjęła, nie rusza się i czeka. Odysej sam nie wie, czy ma paść do nóg wdzięcznie, patrzącej na dziewie, czyli jak stał z daleka, wznieść prośbę pochlebną o pokazanie drogi i odzież potrzebną. Ta myśl w ciężkim kłopocie przyszła mu wybornie, więc jako był z daleka, pochlebnie, pokornie, błagał o przebaczenie aż do nóg jej padnie i zaczął rzecz swą prawić mądrze i układnie błagam cię czyś jest bóstwem czy panną śmiertelną jeśliś jedną z tych bogiń w niebiesiech udzielną tedy zdasz mi się córą wielkiego kroniona. Z Artemidy kibicią i wzrostem, jak ona, a jeśliś jest śmiertelną mieszkanką padołu, błogosławiony ojciec z Twą matką pospołu, błogosławieni bracia, jakże im gdzieś rośnie serce przy Tobie, jak się rozpływa radośnie, gdy w skocznym korowodzie ujrzą Twoją postać. Lecz szczęściu oblubieńca, cóż mogłoby sprostać, jeśli za hojne wiano zawieziecie do dom? Różnym ja się, przeróżnym, napatrzył narodom, a równej nie znam Tobie. Cześć i podziw razem. Niegdyś widziałem w delos pod żertwiennym głazem feba, latorośl palmy, jak ty w górę strzela, bom się i tam zapędził także z ludu wiela w tej tułaczce, gdzie zbieram same łzy i znoje. I stałem w podziwieniu przed nią, jak tu stoję, ziemia nigdzie też palmy nie wydała takiej. Owoż równe zdumienie i podziw jednak, i ma mnie gdy ci objąć ze czcią chce kolana, tak wielka moja nędza iście niesłychana. Wczoraj po dniach dwudziestu jam z morzem się rozstał, dni bowiem tyle rwał mnie prąd, a wicher chłostał, wciąż od wyspy ogygi, aż z demoniej psoty, wyrzuconym jest tutaj na nowe kłopoty. Dużo jeszcze mam cierpieć? Dużo. Z bogów woli. A choć ty się ulituj, po długiej niedoli Ciebie pierwszą spotykam. Wszaki duszy żywej nie znam zamieszkującej ten gród i te niwę. wskaż mi drogę do miasta, okryj nagie ciało, choćby płachtą z bieliznę, i to by się zdało, a bogi cię najmilszą opatrzą nagrodą. Dadząć męża i domek, najświętszą zgodą pobłogosławią. Skarb to Najcenniejszy w świecie, gdy małżonka z małżonką zgodna miłość splecie, duch jeden włada domem. Wróg na to się krzywi, cieszą druchy, a oni nad wszystkich szczęśliwi. Białoramienna panna w te ozwie się słowa. Widno, żeś człek nie podły, ani miałka głowa. Darmo woli Zeusowej nikt się nie wybiega, i czy pan czy chudzina losowi podlega. Od niego padł i tobie. Znoś z pokorą brzemię, a teraz, kiedyś nogą wstąpił w nasze ziemię, okryjem cię, niczego ci nie będzie brakować, co tylko obcy tułacz może potrzebować. Do miasta wskażę, drogę, dam ludu nazwisko. My, Feaki, te ziemie zamieszkujemy wszystką. Jam ja córka Alkinoja. Wyższego tu nie ma. On władzy i potęgi w ręku berło trzyma. To rzekła i na dziewki zawoła z daleka. Stójcie już, stójcie! Za cóż uciekać od człeka? Czy myślicie, że do nas jako wróg przychodzi? Zaprawdę nie urodził się, ani urodzi taki, co by nieprzyjaźń wniósł do naszych progów i spokój zmieszał. Wszak my, kochani od bogów, siedzimy na odludziu, w krąg morzem oblani, prawie na krańcu świata, nikomu nie znani. Ugościć raczej trzeba przybysza, gdy bieda aż tu go zapędziła. Wszak dziećmi kronida są tułacze. Dar mały często uszczęśliwi. Sam tu dzieweczki. Gość nasz niechaj się pożywi i wykąpać go trzeba w rzece, gdzie zaciszna. Na jej głos dziewki wrócą i idą z niepyszna prowadzić Odyseja w cienisty brzeg rzeki posłuszne rozkazaniu swej pani na Nausyki, więc hiton przygotują i inne sukienki. W złotej bańce oliwę podadzą też miękkiej i każą do kąpieli iść mu kryształowej. Na to rzeczy Odysej miłe białogłowe, ustąpcie kęs na stronę, sam sobie poradzę. Z barków sól spłuczę, ciało oliwą wygładzę. O, bo też dawno takiej wygódki pragnąłem. Lecz się kąpać nie mogę przy was żadnym czołem. Moja nagość mnie wstydzi przed płcią pięknowłosą. To rzekł, one ustąpią i pani doniosą. Boski tułacz obmywa sól morską w strumieniu na grzbiecie, na oboim mu ramieniu. Ze skroni gęsty namu zgarnia do ostatka, a gdy połaźni przyszła oliwa nań gładka, wdział szatki w podarunku od panny mu dane i wraz z palas Atene, cudo niesłychane, wzrost mu daje i młodość. Bójny kędzior z głowy rozsypie mu na barki, by kwiat hiacyntowy. A jako cienkim złotem srebro się obleka w ręku ucznia Hefajsta, umnego złotnika, co z kruszcu tworzy dziwy, w takie same czary obleka go bogini. I piękny, bez miary poszedł na brzeg nadmorski i siadł w swojej krasie. Ujrzawszy go królewna, wielce zdziwiła się, więc po cichutku prawi do drużyny swojej: Słuchajcie-no, dziewczęta! Tak mi się coś roi, że nie wszystkich on bogów Gniewem obarczony, kiedy w błogosławione Nasze zabiegł strony. Z początku zdawał mi się człowiek dość codzienny, A teraz jak Bóg, który niebianin promienny. O, gdyby mi się trafił mąż, co by mu sprostał Z młodzi naszej, lub gdyby on sam moim został. Ależ jadło napitek, co tchu mu zanieście. Na rozkaz pani żwawo kopną się nie niosą jadło i napój, zastawiają przed nim. A Odysej zajadał i pił z niepoślednim łakomstwem, bo nic w ustach nie miał już od dawna. Teraz na usyka inną robotą zabawna, włożyła na wóz szatki, poskładane zręcznie, ochocze muły w dyszel, zaprzęgła i wdzięcznie zachęca Odyseja i z wozu tak prawi. Cudzoziemcze. Ku miastu zbieraj się, aż wawiej, zawiodę cię do dworu, gdzie ojciec mój stary, tam poznasz i przedniejsze feackie bojary, aż sam zdasz się roztropny, przyjm rady ostrożne. Póki szlak idzie polem, między łany zbożne, puty razem z dziewkami, pośpiesznym pochodem, będziecie szli za wozem. Ja pojadę przodem, lecz kiedy wiedziem w gród, nasz tynem ogrodzony, znajdziesz przystań wyborną z obojej tam strony, wąskiej grobli. Koraby na warsztatach swoich, leżąc tam, zawalają drogę z stron oboich. Jest też przy Posejdona, chramie, plac szeroki, wymoszczony płytami ciosanej opoki. Gdzie się przysposabiają we wszystko okręty W płótno żaglowe w wiosła, inne sprzęty U faków łuk kołczan nie na wiele służy Za to maszty i wiosła, korab do podróży w To im graj, to ich duma mknąć po modrej fali Lecz przy tym są złośliwi Pewnie by wyśmiali, gdzie nas z boku. U gminu nie trudno, obaśnie, i widząc nas zły język, mógłby mówić właśnie, jakiż obok nausyki, przybylec się kręci. Skąd go wzięła? Oj, z tego coś się nam wyświęci! Czy nie okręt zaniesion do brzegu jaki nam go przyniósł, wszak goście u nas rzadkie ptaki? Pewniej to Bożek, który zeszedł na wezwanie modłów jej aż tam z nieba i przy niej zostanie. Najpewniej, że gdzieś sama jeździła daleko i znalazła małżonka, boć wiemy, jak lekko waży sobie zaloty feackich paniątek. Tak by ludzie gadali. Pozór daje wątek do obmów. Ja sama zganiłabym w innej, gdyby się z uległości rodzicom powinnej wyłamawszy. Przed ślubem z mężczyzną zadała, lecz słuchaj mojej rady. Chcesz, by się udała i ojciec mój wojczyste odprawił cię progi. Gdy więc gaj topolowy ujrzysz podle drogi poświęcony Atenie, w gaju strumyk dzwoni, niżej futor i sady ojcowskie wśród błoni, a stamtąd już do miasta nie dalej nadstaje. Tam więc usiądź, gdzie miły chłodek kronią gaje i czekaj póki w mieście i domu nie staniem. Lecz skoro drogę naszą wymierzysz czekaniem, pośpieszaj w gród Feaków i pytaj, rzecz twoja, o mieszkanie mojego ojca, Alkinoja, a nie trudno ci będzie. Ladażak najmniejszy wskaże ci, bo z feackich dworów najpyszniejszy dwór mego ojca, nawet różni się w strukturze. A gdy się tam dostaniesz i wnijdziesz w podwórze, przebiegniesz wielką izbę. Dalej masz na stronie komnatę mojej matki. Przed nią ogień płonie. Ona, kręcąc wrzeciono z purpurową wełną, siedzi o słup oparta. Przy niej kobiet pełno. Tam również i mój ojciec. Przed ciepłym kominem siedzi, jak Bóg na tronie, i krzepi się winem. Tego pomiń, wprost tylko matce do nóg padni, jeśli chcesz dnia powrotu doczekać się snadniej, choćbyś na końcu świata, gdzie mieszkał najdalej. Bo skoro ona nędzy, twojej się użali, bądź pewny, z przyjacioły mieć prędką uciechę, witać pola rodzinne i ojczystą strzechę. Tak mówiła królewna i nagli biegu muły błyszczącym biczem. Więc od rzeki brzegu kopnęły zrazu kłusem potem mniej się śpieszą by zaś odys z dziewkami mógł nadążyć pieszo toczy się wóz ni prędko ni nadto powoli słońce już gasło kiedy do gaju topoli przybyli więc odysej usiadł w świętym gaju nuż modlić się Atenie jak to miał w zwyczaju choć raz usłysz mnie Curo diosa wszechwładna, nie wysłuchana jeszcze z gorących próśb żadna, odkąd na ląd mnie cisnął groźny burzy woda. Spraw, spraw, niechaj Feacki lud rękę mi poda. Tak się modlił. Atene słyszy skargi rzewne, lecz się mu nie objawia, boi się zapewne brata swojego ojca. Gniewu on nie złoży, aż póki w dom nie wróci Odysej nasz Boży. Pieśń siódma Odyseusz przychodzi do Alkinoosa. Tak się tam modlił Odys losem bity srodze, gdy pannę rącze muły uniosły po drodze w miasto wiodącej. Jakoż przed dwór okazały Ojcowski, gdy zajedzie Muły się wstrzymały U pierwszej bramy Bracia, piękni jak niebianie Wybiegli wszyscy razem Na jej powitanie I muły wyprzęgali I wyprane szaty z wozu znosili Panna do swojej komnaty Szła wprost Gdzie ogień stara Nieciła już niańka Eurymedusa Ongi apejerejska branka z Apeiry w łódź feacką przed laty porwana i przywieziona tutaj na dar godny pana, dostała się królowi, co feakom włada. Za którym jak za Bogiem lud wszystek przepada. Wyniańczyła mu córkę, białą jak lilia, teraz ważąc wieczerze przy ogniu się zwija. Więc odys się do miasta zbierał, gdy bogini Atenę czuwająca nad nim mgłę uczyni i schowa go, by z dumnych feaków tam, który spotkawszy go nie złajał lub nie spytał z góry, co zacz. A więc, gdy w miejskie wchodził już ulice, zabiegła mu Atenę sowio oka, lice wziąwszy na się dzieweczki młodej z dzbankiem w dłoni, a gdy stanęła przed nim, on ozwał się do niej. Dzieweczko, wskaż mi proszę, w tym mieście nieznanem, Gdzie tu dwór Alkinoja? Co tutaj jest panem? Jam człek cudzy i nędzarz, srodze nieszczęśliwe, Z dalekich krain idę, więc i duszy żywej nie znam pomiędzy ludźmi tu mieszkającymi. Na to rzekła Tene z oczami lśniącymi. Chcesz, dziadku, to ci wskażę, Kędy idzie ścieżka do dworu. Tam w bliskości i ojciec mój mieszka. Idź za mną, wżdy ostrożnie, ja cię poprowadzę. W nikogo nie patrz, z nikim nie gadaj, tak radzę. Na przybysze tutejszy mieszkaniec zawzięty. Obcy nigdy tu nie był gościnnie przyjęty. Lud ten puszy mnogością żeglujących łodzi. Po morzu wciąż upędza i daleko chodzi. Bo lądotrzę z Posejdon Dał im dar już taki, że ich nawy jak myśli lotne lub jak ptaki. Powiedziawszy to, Pallas szła przed nim co żywo, a Odysej jej śladem zdążał nieleniwo. Więc żeglownych Feaków uszedł jakoś wzroku, gdy samym środkiem miasta przeżnął się w ich tłoku. Straszna bowiem i pięknie trefiona bogini ćmi ich oczy i wkoło niego mgłę. Uczyni a Odysej się dziwił korablom w przystani. Moc ich taka toż placom, gdzie męże zebrani i długim murom miejskim w ostroku warownym i wszystkiemu się dziwił dziwem niewymownym. A tak gdy przed królewski szczytne dworzec przyszli, Atene jasnooka ozwie się w tej myśli: Oto dziadku wędrowny dwór, o który pytasz, masz przed sobą tu. W kole biesiadnym powitasz władyki tego kraju. Wszystko ród zeusowy. Idź prosto, nie trwóż sobą i nie trać nic głowy. Śmiały idzie przebojem i przeto wygrywa. Mniejsza czy cudzoziemcem do obcych przybywa. Wszedłszy tam, naprzód panią, pozdrowić się godzi, zwie się Aretę. Z jednych rodziców pochodzi, co mąż jej, bo Posejdon nauzyta ich dziada spłodził na periboi, jak o tym wieść gada, najpiękniejszej kobiecie a najmłodszej córze króla Eurymetona. Co to chłopy duże, giganty, rządził, które do szczętu wygubił, a i sam zginął. Otóż Posejdon ją lubił. Z nią miał syna Nauzyta, władcę tych feaków, który to znowu spłodził dwóch dziarskich junaków Reksenora z Alkinem. Wżdy pierwszy żył mało, bo po pogodach weselnych Feb zabił go strzałą i jedna tylko po nim została dziewoja Aretę, A dziś żona króla Alkinoja. Mąż ją czci. Żadna w świecie bardziej nie uczczona, trzymająca rząd domu mężowskiego żona. A tę cześć tak serdeczną, odbiera bez zmiany od samego Alkina. Od dziatwy kochanej, od ludu, co bożyszczem nazywają ją swojem, że gdy w mieście ją ujrzy, pcha się do niej rojem. Bo to i rozum piękny, i dowcip tej pani. Umie radzić, przejednać tych, co pogniewani. I jeśli na ciebie okiem popatrzy łaskawem, toś wygrał i przyjaciół obaczysz niebawem. I wrócisz w progi własne do rodzinnej ziemi. Rzekłszy to córa Zeusa z oczyma sowiemi, rzuciła smugi z Herii rozkosznej i lotem minąwszy mórz pustkowia i maraton potem, przebiegając w Atenach ulice i place, weszła w Erechteusza, Zamczyste pałace. Odyst w królewskie gmachy podążył w tej dobie i długo stał przed nimi i rozważał sobie, czy ma nogą przestąpić pański próg spiżowy Gdzie jak promień słoneczny lub blask księżycowy, wnętrze komnat pałało. Ściany, wyłożone miedzią, biegły to w jedną, to w drugą znów stronę od progów głąb i głębiej wkoło gzyms niebieski, wewnątrz w każdej świetlicy drzwi ze złotej deski. Próg miedny od drzwi drzwia srebrne dźwigał, a sklepienie ze srebrnej belki. U drzwi też złote pierścienie. Psy złote i psy srebrne z obu stron podwoi, co je Hefajstos ukuł. Ten mistrz w sztuce swojej leżały szkomo stróże domu swego pana. Ani śmierć, ani starość stróżą tym nieznana. Od progów głąb i głębiej w rząd poustawiane pod ścianami szły stołki. Na stołkach zaś dziane kobierce, ręką niewiast misternie wyszyte. Tam siadają feackie pany znamienite, jedząc, pijąc, nie zbywa nigdy im na niczem. Na podstawach dokoła z młodzieńczym obliczem stały złote posągi trzymając kagańce, gościom przyświecające przy nocnej hulance. Pięćdziesiąt tam niewolnic krzątało się w dworze, te obracały żarna, mieląc płowę zboże, inne przy krosnach kądziel, znowu przędły inne, jak liście na topoli, wciąż w ruchu, wciąż czynne, zbijały pasma tkanin mocno, aż z warsztatów tkackich tłustość ściekała bo jak tęższych chwatów nad feaki do morskich wypraw nie ma w świecie, tak dowcipem nie sprosta feackiej kobiecie żadna inna w tkaninach misternej roboty. Atena im wyłącznie dała te przymioty. Za dziedzińcem sad duży ciągnął się od brony, Czteromorgowy, wkoło płotem ogrodzone kędy drzewa wysokie i kwieciem okryte Rodzą granaty, gruszki, jabłka smakowite, słodkie figi. Toż drzewa oliwne tam były, Przez rok cały tak zimą jak latem rodziły, Bo w ciepławym zefirze, co tam wciąż powiewa, jeden owoc się kluje. Drugi już dojrzewa. Jabłko idzie po jabłku, gruszkę, gruszka spycha, figa figę i owoc zawsze się uśmiecha. Widać tam i winnice bujną w winogrona, część jej duża na upał słońca wystawiona, ażeby schły jagody, więc jedne w kosz biorą, drugie tłoczą. Wiośnianki dochodzą niesporo. Tu kwiat ledwie, tam już się rumienią jagody. Za sadami warzywne leżały ogrody. Grzędy ziół wonnych kwiatów pstrokatych bez liku. Są dwie krynice. Jedna wije się w poniku przez sady. Druga pańskie podwórze obmywa. Z niej wody na potrzebę lud miejski używa. Taka to nad królewskim domem łaska bogów. Długo odys tułaczy stał, zdumion u progów, a gdy wszystkiemu w duszy dość się nadziwował, próg przekroczył i w wnętrze komnat tych wstępował. Tam feackich bojarów zastał godujących i ostatnią z czasz winnych objatę lejących na cześć Argosobójcy. Zwykle biesiadnicy robią to, aby smaczny sen. Znaleźć włożnicy. Boski Odysej izbę prędkim mierzył krokiem. Od Ateny odziany leciuchnym obłokiem, aż dopadł Alkinoja. Siedział przy arecie i gdy Odysej dłońmi kolana jej splecie, naraz zeń święty obłok sunął się ze wszystkiem i w izbie zmilkli goście. Zdumieni zjawiskiem patrzali na przybysza. On wniósł prośbę, którą miał w tych słowach. Reto, reksenora, curo, błagam twego małżonka, ciebie i tych gości, ja, tułacz, niechaj bogi dadzą wam w pełności zdrowia, szczęścia, by jeszcze i na wasze dziadki godność od ludu dana, spadła i dostatki, przez litość wrócić do dom pomóżcie mi prędzej. Długo, długo się tułam w sieroctwie i nędzy. To rzekł i na ognisku wraz usiadł w popiele przy ogniu. Goście zmilkli, chociaż ich tam wiele, aż wreszcie przerwał ciszę mąż najstarszy laty, siwy echenej, w słowa wymowne bogaty, dawnych wieków pamiętny znał obyczaj stary więc się zaraz odezwał mądrze i do miary ej nie godzi się królu bo to nie w zwyczaju by w popiele siadywał gość z cudzego kraju czekając na twój rozkaz chowamy milczenie a zatem podnieś gościa na srebrne siedzenie posać tu obok z nami Keryksom kasz w krórze wino lać. Cześć oddamy Bogu, co grzmi w górze, wszak pod jego opieką stoją nieszczęśliwi, a klucznica z spiżarni gościa niech pożywi. Zruszyła się tą mową Alkinoja dusza. Powstał i niezłomnego dłoń Odyseusza, wziąwszy, podniósł z popiołu, posadził przy sobie na miejscu Laodama. Co gościa o sobie musiał ustąpić, chociaż ojca ukochanek. Służebna na srebrzystej misie, złoty dzbanek pełny wody przyniosła, i ręce nią zmyła gościowi, po czym gładki stół mu przystawiła, potem skrzętna klucznica przyniosła mu chleba i rozmaitych potraw z spiżarni, co trzeba, a boski tułacz odys jadł i spijał głodny. Do Keryksa tak mówił Alkinoj, pan godny. — Pontonoju, lej wino gościom, rozdaj króże, aby obiatę Bogu złożyć, co grzmi w górze i wszystkich nieszczęśliwych pod skrzydła swe bierze. Rzekł i Pontonoj wino po pełnym kraterze znowu gościom podawał. A tak, gdy ofiary każdy część wylał i sam napił się do miary, przemówił znów Alkinoj do wszystkich, co byli. — Posłuchajcie, kniaziowie i władcy mili, mówię do was, co serce podaje do głowy. Podjadłszy idźcie do dom na sen wywczasowy. Jutro więcej starszyzny zwołamy na koło, aby obcego gościa uraczyć wesoło, a przy tym obiatami zjednać sobie bogi i obmyślić, jak wróci ten człek w swoje progi, aby wolen tułaczych niewygód i trosek z pomocą naszych ludzi do rodzinnych wiosek dostał się, a już mniejsza czy drogi stąd kawał, aż gdy stanie na miejscu. Niech się tam rozlicza z wyrokami przeznaczeń, jakie tajemnicza nić musnuje przez twarde przątki uprzędziona, kiedy na świat dziecięciem wyszedł z matki łona. Lecz jeśli to zbieg z nieba, który nieśmiertelny, to znak, że bogi mają jakiś cel oddzielny. Zwykle bowiem w widomej postaci się jawią, zasiadają wraz z nami, jedzą, piją, bawią, zwłaszcza jeśli ich sutym uczcimy prażnikiem. Lub też zszedłszy się w drodze z samotnym pątnikiem, biorą kształt ludzki, chętnie kumają się z nami, toż z grubymi cyklopy albo z gigantami. Na to mądry odysej odpowiedział skromnie. O Alkinoju, nie myśl proszę cię tak o mnie. Przecieżem do żadnego nie podobien Boga, ani wzrostem, ani kształtem chudzina u Boga. Lecz jeśli kogo znacie schodzących po świecie najnieszczęśliwszym, to mnie równać z nim możecie. A i więcej bym cierpień naliczył i biczy, którymi wyrok Bogów ćwiczył mnie i ćwiczy. Wżdy pozwólcie niech zjemco, choć w oczach łza stoi. Nic głodnego żołądka pono nie ukoi głód największym tyranem ciągle się napiera nie dbając czy ból jaki dusze ci rozdziera że mi się serce kraje nic to mu nie szkodzi jeść pić co chwila woła żołądek ten złodziej i wszystko com wycierpiał na starość i z młodu zapominam dopóki nie na pasę głodu więc błagam was, Władyce, gdy ranek zaświta, wyprawcie mnie do domu biednego rozbita. Zniósłszy tyle już życia, nie żal by mi było, gdybym ujrzał włość moją, dworzec czelać miłą. To rzekł i jego mowie przytuszą książęta, odesłać go do domu rzecz słuszna i święta więc wylawszy obiatę, gdyż sami dość pili, na smaczny wypoczynek do dom podążyli. Boski Odysej w izbie pozostał godowej, obok króla posadzon i obok królowej, gdy służebne ze stołów sprzątały naczynia, więc rzekła doń aretę. Ta biała kniachinia, poznawszy na nim hiton i piękny odziewek, który sama utkała z pomocą swych dziewek, zagabnęła go lotnym słowem w tym sposobie. Gościu, pozwól, że jedno zapytanie zrobię. Coś zacz? Skąd się tu wziąłeś? Czemu w tym ubiorze? Mówiłeś że żeć na ląd wyrzuciło morze? Na to jej mądry odys dał taką odpowiedź. Trudno mi od początku robić całą spowiedź tych bied, jakimi bogi ścigają mnie srodze, jednak twej ciekawości królowo dogodzę. Stąd daleko na morzach jest ostrów niewielki, zwany Ogygią. Siedziba srogiej zwodzicielki Kalipso pięknowłosej, a córki Atlasa. Każdy Bóg jej unika, Człek tam nie popasa. Mnie tylko nieboraka Demon zagnał do niej, Kiedy piorun zeusowy Na pełnych musztoni Roztrzaskał mi łódź moją. W dom mnie swój przyjęła, Gościnnie nakarmiła, Potem wmawiać jeła, Że mi da nieśmiertelność, A z nią młodość wieczną, Lecz się broniłem Od niej odmową stateczną. Siedem lat mnie trzymała i nieraz łza padła na ambrozyjne szatki, które na mnie kładła. A gdy ósme już lato nadeszło w lat toku, sama nagli na odjazd nie wiem czy z wyroku Zeusa, czy że jej serce doznało odmiany dość, że na wątłej tratwie widźmi powiązanej wysłała mnie żywnością, winem i odziewkiem niebiańskim opatrzywszy. I ciepłym powiewkiem, dmącym na jej rozkazy, gnała mnie przez wody. Całe dni, siedemnaście, płynąłem bez szkody. W osiemnastym ujrzałem zarosłych gór, czuby tej tu ziemi i widok weseli mnie luby. Biedne nie przeczuwałem, jak srogie opały, zgotował mi Posejda, gniew zapamiętały. Jakoż wnet rwącym wichrem pomieszał mi szlaki. Wzdołu wielkie morze, bałwan cisnął na mnie taki, żem na tratwie od strachu wzdychał i dygotał, aż wichr wpadając na nią do szczętu zgruchotał. W poszedłem i ramion użyłem zawiosła. W końcu mnie wieja z falą na wasz brzeg doniosła. A lić tam, gdym Wychynął, bałwanem porwany, byłbym się w proch roztrzaskał. O brzeżnych skał ściany tyle, żem się w czas cofnął, i przylądek z dala opłynąwszy, na rzekę trafiłem. Jej fala cichszą, brzeg płaski bez skał, do wyjścia dogodne. Wyszedłszy bez tchu, padłem. Gdy nastał mrok chłodny, zaraz brzegi strumienia opuściwszy w głuche krze. Zalazłem, zgarniając nasie liście suche, a ległszy sen mi długi, zesłał Bóg w tej dobie. Zmordowany pod kołdrą liścia spałem sobie przez noc całą, poranek przeszedł i południe, i dopiero się ocknął, kiedy słońce cudnie zaczynało zapadać. Spojrzek brzegom morza, tam igrały dziewczęta, między nimi chorza córa twa. Istne bóstwo dzieliła zabawę. Ją więc błagam i serce znalazłem łaskawe. Przyjęła mnie nad podziw, nad wiek swój, sędziwa. Choć wiek młody zazwyczaj nieroztropny bywa. Ona jeść mi dała i wino ogniste i obmyła w strumieniu i w te szatki czyste oblokła. Ot i szczerą zrobiłem ci spowiedź. Na to mu Alkinoos taką dał odpowiedź – Gościu, wżdy córka moja za to sprawę z Dami, że nie odprowadziła tu z swymi dziewkami, przecież żeś się o pomoc naprzód uciekł do niej. Na to odrzekł Odysej – O niechże Bóg broni królu, żebyś naganiać miał to dziecko złote. Właśnie, że mnie ze sobą wziąć miała ochotę, jedną się temu oparł. Z wstydu i bojaźni. Czy mój widok twojego gniewu nie podrażni? Obcy człowiek tak łatwo w podejrzenie wpada. Alkinos mu na to tak wręcz odpowiada. Przecież gościu krwią serce nie kipi tak u mnie, by o nic wrzało. Gniew mój hamuje rozumnie. Obyż za sprawą Zeusa. Ateny i Feba, mąż jak ty, jakiego właśnie mi potrzeba, trafił się dla mojej dziewki, a dla mnie zazięcia zostałby zawsze z nami. Ręka jej do wzięcia wiano, sute, dom, włości, wszystko wziąłbyś po niej. Lecz gwałcić cię ja nie chcę. O, niech nas Bóg broni od takiego postępku. Wiedz, że na jutrzejszy dzień twój odjazd naznaczam. Nie żaden późniejszy. A teraz spać się połóż. Niech cię sny kołyszą. One przez ciche morze ci potowarzyszą. Popłyniesz w kraj swój do dom i gdzie chęć powieje, choćby nawet i dalej. Gdzie poza Ełbe, co ma leżeć najdalej, jak mówią ci, którzy z rada Radamantysem w tej tam... Bywali podróży, wożąc go do Tityosa z Gai zrodzonego, na tę drogę im dosyć było dnia jednego. Bez trudu i na powrót do domu go odwieźli. Sam zobaczysz i przyznasz, że wcale są nieźli i tęgo wyćwiczeni ci, moi żeglarze, sudnami bujający po wodnym obszarze. Słowa Teodys przyjął jak wierzczbę radosną i te modlitwę usty ją odmawiać głośno. Ojcze Zeusie, spraw, żeby Alkinoj mógł ino spełnić to, co obiecał. A iście nie zginą, jego czyny i sława pójdzie po rozłogach, a ja przecie w ojczystych raz ujrzę się progach. Gdy taką między sobą rozmowę tam toczą, białoramienna pani dziewkom swym ochoczo Słać kazała dla gościa pod wystawą łóżko, wymościć je prześliczną z czerwieni poduszką Na to kobierce, płaszcze, znów na to wełniane dać do przykrycia Dziewki z tym powyprawiane wybiegły z izby, sobie pochodniami świecą a gdy się uporały dla gościa z łożnicą, wróciły, zapraszając Odysa w te słowa. Gościu, idź spać, łożnica czeka cię gotowa. Słysząc to, rad był Odys, że sobie wypocznie i na miłe wywczasy udał się niezwłocznie. Tak złożył boski tułacz głowę do snu skłonną na łożu pod wystawą szczytną echem dzwonną. Zaś Alkinoj spał wewnątrz zamkowych pokoi Przyzdobiącej małżeńskie łoże żonie swojej Pieśń ósma Pobyt Odyseusza u Feaków Ledwo rumiano palca rankiem błysła zorza Święta moc Alkinoja porwała się z łoża Wstał i Odysej, Grodów burzyciel gracki, I obaj z Alkinojem szli na plac feacki, W niewielkiej od okrętów leżący oddali. Tam na gładkich kamieniach obaj posiadali. Atenea tymczasem i chwili nie traci. Gród przebiega w keryksa dworskiego postaci, Przemyślna chcąc zapewnić powrót Odysowi. Kogo spotka każdemu, takie słowo powie: Nurze, śpieszcie feackie kniazie i władyki, na plac zborny wysłuchać przybylca supliki, Co niedawno zawitał w dom króla Alkina. Morzem wyrzucon, kształtem bogów przypomina, Tak rzekła, ciekawością serca rozpłomienia, I wnet się zapełniły na placu siedzenia tłumem ludu. Zdziwione patrzały gromady na syna Laertesa, co sztuką pallady miał czoło i ramiona w boski blask ubrane i wzrost dłuższy i rysy prawie młodociane, by feaki zachwycił swą wdzięczną postawą i ze szermierskich igrzysk wyszedł z czcią i sławą, bo do nich go na próbę wyzwą feakowie. A gdy już plac okryło ludu wielkie mrowie, Zagaił je Alkinoj następnymi słowy. Władycy, kniazie, ludu feackiego głowy, Mówię do was, co serce szepcze mi w skrytości. Człek zachorzy, mnie nie znan, W domu moim gości. Nie wiem, z zapadnej przyszedł, Czy od wschodniej strony. Dość, że prosi, by do dom Mógł być odprawiony. Wyprawmyż go, jak zwyczaj, w tę podróż niezwłocznie, bo nikt obcy, co pod mym dachem tylko spocznie, nie trapi się czekaniem, by mógł jechać dalej. Ot byśmy ciemny okręt z najnowszych wybrali i spuścili na morze. Dobrać młodych flisów, pięćdziesięciu dwóch, znanych z dawniejszych popisów. A gdy do ławic wiosła raz przymocujecie, Wrócicie na ląd, w moim teremie podjecie sobie na drogę. Wszystko znajdzie się na razie. Rozkaz ten dla mołojców. Zaś berłowi, kniazie, jacy są, pójdą ze mną i w zamkowej sali gościa naszego będziemy wraz podejmowali. Niech się nikt nie wymawia. Przyzwać mi pieśniarza Demodoka. Pieśń jego cudnie się wydarza i weseli. On serce z Boga ma natchnione rzekł i sunął samopierw za nim uberlone kniazie szli keryks pobiegł dać znać pieśniarzowi flisów pięćdziesiąt i dwóch wszyscy doborowi jak król kazał ruszyło na brzeg wód pustynnych gdzie na wybrzeżu okręt leżący wśród innych zepchnęli śpiesznie w morza co głębsze odmiały Maszt wbili, zawiesili nad nim żagiel biały, toż wiosła powprawiali w tulejki skórzane, żagle rozwinął i wszystko sprawnie wykonane, więc zaciągnąwszy okręt na głębie w przystani, poszli do Alkinoja, Teremu zwołani. Już w dziedzińcach, przysionkach, izbach się roiło od gości, dużo starych i młodych tam było. Król dał skopów dwanaście na godowe stoły, osiem świń białokływych i dwa ciężkie woły. Te łupią i już ważą biesiadne potrawy, wszedł i Keryks, z nim pieśniarz wesołej zabawy, muzy kochanek, dobrem i złem obdarzony, bo mu wzrok wziąwszy, dała dar śpiewu pieszczony. Więc Pontonoj w srebrzystym sadził go krzesełku pod filarem pośrodku ucztujących zgiełku. Dźwięczną formingę upiął na kołku powyżej głów demodoka, wziął go za rękę i zbliżył, by ją zmacał, a przed nim na stoliku kosze i czarz wina postawił, aby pił po trosze. Biesiadnicy wraz stoły godowe zasiedli, a gdy się już dosyta napili, najedli, muza piewcę natchnęła sławić heroi. Więc z pieśni rozsławionej, aż do nieb podwoi, wybrał spór Odyseja z Achillem Pelidą. Ongi, gdy na bankiecie bogów z sobą idą, w zapasy na języki ku ciesze żywej Agamemnona, że się skłóciły achiwę. Bowiem ten znak Apollon wskazał mu wyrokiem, gdy kamienny próg Pyto przestąpił był krokiem, aby pytać wyroczni. Jakoż od tej pory Greków strojany straszne powaśniły spory w moc wyroków zeusowych. Gdy tę pieśń zaśpiewał Demodok, w tejże chwili Odysej się zrywał ręką, by chwycić za płaszcz, fałdny, purpurowy i twarz sobie nim zakryć, ściągnąwszy od głowy, bo nie chciał łez feakom pokazać jak ronił. A gdy pieśniarz pieśń swoją do końca wydzwonił, prędko łzę staru i sunął płaszcz z głowy i twarzy, wziął czasz podwójną bogów obiatą obdarze. A gdy pieśniarz znów zaczął, pobudząc przez gości, uradowany śpiewem przecudnej piękności, odysej znowu głowę w płaszcz skrył, by nikomu nie dać poznać, że łzami płakał pokryjomu. Alkinoj tylko odgadł jego pomieszanie, siedząc obok i słysząc głębokie wzdychanie, więc się król do swych gości tak ozwał na razie. Dość się, dość, feackie władyki i kniazie, przy tej wspólnej biesiadzie już naweselili. Dźwiękiem gęśli, wtórzącej godom tym najmilej. Teraz pójdziem szermierek popróbować różnych, by gość nasz miał co dodać do przygód podróżnych i opowiadać doma, jak słyną feaki z gonit, skoków, zapasów i walk na kułaki. Rzekł. I wyszedł, a za nim wyszła gości rzesza. Keryks dźwięczną formingę na kołku zawiesza, a pieśniarza za rękę wyprowadza z sali. Wiedzie drogą, po której kniaziowie zdążali idący na szermierskie patrzeć się igrzyska. I szli tak wśród wielkiego gminu zbiegowiska, aż na plac. Tam w zapasy z sobą wystąpili co najprzedniejsi z paniąt, zaraz się schwycili, Akroneos, Okealos, dalej Elatreus, Nautej, Prymnej, Anchialos, z nimi Eretmeus, Anabesinoj, Pontej, Prorej, wyzwał Tona. Amfial, syn Polineja, co zrodząc Tektona, i Euryal, waleczny jak Ares, bóg wojny, toż Naubolides wzrostem, kształtem tak przystojny jak żaden, chyba tylko Laodam jedyny. Wreszcie Alkinoosa, dziarskie, rosłe syny. Laodamas toż Halios klitonej w zawody spróbują kto do mety dobiegnie z nich w przódy. Od miejsca aż do kresu wytknięto im gony. kopnął się i biegł z nimi, polem kusz wznieciony. Alić wszystkich klitonej pozostawił w tyle. Jak dwa muły sprzęg wołów prześcignął o tyle, on swych braci przegonił i przypadł do celu. W twardych zapasach siłę sterało tam wielu, zaś Euryal szermierzy, co najlepszych pobił, Amfial najbójniejszy skok ze wszystkich zrobił. W miotaniu kręgiem jeden Elatreus miał szczęście. Laodamas najkrzepszy z wszystkich był na pięście, gdy widok tych tam igrzysk serca już nasycił. Syn Alkina Laodam te słowa pochwycił. Sam tu, moi, spytajcie od gościa, czy zna się na szermierce, czy szermierz. Kształtem zacny zda się, bo te lędźwie, te łydy, te żelaste bary, kark gruby, pierś wypukła, mówią, że chłop jary i ognisty. Lecz widać, że zjadła go nędza. Woda morska to ponoś najzjadliwsza jędza i najtęższego chłopa naraz znu obala. Na to wyszła odpowiedź ta z ust euryjala. Trafniej rzekł, laodamie, jeśliś tak ochoczy, idź sam do niego, powtórz mu to samo Więc gdy syn Alkinoja usłyszał zachętę, przedarł się do Odysa przez tłumy ściśnięte. Gościu, pójdź z nami, w szrankach spróbuj się, powiada, jeśli umiesz, lecz pewnie tyś szermiesz nie lada, jakaż piękniejsza sława człeka wyżej wzbije, niż gdy rąki nóg siłą przeciwnika zbije. Więc spróbuj i te myśli chmurne strząśnij z duszy. Odeślem cię niebawem. Okręt twój wyruszy, przygotowan w przystani, czelać też gotowa. Na to przebiegły odys. Odparł mu w te słowa: Czemu mnie wyzywacie? Czy z urągowiska? Moje troski mi bliżej niźli te igrzyska, bom się dużo nacierpiał i tak się wciąż biedzę, że jeśli w zgromadzeniu waszym tutaj siedzę, to wciąż rwę się do dom i błagam w tęsknocie króla i lud, niech radzą o moim powrocie. Na to Euryal tak mu z przekąsem odrzecze Zaprawdę tobie z oczu nie patrzy, człowiecze Byś się znał na szermierskich szlachetnych zabawach Stycheś raczej co żywot swój Trawią na nawach Możeś patron okrętu, włóczęga kupczący Stróż, ładugi, towary sam dozorujący Łapigrosz, wcale miny nie masz na szermierza Odysej na to wzrokiem ukośnie go zmierza. Nie znam cię, lecz źle mówisz, jak młoko zuchwały, wiedz, że bogi nie wszystko naraz wszystkim dały. Tak urodę, jak rozum, jak wymowę świetną, toż nie jeden, co postać wziął lichą i szpetną, otrzymał z łaski Bogów taki dar mówienia, że gmin się nim zachwyca, gdy bez zająknienia tnie wdzięcznie i po prostu. Podziwia go mnóstwo Idącego przez miasto Tłum wita jak bóstwo Inny znów, chociaż kształtem Niebianom podobne Nie potrafi się w sposób wysłowić Nadobne Toż i ty, taki śliczny Że nawet bogowie piękniejszego nie stworzą A pustki masz w głowie Głupim słowem masz do dna Rozdarłeś mi serce Choć mogę ci zaręczyć Że mnie fryc w szermierce Jakoś twierdził Ja mnie gdyś z pierwszymi się mierzył, póki młodości mojej i ramionom wierzył. Dzisiaj troski przysiadły. Cierpiałem zbyt wiele w bitwach z ludźmi, toż morskie zjadły mnie topiele. Lecz dziś nie złomnego znajdziesz zapaśnika we mnie. Tak mnie twa mowa boli i dotyka. Rzekł to, i jak był w chlajnie. Wstał i wziął do ręki krąg ciężki i nabity i nie tak maleńki jak te, które feakom służą do zabawy. Zamłyncował nim, cisnął szparko z ręki prawej, aż warknął i aż głowy pochylą feaki do ziem, te zawołane na morzach flisaki. Tak głaz huczał i dalej poza metę padnie, puszcząc z ręki. Atenę, gdzie upadł, znak kładnie i przemieniona w człeka ku niemu się zwraca cudzoziemcze i ślepy co rękami maca znalazłby głaz twój z wszystkich najdalej on leży niezmieszany z innymi o niech się nie mierzy nikt tu z tobą zwycięstwo zawsze jest przy tobie tak rzekła, a Odysej cieszył się sam w sobie, że tu wśród obcych znalazł kogoś tak chętnego, weselszy też do tłumu, rzekł zgromadzonego. Dalejże, kto dorzuci, gdzie ja, wnet krąg drugi puszczę, może przeleci przestwór równie długi. Do każdej walki, kto ma serce i ochotę, służę, wystąpcie. Zmazać trzeba mi sromotę. Czy na pięści, na siłę, wyścigi, przyjmuję. Rom laodama, z każdym sił mych popróbuję. On mój opiekun, z takim nikt się nie boryka. Zaiste ja takiego miałbym za nędznika, który by dobrodzieja, co go przychołubił na czurzynie, w bój wyzwał. Sam on by się zgubił. Zresztą każdemu stanę, nie pogardzę nikim. I na siłę się zmierzę z każdym przeciwnikiem. Nie myślcie, że szermierka obca dla mnie sztuka. Umiem przecież cięciwe napinać łuka. Już ja mojego człeka, najpierwszy ustrzelę w kupie wrogów, chociażby towarzyszów wiele stało przy mnie i groty na wroga miotało. Li Filoktet nade mną miał wyższość niemałą, gdy pod troją w rzucaniu strzał my się ćwiczyli, lecz kto inny mnie sprostać niech się i nie sili. Słowem każdy, kto żyje i chleb je na świecie. Z herojami przeszłości nie równam się przecie, ja mnie Herakles ani Eurytos z Ojhali, bo ci łucznicy niemal Bogom wyrównali. To też Eurytos nagle zmarł, nim w jego progi starość weszła. Apollon zastrzelił go srogi za wyzwanie, by z sobą lepsze strzelali. niż inny strzały, oszczep umiem posłać dalej. Tylko w pierwszych gonitwach może feakowie pobiliby mnie wreszcie, bo miasterał zdrowie w burzach morskich. Łódź moja zbyt skąpo żywności miała z sobą. Dlatego Zwątlały mi kości Rzekł mieli wszyscy i nastała głusza Gdy Alkino i tak mówił Do Odyseusza Mile nam jest, mój gościu Słuchać twojej spowiedzi Znać to, że dzielność męska W piersi twojej siedzi Boś się wzburzył, gdy mąż ten Ubudł cię w tym kole Nikt już twojej szermierskiej sławy Nie ukole, kto ma trochę oleju I gada też, krzeczy Zatem słuchaj, co ci powiem i miej to na pieczy, byś powtórzył przed mężmi Gdy zasiędziesz kiedy w zamku swym Pośród żony, dzieci, sług, czeredy A wspomnisz nasze cnoty, wiekopomne dzieła Które nam łaska bogów z dziadów natchnęła Że w zapasach na pięście nie szukamy sławy Li w gonitwach, w żegludze Słyniem z wielkiej wprawy Kochamy się w biesiadach, pląsach, gęśli graniu zmianie stroju, toż w łaźniach i odpoczywaniu. Dalejże, popiszcie się, featcy, skoczkowie. Gość nasz swojej drużynie kiedyś to opowie za powrotem do domu, jacy to my, jacy żeglarze, skorochody, skoczki i śpiewacy. Niech poskoczy tam który, formingę przyniesie dla demodoka. U mnie gdzieś tam znajduje się. Tak mówił Alkinoos. Keryx pobiegł śpieszno do zamku po formingę, dźwięczną, a ucieczną. Teraz dziewięciu stróżów powstało z swej ławy. Lud ich wybrał, im oddał porządek zabawy. Ci do pląsów szeroki plac przysposobili. Keryks z dźwięczną formingą wrócił się po chwili. Demodok wszedł do środka, a tam stały grona dziarskiej młodzi, co w pląsach ślicznie wyćwiczona, puszczała się w tan boski. Odys patrzał z boku, dziwiąc się nóg, miganiu w leciuchnym poskoku. Gęślarz w strunę uderzył. Pieśnią znamienitą śpiewał on Aresową, Miłość z Afrodytą. Jak się raz z sobą zeszli w Hefajsta komorze, Co Ares jej nadawał, nim mu splamił łoże. Jak do Hefajsta Helios przybiegł i obwieścił, że widział, jak małżonkę jego Ares pieścił. Hefajstos, gdy wieść przykra doszła jego ucha, wszedł do kuźni, a ziejąc zemstą z głębi ducha, na pień wstawił kowadło. Jął, kuć takie pęto, co by go nie zerwano i nigdy nie zdjęto. A skupszy na Aresa te zgubne okowy, wszedł do sypialni swojej i swej białogłowy... Łowczą sieć rozwiesił w koło popod ścianę Inne znowu z pułapu szły ponapinane Cieniutkie jak pajęcze Nikt ich nie dostrzeże Nawet Bóg sam tak sztuczne były te więcierze W taką więc samołówkę osnuwszy łożnicę Udał, że idzie Lemnu nawiedzić stolicę Którą z wszystkich swych grodów Najwięcej miłował Niepróżno złotolejcy Ares nań czatował, bo gdy spostrzegł, że Hefajst oddalił się z domu, on do mieszkania mistrza wpełznął pokryjomu palon rządzą ku pięknej kiterze, zaś ona, tylko co powróciwszy od ojca Kroniona, siedziała w swej sypialni. Ares wpadł tam do niej i rzekł rękę bogini ściskając w swej dłoni. Pójdź, O Luba, do łoża w uściski rozkoszy. Hefajsta nie ma, on nas pewnie tu nie spłoszy, bo u dzikich Sintijów bawi się nalemnie. Tak mówił, a ją łoże ciągnęło przyjemnie. Więc poszli i zasnęli aż wtem na nich zleci cała matnia misternych hefajstowych sieci że się ruszyć ni dźwignąć nie mogło z nich żadne więc po czasie pęta zobaczyli zdradne wkrótce przybył i bożyc ów chromy na nogi co nie doszedł lemnu zawrócił się z drogi Helios ich wyszpiegował i pobiegł doń z wieścią. On też wrócił, a serca, targany boleścią i gniewem rozjuszony, stanąwszy u progów, krzyczał, wzywając Pomoc wszystkich z nieba bogów. Ojcze Zeusie, bogowie szczęśliwi i wieczni, pójdźcie tu się przypatrzyć, co płodzą wszeteczni, jak mnie chromego człeka zeusowa kipryda oszukuje z tym łotrem, pieści się ohyda. Czemu? Bo prostonogi i przystojnych liców, a ja krzywy. Nie moja wina, lecz rodziców, obodajby mnie nigdy byli nie spłodzili. Patrzcie no, jak się w moim łożu rozgościli rozkoszują, serce aż pęka mi z żalu. Ostatni to raz ona przy swoim habalu. A choć się tak związali, chętka ich porzuci do schadzek, niechże leżą we dwójkę okuci, aż jej ojciec mi odda, com zapłacił za nią, gdym narzeczony słębił tę bezwstydną panią. Ślicznać ona, ni słowa, lecz gamratka szczera. Tak rzekł, a bogów orszak w dom jego się zbiera. Wszedł Posejdon, lądotrzęs, Hermes wieści zwiastun, toż Apollon, dalekonośnej kuszy piastun. Z bogiń żadna nie przyszła, wstyd im tej swawoli. A więc stanęli we drzwiach bogi dawce doli i śmiech ogromny napadł niebian tam zebranych, gdy ich sztuką hefajsta widzą powiązanych. I gwarzył jeden z drugim, tak gwarzyli oni: Złe nie płuży, powolny rączego dogoni, kiedy hefajst aresa co jest znany przecie za najchyszszego z bogów tam, w olimpskim świecie Złapał sztuką, choć chromy Masz, cudzołożniku Takie były rozmowy na bogów sejmiku Wtem Apollon pytanie do Hermesa wniesie A tyż, Gończe i synu Diosa, Hermesie Chciał, żebyś w takie twarde dostać się powicie By pieszczotek przy złotej zażyć Afrodycie? Na to Hermes odpowiedź już miał na języku bodajby tak się stało mój celny łuczniku niechby trzykroć mnie gęstsze pęta omotały niechby bogów i bogiń zbiegł się olimp cały na ten widok to jeszcze spałbym przy tej złotej to rzekł a w gronie bogów wszczęły się chychoty li posejdon się nie śmiał on prośbą szturmował Hephaista. By z tych więzów Aresa rozkował Mówiąc do niego, słowa posyłał skrzydlate Uwolń go, ręczę za nim Na bogi się na te powołuje On da ci, jaką chcesz, zapłatę Na to mu bożek ognia, na dwie nóg kulawy Daj pokój Posejdonie, nie właś do tej sprawy Nędzna poręka, która ręczy za nędznikiem Cóż bym robił z olimpskim, jak ty, poręcznikiem, jeśli Ares od długu i oków ucieknie? Ziemia wstrzęsca Posejdon na to mu odrzeknie. Hefajście, gdyby Ares, raz zwolnion z okowy, uciekł ci, dług za niego jam spłacić gotowy. Na to znów chromy Bożek. A to inna sprawa. Nie ufać słowu nie mam Ni czoła, ni prawa Rzekłszy to jest Penta zdjął z nich rąk swych siłą A oni zmiarkowawszy, że pęto zwolniło Wyskoczyli wraz z łoża Ares w trackie kraje pognał Ona do Cypru Tam w pafijskie gaje Gdzie ma wonny żertwiennik Leci uśmiechnięta Tam ją kąpią charyty Samią maści święta, oliwa, jaką Bogi maszczą się wieczyste. i wszadki ją obloką cudowne i czyste. Tak śpiewał Boski piewca. Odys duszą, całą radował się tej pieśni. Z nim się radowało serce feackie, dzielni cieszą się żeglarze. A wtem król Haliosowi z Laodamem w parze kazał pląsać, nikt w tańcu im by dwom nie sprostał. Owoż jeden i drugi piłkę w ręce dostał, ukraszoną misternej poliba roboty. Pierwszy w znak się wygiąwszy, popod chmur namioty, cisł ją w górę, zaś drugi w poskoku się rzucił, w lot ją schwytał w przód jeszcze, nim na ziemię wrócił pokazawszy na piłce te sztuki tak wielkie zaczęli pląsem deptać ziemię karmicielkę i przeginać się różnie Muć sypła oklaski w krąg stojąca i pochwał podniosły się wrzaski więc do Alkina boski odysej tak powie Sława ci Alkinoju cześć tobie królowi Mówiłeś, że świat nie ma równych twym tancerzy. Zdumion przyznaję: Sława tobie się należy. Świętą moc Alkinoja, gładka mowa cieszy, Toż zwrócił się tym słowem do feackiej rzeszy. Słuchajcie mnie, feackie, władyki, kniaziowie, jak widzę gość, ten siła rozumu ma w głowie, piękny mu upominek jakiś dać wypada, gdy więc dwunastu kniaziów, co przedniejszych włada w państwie mym, ja trzynasty jeszcze się przyłożę. Niech każdy z nas na suknie i hiton się zmoże i na złota talencik dla gościa w ofierze. Znieście-że to na kupę. On z sobą zabierze I z sercem ucieszonym pójdzie na biesiadę. Euryal też od siebie mógłby go za zwadę Nieprzystojną tak słowem, jak datkiem przeprosić rzekł i wszystkim ten pomysł podobał się dosyć, bo wnet każdy keryksa podary wyprawił, a Euryal królowi tak swą rzecz przedstawił szeroko władny królu, mocarzu Alkinie. chętnie ja się dla gościa, jak każesz, przyczynię. Miecz mu dam w upominku. Srebrne on ma jelce, a pochw z kości słoniowej, błyszczącą się wielce, świeżą rzeźbą, a sądzę, że dar znamienity. I miecz srebrnymi do dokoła nabity, Dał odysowi mówiąc te słowa skrzydlate: Cześć ci, ojcze, wędrowny, jeśli mi rogate słówko się wymkło, niechże na wiatry poleci, a tobie Bóg pozwoli dom, żonę i dzieci ujrzeć znowu po biedzie w tułaczce przebytej. Więc odysej mu na to szczęśliwym bądź i ty, druchu mój. Błogosławieństw spodziewaj się z nieba, i oby za tym mieczem tęsknić ci nie trzeba, któryś mi w upominku z dobrym słowem wmiesił. I miecz srebrno gwoździsty przez ramię przewiesił. Słońce zaszło, Przybywa darów coraz więcej. Kryksi je na zamek odnoszą książęcy, gdzie syny Alkinoja, przyjmujący datki w ręce swe, składali je u stóp zacnej matki. Zaś alkinoj wiódł z sobą resztę zgromadzenia na dwór swój, gdzie zasiadło wspaniałe siedzenia. I świętej mocy Alkin tak rzekł do arety. Kochanko, najśliczniejsze znieś mi tu sepety, i włóż w nie płaszcz i hiton czyściutko uprany. postaw na ogniu z wodą kociołek miedziany, aby gość się skąpawszy, obejrzeć mógł one upominki przez zacne feaki zniesione i weselszy wieczerzał przy formingi dźwięku. Jeszcze mu ten pucharek, złoty, co ma w ręku, daruje. Każdym razem o mnie niech wspomina, ilekroć na cześć bogów, strząśnie cząstkę wina. Król to rzekł, zaś aretę służebnicom każe prędko trójnożny kocieł postawić na żarze. I one wraz kąpielne wstawiły naczynie, wlały wodę podłożą drewek i obwinie płomień boki. Wnet syczy kociołek rozgrzany. Już królowa gościowi Sepet darowany wyniosła z swej komory i kładła do skrzynki złota, szaty feackie, piękne upominki, zaś od siebie płaszcz z pysznym włożyła hitonem i mówiła do niego słowem uskrzydlonem Obejrzyj dobrze wieko, węzeł zawiąż mocne. By kto w drodze nie ukradł, gdy zaśniesz w czas nocny słodkim snem na twym ciemnym okręcie płynący. Gdy to usłyszał odys, tułacz, biedujący, wraz wieko przywarł węzeł zadzieżgnął misterne. Od kirki miał ten węzeł, sztuczny, nieotwierny. weszła klucznica, sprasza gościa do kąpieli. Ciepłej w wannie. Ten widok serce mu weseli, dawno on już kąpieli nie miał tak wybornej, odkąd rzucił pieczarę Kalipsy kędziornej, bo tam nań jak na bożka huchano ustawnie, więc go dziewki wymyły, namaściły sprawnie, w piękne szatki oblokły dały płaszcz z hitonem. Wyszedł z łaźni spijących z połączyć się gronem. Nausyka w sklepionej izbie u podwoi stała tam, siejąc boski blask piękności swojej i w odysową postać, wpatrując się z dziwem, zaczepiła go słowem, przemówiła żywem, bywaj zdrów, cudzoziemcze. Do dom, gdy wrócicie, wspomnijcie czasem o mnie, winniście mi życie. Na to mądry Odysej do niej się odzywa. O, Nausiko, królewska curo urodziwa, Niech mi Zeus gromowładny, mąż Hery dozwoli, do dom wrócić, raz skończyć pasmo mych niedoli, a będę cię tam wielbił, modłą, nieustanną, jak bóstwo, tyś mi życie ocaliła panno. To rzekł, i obok króla usiadł on, Alkina. Właśnie mięso krajano i mieszano wina, gdy wszedł Keryks, prowadząc przy sobie pieśniarza, demodoka, którego lud wielce poważa i posadził go w środku o filar wspartego. Odys rzekł do Keryksa, gdy sztuk wieprzowego tylko co urżnął grzbietu, sobie wziął niemało, a kawałek słoninką, co obrosły białą, podał. Ten kąsek zanieś tam demodokowi. Powiedz mu, że gość smutny sam go wnet pozdrowi. Wszak, gdzie tylko na ziemi ludzie zamieszkują, pieśniarzy cześć otacza. Wszyscy ich miłują, bo to muzy uczniowie i jej ulubieńce. To rzekł i keryks mięso w demodoka ręce włożył, a ten przysmakiem tym się uradował. Tymczasem tłum biesiadny nie biesiadował, a gdy się najedzono, napito dosyta, Zaraz do Demodoka Odys się przypyta: Demodoku, jadź wyżej nad śmiertelnych cenie, Czy muza, czy apollon dał ci to natchnienie, żeś tak dokładnie nasze achiwy wyliczył, Gdzie byli, co robili i jak los ich ćwiczył? Noże dalej, zaśpiewaj o koniu drewnianym Przez Epeja z Ateną wspólnie zbudowanym, Jak do troi wprowadził odys zdradnie dzieło Pełne zbrojnych, od których to miasto runęło. Jeśli to porządkiem opowiesz mi jeszcze, Tedy wszystkim ja ludziom, jacy są, Obwieszczę, że to Bóg, Bóg cię natchnął Nieśmiertelnym pieniem. To rzekł, a gęślarz boskim nóż Śpiewać natchnieniem. Jak jedni na burtowne, Wsiadłszy już okręty, Odbijali, gdy obóz trawił Pożar wszczęty. Jak inni razem z sławnym Odysem Achaje w koniu siedzą Przez trojan oblężeni zgraje, Bo wróg sam tego konia Wciągnął był do grodu. A tak, gdy w koło mnóstwo Radziło narodu nad tym koniem, Trojakie dając o nim zdanie raz aby gmach wydrążny dać na porąbanie znów by z murów zamkowych strącić go na skały lub dla bogów zachować pomnik okazały co się też wkrótce spełnić miało w rzeczy samej bo troi przeznaczeniem runąć jeśli w bramy swe puści konia w którym tylu tam heroi greckich siedziało skrytych na zagładę troi Dalej śpiewał, jak Grecy po mieście hulali, gdy się z brzucha zdradnego konia wysypali, jak na mury zamkowe leźli ci i owi, jak odys w Deifoba dworzec aresowi podobien wpadł z atrydą menelem we dwójkę, jak twardą mu tam przyszło z wrogiem stoczyć bójkę, jak go zmógł, bo Atenę wsparła go ramieniem. Tak śpiewał, boski piewca. Odys z rozrzewnieniem słuchał go łzy mu z powiek, lunęły nawałem. Jak zawodzi niewiasta nad mężowskim ciałem, zabitym pod murami, co je piersią bronił, by dzień hańby od dzieci i miasta odgonił. Ona widząc, jak z śmiercią męczy się, jak kona, obejmuje go, wyje. A tu rozjuszona kupa wrogów włóczniami plecy jej okłada I wlecze w jasyr, gdzie ją trud czeka i biada Gdzie ból rozpaczy krasę z lic kwitnących wyssie Taki ból łzy wyciskał i tobie, Odysie Aleś się przed drugimi z tymi łzami chował I tylko Alkinoos jeden coś miarkował Obok siedząc, gdy łkanie doszło uszu jego Zatem tak się do grona, ozwał biesiadnego. Posłuchajcie, co powiem, władcy i kniazie. Demodokos niech śpiewać, przestanie na razie. Jego pieśni nie wszystkim przypadły do smaku, bo odkąd wieczerzamy przy boskim śpiewaku, odtąd nasz gość ustawnie i wzdycha i jęczy. Domyślam się, że w duszy jakiś go ból dręczy, więc nie śpiewaj. Tu wszyscy, gości i gospodarze wesołymi być winni. Tak obyczaj karze, wszak dla zacnego gościa jest i ta biesiada, te dary okręt zgoła, co dusza dać rada. Bo każdy brata widzi w tułaczu znękanym, kto nie jest całkiem z uczuć litości obranym. Więc też wykrętnym słowem nie wywoć mnie w pole i mów mi czystą prawdę. Te najlepiej wolę. Mów, jakim cię nazwiskiem, zwie ojciec i matka, mieszkanie cokoliczne i twoja czeladka. Przecież nikt bez nazwiska po świecie nie chodzi. Czy to pan, czy chudzina, ma je, gdy się rodzi. Każdy, co go opowiła macierz, ma nazwisko. Jakże zwiesz naród, jak kraj, jak własne siedlisko, jeśli chcesz w zgadującej myśl odpłynąć na nawie. Fakom, bo sterników nie potrzeba prawie ni steru, co gdzie indziej jest w każdym okręcie. Nasze same zgadują myśl pana i chęcie trafią w najdalsze kraje, znajdą wszystkie grody wśród mgieł i nocy czarnych, alecą przez wody morskie najchyżej. Również nie mamy obawy, by burza potopiła i potłukła nawy. Mam to jeszcze od ojca mego nieboszczyka. Nauzyta, że Posejdon wciąż na nas się wścieka o tę śmiałą odwózkę gości w ich tam stronę, za co kiedyś nasz okręt dobrze opatrzony, a do dom wracający strzaska na roztoczy morskiej, a gród nasz górą ogromną zamroczy. Tak wróżył starzec, czy zaś Posejdon to zrobi lub nie, zależy jak go serce usposobi. A więc proszę, mów prawdę gołą jak należy. Gdzieś bywał i do jakich dotarłeś rubieży. Nazwij ludy i miasta, które zwędrowałeś, gdzie łotrów, a gdzie gburów, a gdzie dzicz spotkałeś. Gdzie znowu lud gościnny, bogów miłujący. Mów, czemu płaczesz? Czemuś zawsze wzdychający, gdy usłyszysz o Grekach lub ilionu losach. Nie poradzisz, zginęli. Wyrok ten w niebiosach padł na nich, aby w pieśniach pokoleń ożyli. Czy i tobie tam kogo z twych bliższych zabili pod troją? Teść twój może lub zięć dali głowy? Ludzie zacni, a z takich, co po krwi rodowej najdrożsi nam bywają. A możeś też stracił przyjaciela, coć szczerą wzajemnością płacił. O, taki druh szlachetny, z dawna doświadczony, nie mniejszej bywa ceny, co i brat rodzony. Pieśń dziewiąta. Opowiadania u Alkinoosa. Przygoda z cyklopem. Na to przemądry odys rzekł mu: O Alkinie, potężny, najsławniejszy królu w tej krainie, zaprawdę pieśń ta serce do głębi przeszywa, i ten pieśniarz cudownie, ni Bóg jaki śpiewa. Do wielkich też rozkoszy życia ja to liczę, gdy u ludu tchnie szczęściem wesołe oblicze, gdy w zamku godowników zasiada rząd długi słucha dźwięku gęśli, a kręcą się sługi z mięsiwami i chlebem, aleją, leją z skróżów wino, roznosząc między biesiadniki. Ma to dla mnie, jak rzekłem, powab niezrównany. Ależ ty chciałeś poznać los mój opłakany. Czy na to bym znów płakał nad sobą, tułaczem? Od czegoż by tu zacząć, a skończyć ci na czym? Kiedy tyle bied spadło na mnie w tym uścisku. Więc ci powiem, boś pytał o moim nazwisku, by kiedyś, jeśli ujdę dnia zguby ostatniej, łączył nas w oddaleniu nawet węzeł bratni. Jam jest Odys Laertyd. z Sfortelów mech znane, U ludzi pod niebiosa prawie wysławiane. Mieszkam zaś na Itace jasnej. Nad nią czołem sterczy leśny Neriton, Liczne wyspy kołem obsiadły ją i leżą jedna blisko drugiej. Jak same leśny zakęt Dulichionu smugi. I tak ku północy czub swój stromo jeży, inne kjuczni i słońcu w morzu legły wyżej. Skała to lecz młodzieży dostarcza ognistej. Nie znam też nic milszego nad ten kąt ojczyste. Mogła długo mnie trzymać, Kalipso bogini, w grocie swej chcąc bym brał ją, mężem został przy niej. Mogła ajajska kirka przez chytrość i czary Pod małżeńskie w swym zamku ciągnąć mnie kotary, Lecz gra się nie udała. Byłem nieugięty. Ojczyzna, ojciec, matka, skarb wielki i święty, Takim nawet, co mają włości i dostatki W obcej ziemi, daleko od ojca i matki. A więc słuchaj, opowiem powrót nieszczęśliwy spod troi jak mnie trapił Zeus swoimi gniewy. Z Ilionu ku Kikonom, Zagnan, wieją, wściekłą, Zburzyłem Ismar, Gród ich, Mężów się wysiekło, A łup wzięty w dobytku i brankach kazałem między nas wszystkich równym rozrzucić podziałem. Po czym mówię do naszych, Umykać co duchu, Lecz głupcy radom moim nie dali posłuchu. I nóż wino lać w siebie i żnąć u wybrzeży kozy, owce i woły zajęte w grabieży. Tymczasem niedobitki, pomoc u sąsiednich wziąwszy sobie kikonów, chłopów nas chwał przednich i bitnych, a ćwiczonych w rzemiośle dwojakiem, bo każdy bić się umiał konno i pieszakiem. Ci zatem w takiej liczbie, jak na wiosnę liście, wpadli na nas obrzasku. Tu już oczywiście ociężała nad nami gniewem ręka Boża. Bój się wszczoł przy okrętach, tuż u brzegu morza. Im jednymi oszczepy kłuto się nawzajem. Póki słońce na niebie, puty się nie dajem, bo choć oni liczniejsi, siły równe obie. Lecz gdy słońce zniżone stanęło na dobie, wyprzęży wołów, w ten czas wróg nas parł nawałą. A się cofnęli, naszych napadało dość. Z każdej nawy sześciu zabito pancernych. My reszta uszli cało tych rąk ludożernych. Z ciężkim na duszy smutkiem płynęliśmy dalej. Bo choć trwoga minęła, żal tych, co zostali. Odbijając od lądu, o tym pamiętano, by każdego imiennie trzykroć wywołano, który zabit od wroga, na polu się wala, gdy wtem na nasze nawy przyszła sroga fala, pędził ją borej, wolą wzburzon chmurowładną, I mgły gęste wraz na ląd i na morze padną, z nieba noc się stoczyła, a nasze okręty aż maszty się Pokładły tak mkną przez odmęty, wichr w żagle wpadłszy, rwał je na troje na czworo, lecz z obawy wywrotu zwijamy je skoro i wiosłując z mozołem, dopychamy łodzie do brzegu, gdzie dwie doby na tej niepogodzie staliśmy, ciągłą pracą i smutkiem już zbici. W dniu trzecim, gdy rumiana Eos nam zaświeci. Dźwignąwszy maszty, żagiel, zawiesiwszy biały, Siedzimy w nawach, które wiatr i sternik gnały, a Jam w powrót szczęśliwy nie tracił nadziei. Lecz prąd morski płynących około malei tożborej, jak nas schwycą, tak w przeciwną stronę od kyterów odrzucą. Więc przez wody słone, dni dziewięć wciąż pędzony, wichry zajadłem, aż w dziesiątym nareszcie dobiłem do ziemi lotofagów, co lotos. Jedzą na wybrzeże wysiadłszy, zapas wody każdy z nas nabierze, po czym myśmy przy statkach do obiadu siedli. A gdy się towarzysze napili, najedli, wyprawiłem ich na ląd, by dokładnie wiedzieć, jaki lód chlebojedny mógł, w tej ziemi siedzieć dwóch ludzi, Keryks trzeci. Razem trzech wysłańców poszło i wnet spotkało gromadę mieszkańców. One zaś lotofagi, jakby z przyjaciółmi, obeszli się z naszymi, częstują ich ziółmi lotosu, tak iż który, skosztował tej straby, wracać nie chciał o celu, zapomniał wyprawy. Tylko by w lotofagów rad zostać ziemicy, jeść lotos i rodzinnej wyzbyć się tęsknicy. Kazałem więc przemocą zbiegów ująć w pęta i choć rzewnie płakali, przywlec na okręta, gdzie do ław ich przykuto. Innych zaś z drużyny zapędziłem na pokład. Dla prostej przyczyny, by który się lotosu nie dorwał, i potem wyrzekał się powrotu. Jakoż wszyscy lotem do wioseł się rzucili i zająwszy ławę, toń rybną bili wiosłem i pomknęły nawe. Stamtąd deśmy płynęli, płynęli wciąż smutni, aż do ziemi cyklopów, łodrzy to okrutni, gdyż całkiem się spuściwszy na opatrzność bożą, nie pracują nic w roli, ni sieją, ni orzą. Nieorany, niesiany grunt, tam nader płodny, daje jęczmień, pszenicę, winograd dorodny, gdyż deszczyk diosowy często tam przepada, zresztą wieców nie znają, prawo tam nie włada. Cyklop zwykle w jaskiniach, na gór samym szczycie mieszka i rozkazuje jak pan swej kobiecie i dzieciom. Zaś o drugich nie ma troski żadnej. Wprost przystani ostrówek ciągnie się tam ładne. Od gniazd cyklopskich ani blisko, ni daleko zarosły. A pod chaszczów buja tam opieką mnóstwo kus dzikich stopą ludzką niepłoszonych. Bo łowiec, co zwykł w kniejach brodzić niezmierzonych lub drapać się po skałach, omija ostrówek. Toż i rolnika pasterz nie wpędza swych krówek. Nikt też pustką stojącej wyspy nie posiada, ludzi nie ma, kus tylko chodzą po niej stada, łodzi czerwono-dziubych cyklopy nie znają, ani też zręcznych cieślów u siebie chowają do budowania statków żeglownych, które jeździliby przez morze do różnych miast ziemi, jak bywa między ludźmi, że jedni po drugich jeżdżą, ważąc się morskich podróży tak długich. Tacy by tę wysepkę, gdzie rodzi się wszystko, przemienili cudownie w wygodne siedlisko. Wszak tam łąk wzdłuż wybrzeży ciągnie się niemało, miękkuchnych, tam by wino jak raz się udało. Orka łatwa i pewno nie jednym zachodem żniwa by się odbyły, bo grunt tłusty spodem. Przystań dobra, bez liny Żeglarz się obchodzi Kotwicy nie zarzuca, nie cumuje łodzi Bo ta stoi bezpiecznie Aż póki żeglarzy potrzeba nie przynagli Lub wiatr, co się darzy Wyż przystani jest Źródło bijące z kamienia Przejrzyste jego wody Gaj, topul, ocienia Tam lądujem Bóg któryś Powiódł nas tą drogą W ćmę nocną, gdy najlepsze Oczy nic nie mogą, bowiem mgła na okręty spadła nawet z góry. Księżyc nam nie przyświecał, schowany za chmury. Nikt więc tego ostrowu nie widział na oczy, jak nie widzi tej wełny, co klądu się toczy. Dopiero kiedy obrzek wytnie na bokiem. Przybiwszy zwiniem żagle, Potem jednym skokiem jesteśmy już na ziemi, gdzie przy huku fali snemeśmy, aż do boskiej jutrzenki przespali. Nazajutrz, gdy świt zrodził jutrzenkę różaną, przebiegamy wzdłuż w poprzek wyspę nam nieznaną i wnet nimfy zeusowe córy, kozie stada nagnały nam dla głodnych posiłek nie lada więc skoczym na okręty, po postrzały, toż oszczepy i na trzy dzielim się oddziały. Strzelamy. Bóg szczęśliwe zdarzył polowanie. Jak dwanaście naw miałem, tak się im dostanie po sztuk dziewięć na każdą. Dla mnie zaś samego wybrano sztuk dziesiątek. Więc nic już, dnia tego nie robim, tylko głód nasz sycim tą zwierzyną. Od rana do wieczora w czaszach krąży wino, a mieliśmy na statkach przechowane duże zapasy czerwonego napoju, bo w krórze każdy go nabrał sobie, gdyśmy rabowali grudki konów. Tak pijąc w niewielkiej oddali widzim skały cyklopskie. Wychodzą z nich dymy, głosy ludzkie i owiec beczenie słyszymy, a gdy słońce zapadło i noc przyszła potem, na brzegu falą bitym Legliśmy pokotem do snu, aż zaświtała jutrzenka różowa. Zbudziłem towarzyszy i rzekłem te słowa. Zostańcie, towarzysze, wy, drudzy. Ja płynę na mej łodzi i moją zabieram drużynę, aby dotrzeć do skałtych i zbadać kto taki siedzi w nich. Czy dzicz jaka, jakie hajdamaki, drapieżne spraw świętością w wiecznej nieprzyjaźni, czy lud gościnny? w Bożej żyjący bojaźni. Tak, rzekłem. I na pokład wsiadam za szczeladzi każe linę odwiązać. Statek się. Obsadzi, a oni, posiadawszy na ławach rzędami, słoną toń morza biją raz po raz wiosłami. Gdyśmy się już z cyklopskim zrównali wybrzeżem, na samym końcu lądu pieczarę spostrzeżem, co obrosła chaszczami lauru, gdzie kust szoda i owiec nocleg miewa, jest tam i zagroda zrobiona z brył ogromnych. Ze skał w ziemię wbitych, także i z gonnych sosen, z dębów niepożytych. Tamto mieszkał wielkolud, który swoje stada sam pasie, nie widuje żadnego sąsiada i znać nie chce, więc żyje tylko sam ze sobą. Karmiąc własne swe serce chytrością i złobą, potwór to był szkaradny. Równego pachołka nie znaleźć między ludźmi, do góry wierzchołka Obrosłego borami porównać go raczej Co nad garby wystrzelon Zdala już majacze Dałem rozkaz czeladzi tej Co zostać miała Na pokładzie by statku czujnie pilnowała A sam chwatów dwunastu dobrawszy wychodzę Wziąłem też z sobą bukłak z winem mocnym srodze Które maron Ewantycz był mi podarował Kapłan Feba i smarem feb się opiekował Bośmy mu w tym rabunku ni dziadek, ni żony nie wycięli. Chronił go Bugaj poświęcony Febowi, w którym mieszkał. Za to dał mi darem siedem talentów złota, obdarzył pucharem ze srebra najczystszego. Jakby nie dość na tych darach dał wina króżów dwanaście uchatych boski kordiał, o którym nie wiedział nikt w domu z służebnych ludzi tak go trzymał pokryjomu, Li on wiedział i żona, i jedna z szafarek, toż gdy się nim chciał raczyć, napełniał pucharek i takowy wlewając w w wody czystej, jeszcze miał napój myszką trącące ognisty, co bylecie zaleciał, łechtał podniebienie. Tego wina wziął w bukłak, przy tym pożywienie w biesagi na przypadek, gdyż mi coś mówiło w duchu, że przyjdzie spotkać człowieka ze straszną siłą i gbura, który żadnych praw nad sobą nie ma. Weszliśmy więc w pieczarę. Ale w niej olbrzyma już nie było. Snać trzody pognał na pastwisko. My tymczasem w tym gnieździe przetrząśliśmy wszystko. Jakie tam serów kosze. Co jagniąt, koźlątek po chlewach, każde miały osobny swój kątek. Tu starki, tu jagnięta, a tam średniolatki ogrodzone osobno. Wszędzie gwałt serwatki po saganach i skopkach, w które poduj zbierał. Widząc to, każdy z druhów srodze się napierał, bym dał im nabrać serów i drapnąć. Znów drudzy chcą na okręt gnać z obór ten dobytek cudzy, potem rozwinąć żagle i umykać cwałem. Puszczam to mimo uszu czemuż nie słuchałem? Chciało mi się go poznać, być jak gość podjętym. Lepiej było się nigdy nie spotkać z przeklętym. Rozpaliliśmy ogień, obiatę, składamy, gomułek coś podjadłszy, czekamy, czekamy. Aż oto wrócił z trzodą, dźwigając straszliwą wiązań drzew wysuszonych na kuchnię paliwo i cisnął pod pieczarą z łoskotem. My w strachu pokryli się po kątach podziemnego gmachu. On tymczasem w głąb jamy zapędzał maciory przeznaczone do doju, a zaś do obory będącej tam w podwórku na zewnątrz pieczary zamknął kozły i tryki. Potem wziąwszy w bary głaz ogromny zawalił nim do jamy w niście i dwadzieścia dwa wozy, mocne oczywiście, czterokoleśne, tego nie dźwigłyby głazu, którym on otwór jamy zawalił od razu. Siadłszy potem jął owce i kozy beczące doić lub podnie sadzać, jagnięta ssać chcące co gdy sprawił, połowę na biało przeznacza na twaru, który w gęstych koszach sam wytłacza, resztę trzyma w saganach, aby napój chłodny mógł mieć na podoręczu, gdy spragnion lub głodny. A gdy tak z swą robotą uporał się pięknie, rozniecił ogień, a nas, spostrzegłszy, tak rzeknie. Co za jedni i skąd tu, morzem przybywacie? Czy za kupią? Czy szczęścia na morzu szukacie, niby morskie łotrzyki, co to słoną wodę prują sobie na zgubę, a drugim na szkodę? Tak rzekł olbrzym, a serce tłukło się nam z trwogi na ryk mowy i widok postaci tej srogiej. Przecież się na słowo zdobył: My, achivi spod troi wracający, rzekłem, nieszczęśliwi. Siłaśmy burz na wodzie doznali w przeprawie, Zbici z drogi nie możemy do dom trafić prawie. Cóż robić, z woli Zeusa ten los nam przypada, My spod Agamemnona króla, on nam włada, Pan wielkiej sławy, równej nie ma nikt na świecie, Gdyż zdobył gród potężny, wyciął na pomiecie ludów tyle. My wszakże do stóp ci się kłonim, Błagając, byś nas przyjął, bo kędysz się schronim I opatrzył twych gości, jak obyczaj karze Bój się bogów, nie odmów, gdy proszą nędzarze Zeus mści się krzywdy gościa, skargę jego słyszy On podróżnemu w drodze zawsze towarzyszy Tak rzekłem Jędzon na to tę odpowiedź da mi — Głupiś alboś z daleka przyszedł, że bogami chcesz mnie straszyć i radzić, bym im cześć oddawał. Cyklop nigdy na niebie pana nie uznawał, nigdy żadnych bóstw świętych. My lepsi niż oni. Strach przed Zeusem Twej głowy pewnie nie obroni ani twych towarzyszy. Ogniew ten nie stoję. Jeśli mi chętka przyjdzie zjeść was, zrobię swoje. A tymczasem mów, kiedyś zostawił swą nawę, czy blisko, czy daleko. Zdaj mi wierną sprawę, chytrze mówił. Jam przecież zrozumiał podrywkę i na prędce podobnąż ułożyłem śpiewkę. Lądowstrząsacz posejdon, on to mi na skały tych brzegów okręt rzucił, i strzaskał w kawały, bo od morza wichr straszny ciągle na nas pędził, Mnie tylko i mych druchów od śmierci oszczędził. Tom rzekł, a Jędzon milcząc, ją oczyma strzelać i ręce wyciągnąwszy tam, gdzie stała czelać, dwóch pochwycił i o ziem cisnął jak szczenięty. Aż z czaszek mózg na ziemię bryznął rozpryśnięty, on zaś w sztuki podarłszy. Ciała na wieczerze pożaruje jak lew górski, a nawet się bierze do trzewiów, szpik wysysa i ogryza kości. Na ten widok do Zeusa, tam na wysokości, wznosim ręce i stoim jak spiorunowani. Lecz olbrzym, gdy w kałduna utopił odchłani ludzkie mięso i mleko, którym je zalewał, jak długi między trzodą legł i odpoczywał. Wtedy w sierdziste serce myśl wpada mi taka. Nóż podejdę, a z pochew. Dobywszy tasaka w pierś go pchnę, gdzie osierdzie leży przy wątrobie. Lecz niechałem o innym, myśląc już sposobie, gdyż wszyscy byśmy śmierci stali się ofiarą, niezdolni tego głazu ruszyć żadną miarą, którym on był zawalił otwór do swej jamy. Więc wzdychając po rannej zorzy wyglądamy. Cyklop, gdy z porannych zabłysła pochodnia, rozniecił ogień, doił, jak zwyczaj miał co dnia. Owce i kozy matkom podsadzał jagnięta. Zgoła, gdy już robota była uprzątnięta, dwóch ludzi znów mi porwał. Sprawił do śniadania, a z żaru szy ich swą trzodę z jaskini wygania. Jak nic, głasów odsunął i znowu zastawił. Rzekłbyś, że się z pokrywką u kołczana bawił. I wielkolud gwizdając poszedł, strzodą swoją, w góry, a mnie tysiączne zamiary się roją do zemsty, byle pomoc dała mi pallada, z wszystkich jednak najlepszą ta zdała się rada. Pod oburką znalazłem drzewo jakieś duże, z oliwnika ucięte. Snać, nim zeń wystróżę maczugę, chciał wysuszyć i rzucić ten kawał, który nam się na oko, tak spory wydawał, jak na brzuchatej, gnanej, dwudziestoma wiosły łodzi z ciężką ładugą bywa maszt wyniosły. Drąg ten długości masztu, grubości masztowej, uciąłem był na sążeń, zachęcając słowy mych ludzi, aby kół ten do gładka siekierą ociosali. Do czego rączo się zabierą. Jam zaś koniec zaciosał i w ognistym żarze, ażeby hartu nabrał, osmalić go o Po czym orzuk ten w mierzwę przed wzrokiem cyklopa skryłem, albowiem mierzwy pełna była szopa. Schowawszy wzywam czelać, by losem ciągnęła, którym z nich padnie ze mną zabrać się do dzieła. I orzuk wbić mu w ślepie, zawiercić co siły, gdy spać będzie. I losy na czterech trafiły, których sobie życzyłem. Ja sam byłem piąty. O mroku wrócił cyklop w domowe zakąty. Kozy swoje i owce wygnał w głąb jaskini. Matki razem z trykami, co zwykle nie czyni. I w wewnętrznej zagrozie nic nie pozostawił. Coś wietrzył lub Bóg, który na to go naprawił. Głas uchylon, gdy z paszy wracały bydlęta, teraz spuścił i brama szczelnie już zamknięta. Zasiadł więc i oł, kozy i owce beczące, dojść lub podnie sadzać, jaknięta ssać chcące. Z pracą, gdy się uporał prędko, znowu bierze dwu naszych i sporządza sobie z nich wieczerze. Widząc to, jam się zbliżył doń o kroków parę i rzekłem, niosąc w ręku wina pełną czarę. Pij, cyklopie, po mięsie ludzkim wino służy, pi duszkiem. Tego wina miałem zapas duży na statku, lecz w rozbiciu dla ciebie ocalił ten bukłak, abyś mojej biedy się użalił i odesłał do domu. Lecz cóż? Tobą miota, gniew taki, że nikomu nie przyjdzie ochota z śmiertelnych próg twej jamy przestąpić bezpiecznie. Oj, cyklopie, ty ze mną opszedł się niegrzecznie. Tak rzekłem. On wziął czaszę, wychylił do spodu i smakując o drugą, prosił tego miodu. No ale jeszcze i gadaj, jak cię zowią, brachu, abym wedza wet mógł cię ugościć w mym gmachu. Wiedz jednak, że i nasza ziemia także rodzi winogrady, a boży deszczyk tu przechodzi dość często. Więc jeść mamy, ile sobie życzym. Lecz ambrozja i nektar przy twym winie niczym. To mówił, a jam pełną podał mu ochotnie i tak trzykroć nalaną pił. Głupiec trzykrotnie. Lecz gdy mocniej ów napój ją mu łeb zawracać, zacząłem pochlebnymi słowy zlekka macać. Chcesz wiedzieć, więc ci powiem, jakie miano noszę. Toż wzajem o gościniec obiecany proszę. Nikt, to moje nazwisko. Niktem woła matka, woła rodzony ojciec i woła czelatka, rzekłem. A na to Jędzon Odrzekł. Słuchaj, bratku, nikt zjedzon będzie, jednak zjem go na ostatku, a tych tam pierwej pożre. Ot, masz podarunek. Ledwo rzekł, runął na wznak. Powalił go trunek. Grzbietem tarzał się w kurzu. Sen ciężki kamieniem przygniótł go, z paszczy wino lało się strumieniem. Mięskęsy wycharkiwał gardłem pijaczysko. Wraz też kół wydobywszy, wsadziłem w ognisko ostrzem, a serca druchów krzepiłem, by który w samej chwili działania nie wlazł gdzie do dziury. Już też i kół oliwny, acz mokry w tym żarze, rozgrzał się, i na ostrzu płomień się pokaże, więc wyciągam go szybko. Przy mnie moje zuchy stali tuż i Bóg jakiś dodał im otuchy, bo razem pochwyciwszy, cyklopowi w oko wbili go. Jam na orzuk wdrapał się wysoko i kręcił, tak jak świder, okrętową belkę, gdy jeden nim kieruje, a drudzy za szelkę z dołu ciągnął. On Leci pędem wirującym, Tak i my tym orzogiem, Jak żar pałającym Wiercim w ślepiu aż ostrze, Krwią się zakurzyło. Rzęsy brew szczotkowatą zarzewie spaliło, Wszystkie włókna trzeszczały. Skwarząc się w źrenicy jako kowal siekierę okutą w kuźnicy kładzie w wodę do hartu straszny syk powstaje przez co mistrz swej robocie trwałą dzielność daje tak syczało cyklopskie oko pod orzogiem srodze zawył aż wyciem odtętniła srogiem pieczara my ze strachu wleźli w kąt głęboko Cyklop z oka kół wyrwał, zbryzgany posoką i od siebie precz cisnął w zajadłej wściekłości. I jął na gwałt cyklopy, wołać, co w bliskości mieszkali po pieczarach skał wiecznych. Ci owi, usłyszawszy krzyk wielki, w pomoc cyklopowi przybiegli. I jaskinie, obiegłszy dokoła, pytali, co się stało i po co ich woła. Polifemie, co tobie? Że w tej nocy ciemnej tak wyjesz i nam spędzasz spowiek sen przyjemny. Czy ci jakiś śmiertelnik skoty twoje kradnie, czy samego morduje gwałtem, albo zdradnie? Polifem na to zjamy takim odpowiada: Nikt mnie zdradą morduje. To nie gwałt, lecz zdrada oni na to. Jeżeli ciebie tu w jaskini nikt zdradą nie morduje, nie gwałtu nie czyni, toś chory z Zeusa woli. Nic ci nie pomożem. Módl się do ojca twego, który włada morzem. Tak mówili i poszli. Serdecznie się śmiałem, że zmyślonym nazwiskiem takich oszukałem tymczasem jęcząc z bólu stękając bez przerwy cyklop wrota namacał i lekko jak pierwej podniósł głaz usiadł w bramie i szukał rękami by się który nie wymknął z naszych wraz z owcami miał on mnie za wielkiego głupca oczywiście nuż ja łeb sobie łamać jak tu znaleźć wyjście by mych druhów i siebie wydobyć z tej toni a jedna myśl za drugą, jak goni, tak goni. Gra o życie. Jakiegoż zażyć tu fortelu? Znalazłem go i lepszym, zdał mi się od wielu. W jamie były tam tryki, wełniste, kudłate, wypasione, a rosłe i kasztanowate. Te powiązałem wiklą wyjętą z barłogu, na którym sypiał cyklop, wróg ludziom i Bogu. Po trzy związałem z sobą. Człeka niósł środkowy, dwa boczne miały bronić ukrytej tam głowy. Trzy zatem niosły drucha jednego pod sobą. Jam zaś sobie upatrzył capa, co ozdobą był trzody. Temu na grzbiet zarzuciwszy ręce, tułowiem się pod jego wełnisty brzuch skręcę. A dłoń w kudłym omotał. Radzi z wynalazku, z biciem serca czekamy z po porannych brzasku gdy już dzień zwiastowały blaski różowawe ruszyły naprzód samce, by lecieć na trawę, jarki zaś po obórkach dawały znać bekiem, że ich wymiona przez noc powzbierały mlekiem. Wtedy okrutny jędzon, choć z bólu się wścieka, siadł w progu, macał pilnie grzbiet każdego tryka, lecz ani się domyślał, żem ja popod brzuchy wełnistych tryków moje Popodsadzał druchy. Za trzodą szedł cap zwolna, na samym ostatku, kromkudłów mnie, człowieka, dźwigał on w dodatku. Jędząc go jak poprzednio, macając po grzbiecie, rzekł doń. O, mój koziołku, nie choryś ty przecie? dziś wybiegasz ostatni, a zawsze bywało, tyś pierwszy na pastwisko gnał przed trzodą całą, za trawką, kwiatkiem, zawsześ pierwszy szedł do wody. Przed innymiś się śpieszył w wieczór do zagrody, a teraz ty ostatni. Jakże cię obchodzi to moje oko, które wydarł mi ten złodziej, co mnie winem upoił, ten nikt z swą hołotą. Nie ujdzie mi te pięści łotra jeszcze zgniotą, żebyś ty mówić umiał, jak ja, capku miły. Powiedziałbyś, gdzie one z buje się pokryły. O czemuż go nie trzymam? Jakżebym go cisnął o ziem, aż po tych ścianach mózg by się rozprysnął. I kalectwo to, które ten nikt, ten morderca zadał mi, stokroć lżejsze byłoby dla serca. Tak rzekł cyklop. I capa wraz puścił na paszę gdy uszedł dobry kawał zaraz się odpaszę od mego capa również robię i z drugimi więc gdyśmy się ujrzeli naraz bezpiecznymi zajmujemy te spasłe i udziaste tryki i pędzim je na okręt krętymi przesmyki Widząc nas wracających, z radości aż skaczą nasi w nawie zgubionych, za to, że w nie płaczą, Alem ich wnet uciszył, dając znać na migi, że to nie czas i każe w okręt na wyścigi ładować naszą zdobycz wełnistą i dalej odbijać precz od lądu. Co gdy wykonali, zasiedli długie ławy I robiąc wciąż wiosły, Rozbijali te ciemne fale, co nas niosły Więc w odstępie, że jeszcze głos mógł dolatywać, Zacząłem z nawy mojej cyklopa wyzywać: Ej, cyklopie, nie tchórz to, jak widzisz nieboże, Ten, któremuś ty druchów pożarł w ciemnej norze. Przecież raz na cię przyszło zbrodniarzu bez sromu, coś śmiał podróżnych gości zjadać w własnym domu. Za to Zeus cię ukarał, każą inne bogi. Na to rozżarł się jeszcze srożej cyklop srogi, sam czub wyniosłej góry urwał, cisnął skałą, lecz dalej poza okręt padła. Szło o mało, a byłby koniec rudla, strzaskał nam, aż morze, które, ciśnięta skała do gruntu rozporze, buchło w górę bałwanem. A ten nas do lądu parł gwałtem. Okręt nie mógł przemóc tego prądu. Alić ja w garść żerdzisko chwyciwszy ogromne, Odsadzę się od brzegu. Drużynę upomnę by się miała do wioseł, bo tu śmierć nas czeka. Ledwiem znak dał, wiosłują potężnie człek w człeka. Gdyśmy się dwakroć dalej na pełne wybili, chcę znów łajać cyklopa. Lecz mnie obskoczyli, za ręce trzymają i proszą druchowie, Szaleńcze, ty chcesz jątrzyć gbura? Co ci w głowie? Dopiero pocisk jego nawę naszą pędził ku brzegom, gdzie śmierć pewna. odbyś nas oszczędził, bo gdy jędzą słóweczko choć jedno usłyszy, strzaska belki łby, strzaska twoich towarzyszy tą skałą, gdyż w rzucaniu mistrz to doskonały. Te mowy mego ducha przecież nie złamały, gdyż zwrócą do cyklopa, tak mu słowy groże: Cyklopie, jeśli kiedy człowiek, co być może, spyta cię, kto ci oko wybił, kto tak sprawny, powiedz mu: Odyseusz, grodoburca sławny, co mieszka na Itace, oka mnie pozbawił. Tak krzyczałem. On wyjąc ze skał do mnie prawił. Biada mi, stara wróżba spełnia się nade mną, przed czasy wieszcz tu mieszkał, który przyszłość ciemną zgadywał, syn Euryma, telem jego miano, a był rosły i piękny, więc się udawano do niego, by odkrywał tajniki przyszłości. Tak wróżbił on cyklopom do późnej starości. On i mnie, co się ziszcza, wywróżył dokładnie, że jakiś tam odysej oślepi mnie zdradnie. Czekałem więc na męża groźnego wejrzenia, dużego wzrostu, siły, potężnej ramienia. Aż tu karzeł nikczemny, człeczyna się zjawił i ten winem spoiwszy oka mnie pozbawił. Zbliż się tu, Odyseju. Gościniec dam Tobie. U Posejdona powrót bezpieczny wyrobie. Posejdon ojcem moim. On z tego się chlubi. On jeden wzrok mi zwrócić mógłby, gdyż mnie lubi. On tylko, a nie żaden Bóg lub dusza żywa. Skończył. Jam odparł na to. O czemuż mi zbywa na tej mocy, bym z ciebie wywlec mógł nikczemny duch i żywot i w Hades zapędził podziemny? Mówię ci szczerą prawdę, jak prawdą jest i to, że Posejdon nie wprawi oka, co ci wybito. Jam rzekł, a on wyciągnął do gwiazd obie dłonie i tak się do mórz władcy modlił. Posejdonie, usłysz mnie! Ziemio trzęsco usły jeśli jeślim syn twój, a tyś jest rodzic mój prawdziwy, i ścigaj tego odysa, zakaż nieść go wodom do i taki i nigdy niech nie wróci do dom. A choćby przeznaczenie oglądać mu dało. Ziemię ojców, dom własny i w nim pozostałą rodzinę, to najpóźniej po tułaczce długiej, jak nędzarz bez nikogo, z drużyny bez sługi, na niewłasnym okręcie niech wróci do domu i zastanie we własnym gnieździe pełno sromu. Modlił się i posejdon dał ucho tym modłom. Cyklop zaś podniósł większy niż wprzód skały odłom. Cisnął nim za maszyście co sił, wżdy przesadził. Pocisk padł za okrętem. Omal nie zawadził o rudel, byłby strzaskał sam koniec, w tym morze, które ciśnięta skała, aż do dna rozporze bałwanem nas na pełne gnało, a tak gnani zabiegliśmy nareszcie do dobrej przystani. Zawinąwszy więc znowu na ostrów, gdzie łodzi naszych reszta została, gdzie czas tęskno schodzi mym druhom czekającym powrotu z wyprawy, Stanęliśmy przy wyspie u piaszczystej ławy, a wysiadłszy ze statku na pobrzeże kręte, Wysadzamy tam skoty cyklopowi wzięte i dzielim, by wziął każdy równą część zdobyczy. Lecz ogół towarzyszy z góry sobie życzy, abym onego capa dla siebie zachował. Przetom go na wybrzeżu zaraz objatował wszechwładnemu Zeusowi, panu tego świata i spaliłem mu lędźwie. Lecz moja objata wzgardzona, Zeus zamierzył pogrążyć w odmęty i wierną mi drużynę i lotne okręty. Na wybrzeżu dzień cały siedzimy do mroku, To przy mięsnej biesiadzie, to przy winnym soku. Lecz gdy słońce zapadło, a noc przyszła potem, Do snu na brzegu morza legliśmy pokotem. Nazajutrz wraz z Jutrzenką, zbudzony różową, Idę na okręt, wzywam czelać okrętową, By co prędzej od lądu odczepiała linę. Już nie brak nikogo z mej wiernej drużyny. Już i ławy zasiadła długimi rzędami i rozbijała ciemną toń morza wiosłami. Stamtąd dalej, wciąż dalej płyniem nieszczęśliwi. Trapi nas strata druhów, cieszy, żeśmy żywi. Pieśń dziesiąta Przygody u Ajola, Lajstrygonów, Kirki Przybywamy do wyspy Ajoli, zagnani wiatrem. Syn Hipodata, Ajol, mieszkał na niej. Był to przyjaciel bogów i od nich kochany. Pływającą tę wyspę strzegą w okręż ściany spiżowych wałów, nie mniej i pobrzeżne skały. Dzieci miał on dwanaście, które się chowały, sześć ślicznych cór i synów też sześciu. Z synami pożenił swoje córy, braci ze siostrami, więc przy ojcu i matce siedziały te stadła w wonnych gmachach, gdzie stoły gieły się od jadła i napitku, a fletni odgłos brzmiał w przysionkach. Tak wednie, a zaś w nocy męże przy małżonkach śpią w łożach zaścielonych pięknymi makaty. Wszedłem wtedy w to miasto potem w ich komnaty, gdzie przez miesiąc gościłem. Ajol rozpytywał o Ilion, nasze nawy, czym przygody miewał w podróży, jam wyprawy opowiadał dzieje: wszystkie na lądzie, morzu, przebyte koleje. Wreszcie gdym o odprawę prosił do podróży, nie odmówił i zapas dał na drogę duży. Toż z dziewięcioletniego byka, miech skórzany, w którym prąd wściekłych wiatrów leżał jak spętany, Zeus bowiem wszystkie wiatry dał pod jego straże, że gdy chce, je ucisza, albo dąć im każe. Miech ten on sam zawiązał taśmą srebrnolitą, by wiatr nie mógł się wymknąć szczelinką ukrytą. Mnie zaś w drogę wiać kazał tylko Zefirowi nieść nawy i podróżnych prosto ku domowi. Lecz inaczej się stało, gdyż niebezpieczeństwo ściągnęliśmy na siebie przez własne szaleństwo. Dziewięć dni, dziewięć nocy, gdy tak chwale prójem, w dziesiątym już i ziemię ojców odgaduję, Już i ogień strażniczy widać, miga w dali, Gdy wtem mnie znużonego mocny sen powali. Sam bowiem ster trzymałem, nie dając nikomu wyręczyć się, by pewniej zapłynąć do domu. Aż tu między drużyną ten ów podejrzewa, że w tym miechu skarb jakiś wielki się ukrywa, dany mi od Ajola, że w dom wiozę zbiory. I takie między nimi były rozchowory. Dziwna rzecz, jak on lubią, jak uczczony wszędzie, w każdym kraju i miejscu, gdziekolwiek przybędzie. Już z Ilionu on wywiózł wielkie kosztowności, a my, cierpiąc z nim równe trudy i przykrości, wracamy do dom z niczym. Taka nasza dola, teraz znów upominek dostał od Ajola, dar przyjaźni, więc pokąd trwa jego drzemota, zobaczymy ile w miechu ma srebra i złota. Tak prawili, i zgubna zwyciężyła Rada. Skoro miech rozwiązali, srogi, wichr wypada, rwie okręty, zapędza precz na pełne morze, daleko od ojczyzny. Wtem, oczy otworzę, cuce się i niezłomny, sercem myślę sobie, czy mam skoczyć z okrętu, zginąć w mokrym grobie, czy cios ten znieść spokojnie i żyć. Więc, zważywszy, zniosłem go, i na pokład padłem twarz zakrywszy, a tak orkanem gnane, wróciły okręta znów do Ajoli. Nuż wpłacz moje niebożęta. wysiedliśmy na brzegi i wody nabrano, potem tuż przy okrętach, obiad zgotowano, a gdy strawą napitkiem duch się w nas rozbudzi, wziąwszy z sobą Keryksa, i jednego z ludzi ruszyłem wprost do zamku. Tam widzę ajola, jak siedzi przy biesiadzie i jak go okolą grono dzieci i żona. Więc w zamkowe progi sunę i w progu siadam. Oni, pełni trwogi, pytają: Co tu robisz? Jakież cię demony trapią? Wszak przez nas hojnie byłeś opatrzony na podróż, byś do swojej mógł wrócić rodzinę. Tak prawią, a ja na to. Nie z mojej to winy, lecz z druhów. Jam był usnął, oni mnie zgubili. W was nadzieja, ratujcie, przyjaciele mili. Myślałem, że ich ujmę przez pochlebne słowo, lecz milczeli. Li Aiol zgromił mnie surowo. Precz stąd, precz mi z tej wyspy po czwaro obrzydła, nie godzi się ugaszczać ni brać pod me skrzydła takiego, co ścigany zemstą wielkich bogów. Tyś ich gniewem obciążon, wynoś się z mych progów, rzekł i wzdychającego precz wypędził z domu. Co zrobić? Płyniem dalej, smętni, pełni sromu. Bioślarzom dłoń opada, serce im mądlewa, widzą błąd swój, pomocy nikt się nie spodziewa. Sześć dni i tyleż nocy, tłuczem się po wodzie, w siódmym przy Lajstrygońskim stanęliśmy w grodzie Lamos, gdzie krzykiem pastuch, pastucha ostrzega, że wraca lub że z na pasze wybiega. Tutaj kto by spać nie mógł, brałby dwie nagrody, raz jako pastuch bydła, Znów, jak pastuch trzody, bowiem dzienne i nocne blisko leżą pasze, znalazły tam wyborną przystań nawy nasze. Skał niebotycznych ściana przystań te zamyka i tylko wąskim wniściem okręt się przemyka, gdzie dwie skały ogromne z dwóch stron w morze wbiegły. Tam zawinęły nawy i przystań zaległy. Jedna tuż obok drugiej linami do lądu przywiązane. Gdyż nigdy nie bywa tam prądu wełn wielkich albo małych, wody gładko stoją. Jam tylko do przystani nie wszedł z nawą moją i zewnątrz ją upiołem cumą do opoki. Potem wdarłem się na wierzch skały, skąd szeroki widok był. Lecz pustynia przede mną tak dzika, że nie ma ani śladu bydła lub rolnika. Widać tylko, jak z ziemi dym słupem się wije, więc wysłałem na zwiady spytać, kto tam żyje. Jacy ludzie, jedzący chleb z ziarna Bożego? Dwóch wybrałem, keryksa dodałem trzeciego. Ci poszli i trafili na drogę, po której wozy z drzewem spuszczano w miasto z wielkiej góry. Pod miastem dziewczę oni napotkali młode, córę lajstrygońskiego Antifa jak wodę schodziła brać w artaki szemrzącej krynicy, bowiem stąd biorą wodę mieszkańcy stolicy. Zbliżywszy się więc do niej, witali pytaniem, kto tu król i pod czyim ten lud panowaniem. Ona im dwór ojcowski wskazała w oddali. Tam wszedłszy w onym domu kobietę zastali, ogromną jak grzbiet góry. Strach padł na nich blady. Ta, gdy małżonka swego wywołała z rady, przyszedł antich. Ci wietrzą, jaki los ich czeka, gdyż porwał i od razu zjadł jednego człowieka. Dwaj zaś drudzy uciekli co żywo na nawę. antich w mieście narobił zaraz strasznej wrzawy. Na ten ryk, lajstrygony kupami wielkimi wypadli. To nie ludzie, lecz prawie olbrzymi. Ci lecą z brzegu staczać skał srogie kawały, nadu, kędy okręty nasze w porcie stały. I straszny na okrętach zrobił się tam zamęt, Na wgruchotanie mężów konających lament. Wróg ich ciała ponizał. Jak ryby natyki, by pożreć. A jam podczas tej zabijatyki, skoczył i miecz od boku, wyrwawszy szeroki, odciąłem linę, którą okręt do opoki był przywiązan. Naczelać nagle, aby żwawo wiosłowała, bo wszyscy przypłacim to krwawo, i okręt rączo pomknął. Tak śmierci się boją. Spod wiszarów wywiodłem przecież nawę moją na pełne, Kędy wróg nas nie oskoczy snadno, Za to inne okręty wszystkie poszły na dno. Żeglujemy więc dalej, smutni, nieszczęśliwi, Trapi nas strata druchów. cieszy, żeśmy żywi. Więc u wyspy Ajaj stajem mieszka na niej Kirka, Piękno-kędziorna, gadająca pani złowrogiego wrogiego Ajeta, Rodzona siostrzyca. Obojgu ojcem słońce, co ziemi przyświeca, matką jej Persa, którą Okeanos rodzi. Tam cichutko pod brzegi okręt nasz podchodzi i zawija. Bóg któryś użyczył pomocy. Na brzegu wypoczniemy przez dwa dni, dwie nocy bośmy pracą zmęczeni, a niedolą zbici. Lecz w trzecim gdy różana jutrzenka zaświeci, biorę oszczep, a mieczem, przypasan do boku, wyszedłem na szczyt skały i patrzę, czy oku nie zjawi się człek jaki lub głos jego schwycę. I kiedym tak z wiszaru patrzał w okolice, ujrzałem, jak słup dymu z ziemi się podnosił poza lasem. Tam Kirka mieszka. Z tego mnosił i zaraz rozważałem w głębi mego ducha, czy mam dotrzeć do miejsca, gdzie ten dym wybucha. Więc gdy się z niepewnymi myślami szamoce, stanęło, że wprzód zajrzę do nawy w zatoce, by drużynę nakarmić i w kraj wysłać szpiegów. Z tą myślą gdym do morskich przybliżał się brzegów, jakiś Bóg się zlitował mego utrapienia i zesłał mi z ogromnym porożem jelenia co przybiegł wyskoczywszy z leśnego czacharu by w strudze słonecznego ochłodzić się skwaru w lot go też ugodziłem przez sam środek krzyży grot miedziany przepędzon brzuchem wyszedł niżej rycząc wił się dopóki nie skonał zabity oparłszy się oń nogą Grot, którym przeszyty, wywlokłem I rzuciłem tuż obok zwierzyny Sam zaś nad strugą gipkiej Naciąwszy wikliny Ukręciłem powruseł Sążnistych kilkoro I wiąże srogiej bestii Do kupy nóg czworo A zarzuciwszy nasię Dźwigałem na grzbiecie Wspierając krok oszczepem Gdyż ciężar to przecie nie lada Aby jeden człowiek mu podołał Więc doniósłszy do nawy Towarzyszym zwołał i tak do nich mówiłem: Druchowie, kochani, choć niedola nas głobi, to nikt do otchłani Hadesa pójść nie pójdzie. Wpierw, nim go dosięże Dzień Przeznaczeń, więc ducha nie tracić nam mężę. I póki na tym statku co pić i jeść mamy, Uważajmy, a głodnej śmierci się nie damy. Rzekłem, a oni mojej usłuchali mowy. Na brzegu morskim wszystkie odkryły się głowy, podziwiają jelenia tusze, wzrost wysoki, a kiedy go na wszystkie oglądnęli boki, ręce sobie umyli i strawę wiesiadną sporządzali. Tak przez dzień, aż gdy mroki padną, używamy na mięsie i na słodkim winie. A kiedy słońce zaszło, ziemię, noc obwinie, spać się kładziem na brzegu, bitym morską falą. Na zajutrz, skoro krasne zorze się rozpalą, zwołuję ich na radę i tak się ozowiam. Słuchajcie, nieszczęść moich wspólnicy, druchowie, nikt z nas nie wie, gdzie wieczór, gdzie poranne zorze, nikt nie wie, kiedy Helios chowa się pod morze i gdzie wschodzi. Dlatego myślmy o sposobie, co począć, choć sposobu nie widzę na dobie. Właśnie z szczytu wiszarów widziałem na oczy, że to wyspa w niezmiernej wód morskich roztoczy pływająca. Nizina równa, pośród której widziałem jak zaborem dym wił się do góry. Gdym to rzekł wszyscy smutni i jakby z nóg ścięci, gdyż antiflajstrygoński stanął im w pamięci. Niemniej cyklop łakomy na mięso człowiecze nurze w płaczu łza rzęsista po twarzach im ciecze lecz te łzy woli mojej złamać nie zdołały wraz pancerną drużynę Dzielę w dwa oddziały i dowódców wyznaczam nad jednym oddziałem sam byłem zaś nad drugim eurylocha dałem i losujemy z sobą strząsając spiżowy Szyszak, z którego wypadł los eurylochowy ten dwudziestu dwóch wziąwszy ruszył w drogę dalej płacząc po nas, bo żal im nas cośmy zostali. Zamek Kirki znaleźli w dolinie prześlicznej, cały z ciosu wyniesion nad kraj okoliczny. Lecz wilków, lwów spotkali ćmę pod zamku bokiem. Kirka je tak przyswoić umiała ziół sokiem. To też one potwory na drużynę naszą nie rzuciły się, owszem, kornie się i młaszą, jako psy, gdy gospodarz kęski im rozdaje po skończonej biesiadzie. Takież obyczaje mają tu lwy i wilki, chociaż ich paszczęka zawsze straszna, i każdy potwora się lęka. Wszedłszy zatem w dziedziniec pani pięknowłosej, doleciały ich z komnat jakieś dźwięczne głosy. To śpiew Kirki, śpiewając na krosnach wyszywa dzieło cudne, cudowną praca bogiń bywa. Wtem Polites do swoich tak rzekł, chłop to dzielny, przed innymi miał u mnie szacunek rzetelny. Bracia, tutaj ktoś żyje i przy krosnach śpiewa śliczne pieśni, aż echo po zamku odbrzmiewa. Bogini czy niewiasta? Wołajmy, niech gada. Tak rzekł i wołać na nią poczęła gromada. Jakoż się promieniste otwarły podwoje, ona wyszła w komnaty, zaprosiła swoje. I głupcy w próg jej weszli wszyscy, krom jednego, Eurylocha. Ten został, zwietrzywszy coś złego. Ona gości swych sadza w krzesła, stół zastawia serami, a miód złoty z mąką im przyprawia, toż i wino pramnejskie, lecz dużące zioła miesza w nie, by o domu zapomnieli zgoła. Więc gdy zjedli, wypili, kilka ich dotyka różdżką i do świńskiego zapędza karmnika. Bowiem łby ich, szczecina, kwiczenie, kształt cały były świńskie, liczłecze mózgi im zostały. Smutnie w chlewach leżącym rzuciła bogini żołądź, w derenie, zwykły karm dla świni. Euryloch przypadł z dyszan do czarnego statku o tym, jaki ich spotkał, donosząc przypadku. Lecz i słowa wybełtać nie mógł, mimo chęci taki ból gardło ścisnął. Łza się tylko kręci w oczach mu, co świadczyło o mocy cierpienia długo go wypytujem, wreszcie z osłupienia wyszedł i wypowiedział, co ich tam spotkało. Cny, Odysie, twej woli, za dosyć się stało. Bór przeszedłszy, w dolinie, znaleźliśmy śliczny dworzec z ciosu, z widokiem na kraj okoliczny. Ktoś w nim mieszkał, bo śpiewy przy krosnach słyszano, bogini czy niewiasta, więc na nią wołano. Wyszła we drzwiach stanąwszy, do komnat zaprasza, i próg jej przekroczyła, głupia gawiedź nasza. Jam został, gdyż mi w niesmak szły te zaprosinę, a tak naraz straciłem wszystkich z mej drużyny. Próżnom czekał i czekał, żaden nie powrócił. Skończyła a jam, co żywo na siebie zarzucił: Miedny miecz, srebrno kuty, łuk ze strzał sajdakiem. I każe się tym samym poprowadzić szlakiem Ale on się oburącz u kolan mych wiesza I te lotne wyrazy roniąc z łukaniem miesza O nie wlecz, mnie z sobą, ty boski odysie Czuję, że sam nie wrócisz Że nie uda ci się i tamtych wyprowadzić Uchodźmy bez złoki Uchodźmy, nim nas straszne dosięgną wyroki Tak błagał, a ja tymi słowy go odprawię Chcesz zostać eurylochu to cię i zostawię Jedz i pij tu przy nawie na lądu krawędzi Ja sam idę konieczność jakaś mnie tam pędzi rzekłem i precz odszedłem od brzegu i łodzi Tak idąc sama droga w dolinę przywodzi Gdzie był dwór czarownicy Kirki już podchodzę pod zamek kiedy hermes zjawił się na drodze z złotą laską i w kształty młodzieńcze przyodzian wyglądał jak w rozkwicie pierwszym piękny młodzian, więc rękę mi podawszy, ty mi zagadł słowę. Dokąd to nieszczęśliwcze, dążysz przez parowy po nieznanym gościńcu? U kirki tam siedzą, ludzie twoi zamknięci, w chlewach z świńmi jedzą. Czy może chcesz ich odbić? Ej, prędzej być może, że nie wskurasz I z nimi zamkną cię, nieboże Lecz nic to, ja z tej biedy wybawięć koniecznie Dam ci czar, z którym możesz iść do niej bezpiecznie Gdyż moc jego od ciebie oddali cios wszelki Jednak wyucz się pierwej zdrad tej zwodzicielki Choć wiadło wmiesza trutkę, choć wino zaprawi Przemienić cię nie zdoła to ziółko cię zbawi od zdradzieckich jej czarów. Weź przestrogę drugą. Gdyby cię kirka chciała dotknąć różdżką długą, dobądź wraz wiszącego u boku bułata, rzuć się na nią i pogroś, że ją miecz rozpłata. Zlęknie się i nóż wabić zacznie do łożnicy. Ty się nie droż i kłać w łóżko czarownicy, byś i druhów wybawił i sam był podjęty, lecz niechaj w przód bogom wykona ślub święty, że już ci czarodziejskich sideł nie chce stawić, aby rozbrojonego męskiej siły zbawić. Tak rzekł Hermes i ziółko pokazał mi one z ziemi wyrwane, dziwną mocą obdarzone. Korzonki miało czarne, kwiat białości mleka. Moli zwie się u bogów. Dotąd nie ma człeka, który by je wykopał. Wszystko w mocy Bożej. Po czym Hermes do górnych olimpijskich przestworzy pognał przez leśne ostrów. Jam w zamek się kwapił i w drodze się myślami sprzecznymi wciąż trapił. Wreszcie stanął pod bramą wiodącą w mieszkanie i wołam Snać ją moje dobiegło wołanie gdyż wyszła i drzwi jasne otwarła przede mną zaprosiła więc wszedłem lecz z trwogą tajemną posadziła mnie w krześle z srebrnymi gwoździami postawiła podnóżek zaraz pod nogami w złotej czaszy wyniosła wino zielonkawe już soków czarodziejskich wlała w nie przyprawę, częstowała. Jam wypił, lecz nie czułem zmiany, po czym różdżką mnie dotknie precz, zaczarowany, rzekła. Ruszaj, do chlewa, leżeć na barłogu wraz z tamtymi. Jam na to polecił się Bogu. Mieczam dobył i obces, rzuciłem się do niej, grożąc, że ją zabije. Ona się nie broni, tylko z krzykiem przestrachu i zgięta we dwoje, błagała dłońmi stopy, obejmując moje. Ktoś jest, z jakiego ludu, który kraj cię rodzi, dziwno mi, że mych czarów, moc Tobie nie szkodzi, gdyż nikogo ze śmiertelnych ten napój nie szczędził, ktokolwiek aby krople przez zęby przepędził. O, zaprawdę ty w piersi masz serce ze spiży. Czyś ty nie odys, pomnę, co mi on, Bóg chyży, z złotą laską powiadał, że i tu zawinie lotny okręt, że na nim odysej przypłynie wracający spod troi jeśli tak, to schować tobie miecz. Lepiej w łożu obojgu kosztować słodyczy i miłością, łączyć się wzajemnie, bym ufność miała dla cię, a tyś ufał we mnie. Tak mówiła. Jam na to twardo. Rzecz nielekka żądać kilko miłości ode mnie, od człeka, któremuś przemieniła druchów w nierogate, A teraz mnie samego wabisz w tę komnatę do łożnicy, ażebym bezbronny w pieszczotach zbył dzielności zapomniał o rycerskich cnotach. Do łożnicy mnie żadną nie wciągniesz potęgą. Nie dam ci się, bogini, póki pod przysięgą nie zaręczysz, że nic mnie złego tu nie czeka, rzekłem, a ona przysiąg żądanych nie zwleka. I kiedy uroczyste śluby bogom czyni, wtedy wszedłem w wspaniałą łożnicę bogini. Na dworze czarodziejki, cztery śliczne panny kręcą się przy bogini, w służbie nieustannej. Ród ich Boski, córami są źródeł i gajów i świętych wpadających do morza ruczajów. Jedna z nich krzesła mości, z wierzchu ścieląc cenne purpurowe kobierce, a na spód płócienne. Druga do opysznych siedzeń przysuwa stoliki szczero srebrne ustawia złociste koszyki. W króżu srebrnym znów wino miesza trzecia dziewa i napój weselący po czarkach rozlewa. Czwarta wodę przyniosła i ogień rozżarzy pod trójnogiem, gdzie woda na kąpiel się waży, a gdy się ta w miedniku Dobrze już zagrzeje, nimfa w wannę mnie sadza Strumień wody leje, łagodnie mi obmywszy Głowę i ramiona, aż członkom powróciła Krzepkość ich wrodzona Po tej łaźni znów miękką oliwą wyciera chlejne na mnie zarzuci, w hiton mnie ubiera I prowadzi w komnatę do srebrnego krzesła Z podnóżkiem i w nie sadza Teraz znowu wniesła służebna na miednicy nalewkę złocistą, z której chlała na ręce moje wodę czystą. Gdym się umył, stoliczek gładki mi przystawi, a za nią i klucznica z chlebami się zjawi. Stawia misy, przekąsek, jakie ma spiżarnia i jeść każe. Lecz wstręt mnie dojadła ogarnia i w głębokiej zadumie siedzę tak. Bezwładne. Kirka zaraz spostrzegła, żem potrawy żadnej rękami ani ruszył, tylko w myślach tonę. Więc zbliża się i słowa mówił skrzydlone: Czemuś to jak mruk siedział u stołu Odysie? tu masz wino przy smaków pełno w każdej misie, a tyś nie tknął i czemu? Porzuć próżną trwogę. Przysięgłam ci na bogi, więc zdradzić nie mogę. Tak mówiła. Jam na to, niech cię to nie dziwi Kirko, że człek, co w sercu Sprawiedliwość żywi, za nic strawy nie dotknie I ust nie napoi, póki wolnymi braci Nie obaczy swojej Chcesz li przeto, bym jadła, skosztował i wina Wypuść ich, niech tu stanie przede mną drużyna Rzekłem A ona z różdżką czarodziejską w dłoni Wyszła, pootwierała Chlewy i wygoni dziewięcioletnie wieprze z każdego karmniku. Druchy moje, ci Kirkę obiegli wśród kwiku. Ona zaś do każdego tak jak stali kołem poszła i czarodziejskim wraz dotknęła ziołem. Zaraz szkaradnej, a szczeci zbyły się ich ciała. Skutku onych uroków, jakie im zadała. Znów ludźmi są, jak pierwej, tylko odmłodnieli, urośli i na twarzach dziwnie wypięknieli. Od razu mnie poznali, ściskali za ręce i nóż w płacz, lec z radości po tak ciężkiej męce. Płacz w zamku się rozlega, kirka płacze z nimi, potem do mnie się zbliża, słowy mówiąc tymi. O, przemądry Odysie, słuchaj rady mojej. Idź nad morze, gdzie okręt twój w zatoce stoi, niech go zaraz na suche wciągną wysypisko. Potem w dołach zakopią sprzęt ładugę, wszystką w końcu ty z pozostałą czeladzią wróć razem. Tak rzekła. Jam posłuszny poszedł za rozkazem śpiesznie do naszej nawy co stała w przystani i zastałem tam druhów co stali zebrani w kupę i narzekali że im życie zbrzydło tak w zagrodzie cielęta kiedy z paszy bydło powraca do obory na noc rwą się z klatek pędzą i przypadają z bekiem do swych matek Podobnie moje druchy, skoro mnie obaczą, przypadają i do mnie tuląc się w głos płaczą, wrzdy nie smutku, radości były to oznaki, iście jakby przeniosło ich co do i taki, w kraje rodzinny, gdzie każdy rodził się i chował. Chórem krzyczą, jam ledwo ich słowa zmiarkował. O nasz Boski, twój powrót tyle nas weseli, jakbyśmy już na naszej itace stanęli. Lecz mów, jaki los spotkał naszych towarzyszy. Tak wołali, Jam odparł, gdy się zgiełku ciszy. Wpierw łódź naszą wyciągnąć na to wysypisko, potem w doły pochować, co w łodzi jest. Wszystko. A kiedy się to zrobi. Zbierać się bez zwłoki, iść za mną, gdyż pójdziemy na dworzec wysokiej bogini, towarzyszy waszych tamuj życie, jedzących i pijących, wesołe im życie, rzekłem. I na mój rozkaz każdy iść gotowy, li Euryloch takimi odwodził ich słowy. Gdzie to iść mamy, jakaż pokusa was pędzi w zamek Kirki na zgubę? Ona nie oszczędzi żadnego, wszystko zmieni w lwy, wilki i wieprze. Przemienionych wraz zmusi służyć jej w najlepsze, obchodzić w koło zamek, wartować pod bramą. A czyż tam u cyklopa w jamie nie to samo spotkało tych, co oślep z Odysem tam leźli? Przez jego to szaleństwo biedni śmierć znaleźli. Skończył, a jam się w duchu łamał z przedsięwzięciem. Mam lis pochew obnażyć, miecz ostry i cięciem łeb mu strącić z tułowia? O, niechajże spadnie, choć to bliska krew moja. Lecz tu mnie opadnie drużyna, dłoń wstrzymuje i błaga słowami. Witeziu, rozkaż tylko, on nie pójdzie z nami. Zostawim go przy łodzi, na piasek wciągniętej, a ty prowadź nas, wodzu, w Kirki Zamek Święty. Tak mówili i ze mną ruszyli szeregiem. Euryloch nie rad zostać sam jeden nad brzegiem poszedł także znać zląkł się gniewów moich gromu. Tymczasem pozostałych druchów w swoim domu gaszczała boginka. Do łaźni ich wzięto, namaszczono oliwą, pięknie ogarnięto w chlain, w hitony, a tak zeszliśmy ich w chwili, gdy w biesiadnej komnacie jedli wino pili. Po wzajemnych uściskach, gdy każdy przygody opowiedział już swoje, nóż płakać w zawody, aż zamek się rozlegał wzdychaniem i płaczem. Wtem bogini się do mnie zbliżyła cichaczem i rzekła. Cny odysie, przebiegły i sławny, przestańcież już raz jęczeć rzućcie płacz ustawny wiem ile bied znieśliście prójąc słone wody i wiem jakie na ziemi wróg wam zadał szkody a że u mnie nie zbywa na mięsie i winie krzepcie się a duch dzielny do piersi wam wpłynie taki sam jak był ongi gdy ojczyste skały żegnaliście dziś każdy mdły i osowiały tylko burz nędz minionych karmi się widziadły a wesołości nie zna cierpienia was zjadły tak rzekła i skłoniła wszystkich nas ku sobie więc rok cały jak doba idzie tuż po dobie przy winie smacznej strawie siedzim tam gościną, lecz gdy chory obiegną, krąg roku i miną, wiele przeszło księżyców, dni minęło wiele, wyzwali mnie na tajne słówko przyjaciele. Niebaczny mógłżeś zabyć o ojczyźnie drogiej, jeśli los ci przeznaczył żywym wrócić w progi Twego zamku i smugi rodzinne powitać? Tą mową męskie serce umieli tak schwytać, że gdy z słońca zachodem cień okrył nas szary, jam z Kirką wszedł pod pyszne łożnicy kotary i błagałem pokornie, ściskając kolano: — Bogini, spełnia raz świętą przysięgę mi daną, że do dom nas odprawisz. Tęsknij mi, drużyna, dzień w dzień łzami, żalami powrót przypomina, ilekroć twarz odwrócisz, lub nie jesteś z nami. Tak, rzekłem, a bogini tę odpowiedź dami. Bystrogłowy Odysie, nie chcę ja was dłużej zatrzymywać u siebie, lecz wprzód do podróży innej się przygotujcie. Trzeba wam z kolei zwiedzić gmachy Hadesa, kraj Persefonei, gdzie z duszą Tebańskiego pogadasz wróżbity, ślepego Tejresjasza. Duch to znamienity. Persefona mu z życiem nie wzięła rozumu i on jeden jest mądrym wśród marczczego tłumu. Po tej mowie na serce padł mi smutek wielki siadłem płacząc na łóżku i jak zbawicielki wzywam śmierci niech zaraz wtrąci mnie w noc wieczną a gdy mołzami ukoił tę boleść serdeczną dopiero się na taką odpowiedź odważę o kirko któż mi drogę przez morze pokaże Któż żywy do Hadesu mógł dopłynąć w nawie takem rzekł ona na to odparła łaskawie: O mój mądry, Odysie, niech cię nie obchodzi, kto ma być w tej żegludze przewodnikiem łodzi. Maszt tylko zatknij, podnieś z żaglem białym reje i czekaj, aż z północy dobry wiatr powieje. Z nim płynąć, gdy ocean przemkniesz niezbrodzony, natrafisz na brzeg płaski, gdzie gaj persefony pełen olsz, topul gonnych, a i wierzb jałowych. Tam z okrętem na głębiach stań oceanowych, a sam idź w gmach Hadesa. Podwójnym korytem w nurt Acheronu, Pyriflegeton, z kokytem, co stygu wody bierze, wpadają u skały, gdzie z ogromnym łoskotem łączą się ich wały. Cny ody się, w pobliżu onej tam opoki, dół wykopiesz na łokieć długi i szeroki, nad dołem czyń obiatę zmarłym. Niech węź ścieka, jedna tam zlewka miodu, pszaśnego i mleka, druga wina, a trzecia wody, mąki białej, potem ślubuj, by cienie zmarłych cię słyszały że gdy wrócisz w Itace, dasz na stos żertwienne jałowice bez skazy i inny dar cenny. A na cześć tej resjasza, że pod nóż ofiarny pójdzie najlepszy strzody, baran całkiem czarny. A gdy dostojne mary przegłaszczesz zaklęciem, zażniesz im czarną owcę, Wraz z czarnym koźlęciem łbami ku erebowi oblicze zaś swoje odwrócisz w górę rzeki. Niebawem roje duszyczek nieboszczyków zaczną się tam znęcać. Ty zaś swoją czeladkę masz słowy zachęcać niech w lot obie owieczki miednym nożem ścięte obłupi. Na sto zrzuci i potęgi święte hadesa persefony wezwie, bijąc czołem. Ty zaś miecza dobywaj i groź ostrzem gołem marom zmarłych by do krwi nie lazły rozlanej w pierw nim przyjdzie tej Resjarz przez Cię wywołane. Wnet też stanie przed tobą, o pasterzu ludów, ów prorok i wywróży, ile jeszcze trudów czeka cię. Wskaże drogę, usunie przeszkody, byś mógł wrócić do domu przez te słone wody. Skończyła, a gdy z brzaskiem zorzy noc uciekła, zaraz mnie w miękką chlajnę i hiton oblekła, siebie zaś srebrnolitą przyodziawszy szatką, Powłóczystą i cienką spięła kibić gładką złotym pasem misternej, złotniczej roboty i pod zasłoną skryła bujnych włosów z A jam z izby do izby biegł przez gmach zamkowy, śpiącą jeszcze drużynę tymi budząc słowy Stawajcie wy, słodkimi snami, kołysani, zbierać się, taki rozkaz naszej boskiej pani. Tak rzekłem, do posłuchu kłoniąc moje chwaty, lecz i tu się bez smutnej nie obyło straty. Gdyż Elpenor, najmłodszy z druchu, w dzieciuch prawie głowy tępej, a z wrogiem nietęgi w rozprawie, spać był poszedł osobno na zamkowe szczyty, aby chłodu tam zażyć, gdyż winem był spity. Usłyszawszy on łoskot i zgiełk w dolnym gmachu, zerwał się i zapomniał w tym pierwszym przestrachu znaleźć wschody, zejść po nich bez żadnej mitręgi, lecz prosto z dachu skoczył i połamał kręgi. Dusza poszła do hadu, rozstawszy się z ciałem, więc gdy całą drużynę przy sobie już miałem, wyruszam i tak mówię idąc. Przyjaciele! Nie myślcie, że nam droga do domu się ściele, do ziemi ojców. Kirka każe w inne strony płynąć nam, w kraj Hadesa, srogiej Persefony, by tam z duszą pogadać wieszcza tej resjasza. Słysząc to lamentować pocznie wiara nasza, i nóż tarzać się w kurzu, nóż z głowy rwać włosy, ale mnie nie złamały ich płaczliwe głosy. Więc od nawy stojącej u morskiej przystani idziemy wszyscy smutni, ponurzy spłakani. Szła i Kirka z koziołkiem i barankiem czarnym, a wiążąc je u łodzi, sama cieniem marnym gdzieś wionęła. Nie dojrze oko śmiertelnika, bóstwa, gdy niewidome robi się i znika. Pieśń jedenasta U zmarłych Nekyja Przybywszy nad brzeg morza, łódź tam zostawioną, spychamy najpierw z brzegów w boską odchłań słoną. Maszt dźwignion już białymi odoł się żaglami, więc owce na łódź bierzem, a nareszcie sami wsiadamy, zasmuceni lejem łzy żałoby. Wtem od lądu na okręt nasz błękitno dzioby Kirka wiatr nam nasłała. Żagle już nadyma Ten przewodnik żeglugi, jak lepszego nie ma. Rączo też sprzęt zniesiony w nawie porządkujem I zdani na wiatr dobry i ster może prójem Pełnym żaglem przez cały dzień szparko się płynie do zachodu gdy szlaki wodne noc obwinie tak dotarłszy do samych oceanu krańcy widzim kraj kim maryjscy siedzą w nim mieszkańcy Którzy w mgle i ciemnicy brodzą ustawicznej, Nigdy bowiem nie spojrzy na nich helios śliczne Ani kiedy na niebo ugwieździone wkracza, Ani kiedy ku ziemi ze szczytów się stacza. Zawsze też lud ten nędzny w grubej nocy brodzi. Więc wywlókłszy łódź na brzeg, Wybieramy z łodzi obie owce i ruszym brzegiem oceana, w tę stronę, co od Kirki była nam wskazana. Tam Euryloch, perimet, dzierżą owce obie ofiarne, a jam miecza dobył i nim robię dół w ziemi, jeden łokieć szeroki i długi, dokoła libacyjne, zmarłym leje strugi. Najpierw sam miód i mleko, potem słodkie wino, w końcu wodę zmieszaną z mąki odrobiną i ślubowałem marom zmarłych, że gdy stanę witacę wraz, jałówkę dam im nieskalane na żertwę i na stosie spale coś cennego. Tej resjaszowi nadto zabije czarnego barana, co rej wodzi w całej mej oborze. A gdym tak cienie zmarłych Przebłagał w pokorze Onym owcom pokornym Pod gardziele I krew w ten dół ściekała Wnet duszyczek wiele Tam się złazić poczęło Z erebu odchłani Młode pary, toż starce Latami złamani Panieneczki miłością Młodocianą strute, Widma dzielnych witeziów Oszczepami skute. Pozabijane w boju, w pokrwawionej zbroi. Cały ten tłum do dołu ciśnie się i roi. Wrzeszcząc tak, że aż przestrach blady mnie owionie. Więc czym prędzej drużynę do pracy nagonie i każe obie owce, co leżą zażnięte, obłupić, dać na ogień, potem strasznie święte moce takoż Hadesa, jak i Persefony, błagać. Sam zaś dobywszy miecz mój wyostrzony wysunąłem się broniąc marom nieboszczyków Krwi tej lizać nim brzmienie wyrocznych tajników Tej resjasz mi objawi gdy nań przyjdzie pora Lecz pierwsza przyszła do mnie dusza elpenora On bowiem nie pogrzebion w ziemi do tej chwili W domu kirki my zwłoki jego zostawili Nie opłakane ani nawet pogrzebione. Inne sprawy, myśl naszą, rwały w inną stronę. Widząc go, jam zapłakał. Litością się kruszę i zagabałem tymi słowy biedną duszę. Mówże że się dostał w te ciemne przestwory. Nogiż niosły cię prędzej niż mnie okręt skory? pytał. On na to mówił płacząc rzewnie: O przemądry Odysie! Jakiś demon pewnie zdradził mnie, a zgubiło wina nadużycie, żem zapomniał zaspany na zamkowym szczycie znaleźć wschody, zejść po nich bez żadnej mitręgi i prostom z dachu skoczył, łamiąc kark. I kręgi, aż dusza ze mnie poszła w ten mrok hadesowy. Błagam cię, klnę na wszystkie najdroższe ci głowy, na małżonkę, na ojca, coś chował i bawił, na syna Telemacha, coś w domu zostawił, że gdy, jak wiem, opuścisz kraj Persefonei i powrócisz na Nawie do wyspy Eei, więc sobie zaraz wspomnij, że tam moje ciało niepogrzebione w zamku kirki się zostało. Nie daj, że mu się walać, nim odjedziesz w drogę, gdyż gniew Bogów na głowę twoją ściągnąć mogę. Przeto spal mnie w tej zbroi, którą się nosiło, złóż popioły nad morzem i nakryj mogiłą. Niech o mnie nieszczęśliwym wieki wspomną sobie. Zrób to wszystko i zatknij wiosło na mym grobie, którym z towarzyszami dzierżył, gdym był żywy. Tak mówił: a jam na to, O mój nieszczęśliwe, wszystko, co tylko żądasz, wypełnię najchętniej. W ten sposób rozmawiając, obaj stoim smętni. Ja po jednej miecz trzymam i przystępu bronie do krwitej, a duch smutny. Po drugiej był stronie Niebawem cień mej matki ku mnie się pomyka, dusza to antiklei córy autolika, żyła ona, gdym z domu szedł pod ilion święty, jej widok łzy wycisnął, tak byłem przejęty, a jednak ją odpędzam mieczem od rozlanej krwi, choć z żalem, nim przyjdzie wieszczek wywołany. I oto już się dusza tej resjasza jawi z posochem złotym w ręku poznał mnie i prawi O synu Laertesa odysie i czemu świat rzuciłeś i słońcu uciekłeś jasnemu aby widzieć umarłych i grozy siedlisko zejdź na bok albo miecz swój nastawion spuść nisko. Niech się krwi tej napije i przyszłość wygadam. Tak rzekł. Jam się usunął i do pochew wkładam mój miecz srebrno-gwoździste. Wieszcz czarnej posoki napił się i jął przyszłe obwieszczać wyroki: Cny Odysie, ty wrócić chciałbyś na okręcie do domu, lecz Bóg jeden stoi ci na wstręcie. Od gniewu ziemiobórcy nikt się nie wymiga Tyś mu syna oślepił, więc zemstą cię ściga. A jednak wrócisz kiedyś w domowe pielesze. Hamuj tylko sam siebie i druchów twych rzesze, bo gdy przez rozchukane, burzą morskie szlaki przybijesz łodzią swoją do wyspy Trinaki, ujrzysz tam jałowice. Tuczne na rozłogu, pasące się na chwałę Słonecznemu Bogu. Jeśli byś je oszczędził, pomny mej przestrogi, Może byś wrócił, kiedy z trudem wojców ojców progi. Lecz jeśli nie oszczędzisz, zginą twoi męże, Zginie okręt, acz ciebie zguba nie dosięże. Przecież późno, jak nędzasz, wrócisz bez drużyny, Cudzym statkiem, a w domu... Zastaniesz ruinę zuchwalców, co twe mienie i dostatek trwonią, co za twoją małżonką podarkami gonią. Lecz ty przyjdziesz, ukrócisz harde zalotniki, naprzód chytrym fortelem pomieszasz im szyki, potem miecz twój w krwi gachów po jelce się zbroczy, co gdy spełnisz, weź wiosło, idź z nim w świat za oczy, szukać ludzi, którzy nic. O morzu nie wiedzą, którzy nieosoloną strawę zwykle jedzą, długo wioślanych łodzi też nie znają wcale ni wioseł istnych skrzydeł muskających fale. Lecz abyś się nie zmylił, określę dokładnie. Jeśli ktoś w obcej ziemi, widząc cię, zagadnie, że na barkach łopatę dźwigasz, złóż to brzemie i wygładzone wiosło natychmiast wbij w ziemię, a sam do Posejdona módl się. Mórz władyka niech ma objatę z kozła, toż z wieprza i byka. Po czym wrócisz i bogom. Dasz hojne ofiary, Zamieszkującym niebios Niezmierne obszary, A wszystkim po kolei. Na koniec przez morze Przyjdzie śmierć, Aby lekko, gdy starość Cię zmoże, zabrać Z sobą, z pośrodka Narodu i drużby, Przez cię uszczęśliwionej. Niemylne To wróżby, Skończył wieszcz, a jam na to Odrzekł, starcze miły, taki los już mi pewnie bogi naznaczyły, lecz powiedz szczerej prawdy, dowiedzieć się muszę. Tam oto mej nieboszczki, matki widzę duszę, siedzącą nad krwi strugą. Milczy i synowi, ani w oczy popatrzy, ani słowa powie. Cóż robić o mój królu, żebym był poznany? Powiedziałem, a na to rzekł wieszcz wywołany. Jak zrobić? Rzecz to łatwa, zaraz dam ci sposób. Pozwól tylko tym marom, nieżyjących osób, krwi tej liznąć, a każda powie, co ma na dnie. Lecz gdy wzbronisz, zamilknie i w głębiach przepadnie. Tak mówił duch tej Resja. I gdy mi nawróżył, znowu się w ciemne gmachy Hadesu zanurzył. Jam został sam nad dołem. Minął czas niedługi, aż przyszła matka moja pić z tej krwawej strugi, poznała mnie i smutną, powitała mową. Synu, jakżeś się dostał w tę noc Hadesową, kiedyś żyw? Wam żyjącym Strach patrzeć na one srogie rzeki wałami wzdętymi pędzone najbardziej na ocean którego nie zbrodzi nikt a nikt pieszo chyba w wydrążonej łodzi czyś ty się tu zabłąkał wracając ze swymi na okręcie spod troi drogami błędnymi czy dotąd nie widziałeś ni domu ni żony tak pytała Jam na to do głębi wzruszony O matko, jam z potrzeby wszedł w te kraje blade, by ducha tej resjasza zapytać o radę Jeszcze ani w nie był ni w Itace A tylko na włóczędze ciągłej żywot tracę Odkąd z agamemnonem pod tabunną troje Wyszedłem staczać krwawe z trojanami boje. Lecz mów mi szczerą prawdę, o matko kochana, w jakiż sposób napadła cię śmierć nieprzespana, zjadłaż Ciebie choroba, czy łucznica ona, Artemis, lekką strzałę wbiła ci do łona? Mów o Ojcu, o synu moim, co zostali, czy godność moją dzierżą, czyli też ją zdali, komu z mężów, zwątpiwszy, czy żyje na świecie. Powiedz, co tam, małżonka, moja myśli przecie, siedzisz jeszcze przy synu, i z nim gospodarzy? Czy poszła za którego z Hajskich mocarzy? Tak, pytałem, a matka rzekła w odpowiedzi. Ona zawsze stateczna sercem, dotąd siedzi w zamku twym, gdzie dni wszystkie wśród tęsknej żałoby płyną jej, a na płaczach schodzą nocne doby. Godności twej nikt nie wziął, a królewskie włości Telemach zawsze trzyma, uprawia w cichości, czasem na ucztę sprasza, jak czynić należy temu, który najwyższą władzę w kraju dzierży, a sam bywa zapraszan. Rodzic Twój na łanie osiadł sobie i w mieście Nigdy nie postanie Łoże jego nie świeci Ma tam żadną Ni chlajnami Na zimę ma izbę czeladną W której sypia Zazwyczaj na ziemi w popiele Kładnie się przy ognisku I łachman pod ściele Włagodniejsze zaś lato I jesień owocną Rad chodzi po winnicach Sypiać porą nocną Kędy sobie ze suchych liści Łoże mości a nim zaśnie wciąż duma o losów srogości sprzysiężonych na ciebie i w serce się wpija nowy ból, a lat ciężar do reszty zabija. Taki mnie schnącą z żalu, śmierć w końcu zabrała, Synu, mnie nie zabiła, Artemidy strzała, co tak niespodziewanie i lekko przeszywa. Mnie nie zjadła choroba co duszę wyrywa z ciała bólem żartego, tylko, drogie dziecię, ciągła tęskność po tobie wyssała mi życie. Tak, rzekła, we mnie drżała chęć niepowściągniona marę matki nieboszczki pochwycić w ramiona. Trzykroć chciałem ją objąć, myśląc, że przygarnę. Trzykroć umkła mi z ręku, i znikła jak marne, senne widmo, a serce i rwie się i goni, tym gwałtowniej. Więc rzekłem tymi słowy do niej. O, matko, nie brońże mi rozkoszy uścisku. Czemuż się nie uściskać w tym cieniu w siedlisku? Niechby serca strapione w łzach zmieszanych razem ulgę sobie znalazły. A może obrazem złudnym, tak Persefona przede mną majaczy, bym poznał całą bezdeń mej nędzy tułaczej. Rzekłem, a matka słowy za chwili tkliwe mi. Synu, najnieszczęśliwszy z ludzi na tej ziemi, nie zwiodła cię tym widmem, groźna Persefona, lecz takim jest człowiek każdy, gdy życia dokona kiedy ciała i kości z sobą nic nie sprzęga, wszystko strawi płomieni, niszcząca potęga, odkąd z białymi kośćmi życie się rozbrata, a dusza jak sen lekka w otchłanie ulata. Teraz na świat powracaj i w pamięci żywej chowaj to, kiedyś żonie opowiesz te dziwy, gdyśmy tak rozmawiali. Przyszły z różnej strony dusze niewiast Wypełzłe z krain Persefony Wszystko żony i córy mężów wielkiej sławy Cienie te obstąpiły dokoła dół krwawy Widząc to przemyśliwam jak pytać po jednej I na trudność ten sposób zdał się odpowiedny Żem wydobył miecz długi wiszący u boku I wzbroniłem duszyczkom pić we krwi potoku. Więc po jednej puszczałem, o miano rodowe pytając. Takem poznał te mary grobowe. Pierwsza pomknęła na mnie Tyro urodziwa, zacnego Salmoneja córą się nazywa, a Kreteja małżonką. Ta czasy dawnymi kochała się w Enipie. Z wszystkich rzek na ziemi najpiękniejszej i często biegła na wybrzeże Enipu. Więc Posejdon na się postać bierze tego bożka, i w rzeki wirowym zakręcie napadł ją. Ona w boskie gdy wpadła objęcie, z obu stron buchła w górę fala purpurowa, i wzdąwszy się sklepieniem, przed ludźmi ich schowa. Z miłosnego uścisku, gdy panna się cuci, Dłoń jej ściska i takie słowa Boże rzuci. Chwała ci za ten uścisk, rozkoszy jedyny. Rok nie przejdzie, a dzielne urodzisz mi syny. Z niebiany dzielić łoże jest błogosławieństwem. Opiekuj się jak matka tych chłopiąt maleństwem, a teraz. Idź do domu, nie mów nic przed nikim, żeś była z Posejdonem wielkim mórz-władnikiem. Rzekł i wskoczył, a fala nakryła go wzdęta. Tyro, zaszedłszy w ciąże, powiła bliźnięta. Peliasa i Neleja. Tak jeden jak drugi wyszli z czasem na dzielne kronionowe sługi. Pelias siedział na jolku, Sławnym z owiec chowu, a nelej na pylosie. Innych synów znowu powiła Kretejowi ta królewska żona, jak aisona z Feresem, toż Amytaona. Po niej jam Antiopę ujrzał krasawicę, chełpiącą się, że z Zeusem dzieliła łożnicę że dała mu Amfiona i Zeta, co z czasem siedmiobramny gród Tebów wznieśli, murów pasem obwiedli, gdyby bowiem murów tych nie było, nie mogliby obronić Tebów własną siłą. Po niej przyszła Alkmena, żona Amfitriona, którą Zeus pochwyciwszy w miłosne ramiona spłodził z nią Heraklesa, męża serca Lwiego. Jawi się i megara, córka zuchwałego krejona zamążdana, amfitryjon co słyną niezłomnością. Wraz i matka idzie Edypa, epikasta, sławna, strasznym czynem, gdyż w obłędzie dzieliła łoże z własnym synem, co ojca swego zabił. Bóstwa im na psotę przed ludźmi kazirodną wykryły sromotę. Choć Edyb pięknych Tebach kadmejami rządził, Wyrok bogów na pasmo zgryzot go osądził. Ona zaś w Hades poszła, gdy z rozpaczy wielkiej uwisła w zadzierzgniętym powrozie ubelki, A tak na syna głowę zwaliła te nędzę, jakich skrzywdzonej matce dostarczyły jędze. Widziałem także Chloris. Piękność znamienitą drogimi podarkami Neleja podbitą. Ona z cór amfionowych, który w Orchomenie Grodzie miniów panował. Najmłodsze stworzenie. Jako pani Pylosu a Neleja żona powiła mu dzielnego Nestora chromiona. Potem periklimena w końcu przyszła pera, o którą rój sąsiednich kniaziów się napiera. Lecz Nelej li takiemu Dają, jeśli jaki znajdzie się co u króla i fikla z filaki, stado krów krętorogich uwiedzie spod straży. Cęk twardy, jednak pewien wieszczek się odważy i rusza, ale bóstwa snać mu nie sprzyjały, gdyż schwytan przez pastuchy jęczał czas niemały w więzach i tak dni wiele przesiedział zamknięty. Aż gdy rok dobiegł kresu, kazał zdjąć mu pęty król i fiklos w nagrodę, że wieszczek objawił przyszłość mu. Znać tak Kronion wolą swoją sprawił. Po niej żona Tyndara Leda się zjawiła. Ta mężowi dwóch dziarskich chłopaków powiła. Kastora, co najdziksze, ujeżdżał rumaki, Polideuka, co bił się sławnie na kułaki. Oba dwaj dotąd żyją w karmiącej nas ziemi, gdyż pod ziemią uzatnił ich Zeus przed innymi. Dzień przeżywszy mrą w drugim i tak wciąż koleją mrąc i żyjąc, jak bogi w chwale swej jaśnieją. Ifimede, aleja żonę też widziałem, pyszną, że się Posejdon kochał w niej z zapałem, dwa syny mu powiła. Lecz ci zmarli młodo Otosa i Efialta, głośnych swą urodą, gdyż ród ludzki przerośli ciał swoich długością, a krom Oriona nikt im nie sprostał pięknością. W dziewięciu bowiem leciech mierzyły ich bary dziewięć łokci, a znowu dziewięć sążni miary miał z nich każdy co najmniej od czuba po stopy. Niedarmo samym Bogom groźnymi te chłopy stali się, chcąc przebojem w olimpijskie progi wtargnąć i roznieść wojny, mordy i pożogi i spełniliby, gdyby nie ich wiek zielone. Lecz syn Zeusa z prześlicznej lety urodzony obu grotem ustrzelił, nim jeszcze puch młody zasiał się i zacienił im skronie i brody. Po niej Nadeszła fedra, Prokris i Ariadna, ta zgubnego minosa, córa dziwnie ładna, którą ongi Tezeusz, gdy z krety ostrowu chciał do Aten uwozić, zbył swego połowu, gdyż na wysepce di Artemis ją grotem swym ubiła, jak świadczył Dionizos o tem. Więc Majra i Klimene, toż pełna sromoty przyszła i Eryfyle, co za stroik złoty sprzedała swego męża. Już mi niepodobna wszystkie zwać po imieniu, opisać z osobna te sławnych bohaterów i dziewki, i żony, bo i nocy by brakło, zwłaszcza, że spóźniony czas nagli do spoczynku. A czy się położę tam w łodzi z towarzyszmi, czy gdzie tu w komorze łasce waszej i Bożej, Podróż mą oddałem skończył, a w zgromadzeniu naraz oniemiałem Nastała uroczysta cisza w izbie ciemnej. Wtem ozwał się arety głos białoramiennej: Jakże wam się wydaje mąż ten ofeaki przy tym wzroście i kształcie ciała rozum taki? On gość mój, ależ wolno uczcić go każdemu. Po cóż naglić z odprawą, lepiej potrzebnemu tułaczowi nie skąpić, kiedy z łaski nieba każdy z was chowa skarby większe niż potrzeba. Na to do zgromadzonych starzec siwogłowy Echeneos się zwrócił i rzekł tymi słowy. Mężowie, do serc waszych mowa ta przypada, mądrze radzi królowa, słuchać ją wypada, lecz prawo do rozkazu służy li królowi. Na to mu Alkinos tym słowem odpowie, co przyrzekł, to i spełnie pókim żyw i czuje i póki tym żeglownym feakom panuje lecz gość nasz choć mu do tak śpieszno niech z nami choć do jutra zabawi ja się z podarkami tymczasem dlań uwinę na jego odprawie nam tu wszystkim zależy najwięcej mej sławie jako temu co włada i stoi na czele na to odparł mu odys obfity w fortele o, potężne Alkinie, królu pełny chwały. Choćbyście mnie zmusili siedzieć tu rok cały, bylem powrót miał pewne sute opatrzenie, przystałbym. To by nawet podniosło znaczenie wracającego do dom, a z mieszkiem niepróżnym. Nie umiano by sobie rady dać z podróżnym witacę, z taką cześcią byłbym tam witany. Na to Alkin, Ody się! Choć, jak gość nieznany, wszedłeś tu, jednak sądząc z postaci i twarzy, Nie patrzysz na oszusta z rzędu tych nędzarzy, jakich po chleborodnej ziemi moc się kręci, I trzeba czy nie trzeba, kłamią bez pamięci. Lecz ty i słowem wdzięczny, duszą nieobłudny, wieszcza krojem w powieści opowiadasz cudnej wojsk argejskich niedole i twą osobistą. Otóż wyznaj mi szczerze, niech Wiem prawdę czystą. Czy ci się oni boscy męże pokazali, coś z nimi szedł pod ilion, co tam głowy dali, teraz noc długa, bardzo długa, a do spania jeszcze nie czas, więc ciągnij swe opowiadania i do boskiej jutrzenki. Mnie to nie unurzy, choćbyś przygód swych powieść przewlókł jak najdłużej. Na to odrzekł mu Odys. O królu Alkinie, bohaterze, którego sława wszędzie słynie, Jest czas i na gawędy, jest czas i na spanie. Lecz gdy chcesz, abym dalej mówił, niech się stanie, tobie gwoli opowiem ową dole smutną, mych przyjaciół, co śmiercią zginęli okrutną, bo choć uszli pod troją krwawego pogromu, śmierć znaleźli z rąk niewiast z powrotem do domu. O Owoż, gdy na skinienie groźnej persefony, on tłum cieniów niewieścich, zniknął rozpierzchniony. Widziałem jak atrydy duch przyszedł posępny, a z nim pomknął jorszak duchów nieodstępny, tych wszystkich, co w Aigista zamku dali głowy. Ledwo krwi się tej napił cień agamemnonowy, wraz mnie poznał, w głos łzami, zaszlochał rzewnymi, ręce ku mnie wyciągnął, chcąc przygarnąć nimi, lecz darmo. Już z nich siła życia uleciała, dająca niegdyś gibkość członkom jego ciała. Na ten widok serdeczne łzy mi się polały i usta moje tymi słowy go witały. Sławny synu Atreja, o Agamemnonie, któż cię wtrącił w te śmierci nieprzespane tonie? Czy Posejdon cię zabił wśród morskiej przeprawy, Nasyłając orkany i wichry na nawy, Czyliś na lądzie zabit od wrażych warchołów, Gdyś im zajmował stada baranów i wołów, Czy gdy wrzącwych swych i grodu stawali obronie takem mówił. On na to odpowiedział: „O nie, nie, laertio-odysie. W fortele obfite. Jam z ręki Posejdona nie zginął zabite. On nie nasłał orkanów, ni wiatrów, gdym płynął, ani od wrażych ludzi na lądzie nie zginął. Jeno Ajgist, ten wspólnik. Mej występnej żony śmierć mi zadał. W gościnę przezeń zaproszony byłem zabit na godach, jako wół u żłobu. Moich zaś towarzyszów również bez sposobu obrony zażynano jakby. Wieprzów, trzody, które w gościnnym domu zwykle żną nagody czy weselne, czy inne, czy na wielkie święto. Musiałeś nieraz widzieć, jak to ludzi żnięto w pojedynkach lub w bitew zaciętych na tłoku, ale wszystko to niczym przy onym widoku, kiedy to wkoło stołów, zastawnych i króży, wiliśmy się po ziemi w krwi czarnej kałuży. Wtenczas srodze mnie przeszył jęk córki pryjama kassandry. Klitajmestra dławiła ją sama przy mnie już konającym. Jam wzniósł ręce obie i za miecz schwycił. Ona wydarła i sobie precz poszła. Nawet powiek moich nie przywarła, gdym skonał. Ani szczęk mych otwartych do gardła nie wiem czy obrzydliwsze na świecie jest zwierzę nad kobietę gdy w taką zbrodnię się ubierze jak w oną na małżonku własnym dokonaną jam marzył że gdy wrócę radość niespodzianą sprawie dzieciom czeladce wszystko mnie powita a licz ta przeniewiercza zbrodniarka kobieta nie tylko sama siebie lecz rodzaj niewieści z te nawet, co warte są cześci, skończył. A jam mu na to, och, sroży się, sroży, od dawna nad plemieniem, Atreja gniew Boże. Zeus za narzędzie zguby, niewiaste obiera, wszak przez oną, Helenę, tylu już umiera, a przez te klitaj mestre i tyś żywot stradał. Tak rzekłem on mi na to znowu odpowiadał o nigdy nie poddawaj się pod rząd kobiecy z czułości jej nie zwierzaj żadnej tajemnicy udziel coś a rzecz ważną w sobie zamknij szczelnie lecz ciebie twa małżonka nie zdradzi bezczelnie bo szlachetność i zacne mieszkają pochopy w sercu ikariosowej córy penelopy Kiedyśmy szli na wojnę, ty się kobieciną młodą w domu zostawił u piersi z chłopczyną, który dziś już w poważnych mężów wstąpił grona. Ojciec go wracający przyciśnie do łona i syn szczęśliwy ojcu rzuci się w objęcia. Mnie nawet żona moja widokiem dziecięcia oczu napaść nie dała, zgładziła mnie w przódy. Ale powiedz mi szczerze... Szczerze, bez obłudy. Czyś co o mego syna nie zasłyszał losie, bądź w Orchomenie, bądź też w piaszczystym pylosie, bądź wsparcie na Atrydy Menelaja dworze, gdyż mój orest na ziemi, żyw jeszcze w tej porze, tak pytał. Ja mu na to. A trydo, daremnie chcesz mnie zbadać, gdyż nic się nie dowiesz ode mnie, bo nie wiem, a na próżno gadać nie przystało. Gdy nas dwóch tak na przemian z sobą rozmawiało, mieszając w nasze smutki rzewną co chwila, pomknęła ku nam dusza Pelida, Achilla. Za nią dusza Patrokla z Antilocha duszą, wreszcie ajas co kształtem i olbrzymią tuszą wszystkie gasił Danaje. Achilla nie liczę. Owóż duch Ajakidy od razu oblicze poznał moje i taką powitał mnie mową. Laertia do odysie o zuchwała głowo na jakiś czyn się zrywasz większy niźli wszystko coś zrobił po co wszedłeś w to zmarłych siedlisko gdzie z ludzi tylko cieniem dławe i bezwiedne tak mówił jam mu słowo posłał odpowiedne o achillu ty chwało i ozdobo nasza przyszedłem tutaj gwoli wieszcza tej resjasza by wróżył czy rodzinną i takę zobaczę dotąd bowiem wciąż życie pędziłem tułacze I nogą nie postawszy wahajni w domu Lecz z twym szczęściem, achillu, czy można się komu równać z nas? Jak Bóg czczony byłeś ty na ziemi A dziś będąc w hadesie trzęsiesz umarłemi Przeto nie masz ty czego na swój zgon narzekać rzekłem On z odpowiedzią nie dał na się czekać się, ty chcesz w śmierci znaleźć mi pociechę? Wolałbym do dzierżawcy iść pod biedną strzechę na parobka i w roli grzebać z ciężkim znojem, niż tu panować nad tym cieniów marnych rojem. Lecz mów mi, co słyszałeś o grackim mym synie. W domuż siedzi, czy w boje chodzi, męstwem słynie? Toż mów, jakie o wielkim peleju masz wieści. Czy myrmidony zawsze chowają go w cześci? Czy hellada i wtyja czci mu swej uwleka, że stary a na ręce i nogi kaleka? O czemuż ja nie taki, jak niegdyś bywało, gdym żył i na trojańskim polu błyszczał chwałą i w obronie achiwów wycinał narody? Obym na jedną chwilę znów silny i młody stał się i naraz w domu zjawił się rodzica. Starłaby tych zuchwalców synowska prawica, którzy śmieli królewskiej uwłaczać mu cześci. Tak Achilles. Jam na to żadnej, żadnej wieści nie miałem o Peleju. Ale słuchajże mnie, opowiem ci o synu twym Neoptelemie wiele rzeczy ciekawych, których byłem świadkiem, gdyż ja sam go przywiozłem własnym moim statkiem ze Skyros do pancernych Achiwów pod Troje. Tam on w radach wojennych zwykle słowo swoje rzucał pierwszy, przemawiał i mądrze, i zdrowo Linestor go pobijał lub ja sam wymową, a gdy przyszło na miecze rozprawiać się krwawo, nigdy nie został w tyle pomiędzy Czerniawą i noszedł naprzód męstwem, nad innych górował, siła też wrogów w boju obalił na pował. Wszystkich tych nie policzę. Z nazwisk nie wymienię, których broniąc danajów posłał między cienie. Li wspomnę Eurypyla, co go miednym grotem Przebudł w skroś bohatera, z nim dużo pokotem Ktejców o ziem powalił. Sprawka to kobieca. Nigdym nie widział człeka wabniejszego lica niż Eurypyl. Li Memnon piękniejszy od niego. Potem, kiedyśmy w konia wleźli drewnianego, co go epej wyciosał, a mnie dozór dano, kiedy ma być zamkniętą, kiedy otwieraną ta kryjówka, mieszcząca książęta i wodze, nie jeden tam zachiwów na los płakał, srodze i dygotał ze strachu, lecz u twego syna nie widziałem łzy jednej. Nic go nie ugina, bo ni razu z bojaźni nie zbladł mu rumieniec. Przeciwnie, nieraz prosił mnie ten zapaleniec bym go puścił z kryjówki za oszczep miedziany. Za miecz chwytał i rwał się wysiekać trojany. W końcu, gdyśmy pryjamów wzięli gród wysoki, on łupów i podarków, nawiązawszy w troki, oddalił się na okręt i żadną już strzałą ani mieczem draśnięty z walk tych wyszedł cało. Co dziw, bo Ares w bitwie ślepe sypie cięcia. Rzekłem, a duch Achilla, ajackiego księcia, na Asfodelu mroczną łąkę się oddalił. Uradowan, żem syna męstwo tak wychwalił. Inne zaś, co tam były, nieboszczyków cienie, stały smutne na swoje, płacząc przeznaczenie. A tylko cień Ajasa, syna Telamona, stał podal. Jego postać srodze zachmurzona, przez to, żem go w zapasach przemógł i nagrodą wziął zbroję Achillesa, którą głosów zgodą w Dan dali mi trojańce i palla satenę, a tetys przeznaczyła za zwycięstwa cenę. Było lepiej mi nigdy zwycięzcą nie zostać, niż by miała pod ziemię pójść ta wielka postać Ajasa, co nad Greków wzrósł takimi czyny, że tylko go Achilles prześcigał jedyny. Więc zagabłem Ajasa, witając serdecznie. O synu Telamona, a czy byś miał wiecznie gniewać się i po śmierci... O zbroję coś stracił, którą tylu klęskami, Grek potem opłacił? Bo z tobą kiedyś runął, ty basz towarowna, jak po śmierci Achilla, żałość niewymowna ogarnęła achiwów. Ciąż płaczą za tobą. Wszystkiego Zeus naważył. On to swoją złobą trapił wojska danajskie i ciebie tu wpędził. Lecz zbliż się do mnie, królu, radbym pogawędził, zbliż się, już byś to z serca stary gniew wyrzucił. Rzekłem. On milczał, po czym krebu, się zwrócił i odszedł, ginąc w tłumie martwych nieboszczyków. Może byłbym od niego dobył co stajników lub wzajem on ode mnie, lecz właśnie pragnąłem poznać dusze, co przyszły i stały nad dołem. Syn Zeusa, boski Minos, wpadł w oko najpierwej. Siedzący złotym berłem sądził on bez przerwy dusze zmarłych. Te, stojąc, siedząc z obu boków w bramie gmachu, Aisa słuchały wyroków. Po nim znów olbrzymiego Oriona ujrzałem na łące Asfodelu, Pędził on nawałem zwierzynę Wszystką, jaką w kniejach Pozabijał, gdy żył I w ręku pałką spiżową Wywijał. Widziałem i Titiosa, Syna Gai świętej, Zalegał dziewięć stajań, Leżąc rozciągnięty. Dwa sępy, jeden z prawej strony, Drugi z lewej, choć ich Spędzał spod skóry, Darły z niego trzewy. Kara za Leto, Zeusa Boską nałożnicę, którą on był znieważył, gdy ta okolice panopej przechodziła do pyto w podróży. Widziałem i tantala. Staw widziałem duży, kędy stał zanurzony aż po samą brodę. Choć pić chciał, nie mógł ust swych zanurzyć w tę wodę, bo ilekroć się schylił, by jej nabrać usty, tylekroć uciekała. I no się grunt pusty został pod nim, wysuszony przez duchy złowrogie. Nad nimi drzew, gałęzie, wisiały rozłogie, pełne jabłek rumianych, słodkich fig i gruszek, toż granatów, oliwek, lecz byle staruszek wspiął się, aby rękami uszczknąć owoc, który wichr się zrywał, gałęzie podbijał do góry. Syzyfa takżem widział i to... W strasznych mękach. Ogromną bryłę skały dźwigał on na rękach i wtaczał ją na górę z mordęgą niemałą, podsadzając się pod nią, a gdy się zdawało, że ją wtoczył już na szczyt, skręcała się skała i z łoskotem piorunu znów na dół spadała. A on znów ją pod górę wtaczał, krwawym potem członki jego okryte twarz kurzem i błotem. Bottom. Heraklesowe widmo tuż przy dole stanęło On sam bowiem siedział w bogu w kole Na niebiańskiej biesiadzie z hebą na pieszczocie koło widma mar, roje Nito ptaków, krocie Spłoszonych wciąż szeleszczą On jak noc ponury Stal z łukiem i napinał bełt na strzępion pióry Groźnie patrząc i gotów grot miotać za grotem Przez piersi jego pas wisiał rzemienny a złotem rżniętym w cudne figury zdobny i łyszczący był tam niedźwiedź odyniec lew groźnie patrzący to szermierki i bitwy rzezie krwi niesyte Dość, że kto dzieło takie stworzył, znamienite, niech się już o piękniejsze nie kusi daremnie. Herakles wraz mnie poznał, gdy się wpatrzył we mnie i tak do mnie przemówił jego cień markotny. O synu Laertesa, odysie obrót czy i ciebie tak samo okrutne los gniecie jak mnie nękał gdym jeszcze na jasnym żył świecie syn jazeusa a nędzę były mym udziałem wysługiwać się chłopu podłemu musiałem który mnie robotami obarczał twardymi Kazał mi po psa chodzić aż tutaj w głąb ziemi, myśląc, że w drodze zginę od samego strachu. Jam przecież wyprowadził psa za Isa gmachu, bo Hermes i Pallada szli tam razem ze mną. Rzekłszy to, zaraz odszedł hadesu głąb ciemną. Jam został, oczekując, czy się nie pokaże kto z dawnych bohaterów lub też inne twarze, z którymi by się rada spotkać dusza moja. Pragnąłem Tezeusza, a z nim Pejeritoja, lecz się zaczęły ściągać takie margromady, a i z takim łoskotem, że mnie... Lęk zdjął blady, bałem się Persefony, czy ta z swej czeluści potwornego łba gorgi na mnie nie wypuści. Więcem pobiegł na okręt, napędził drużynę, by wsiadała, cumową odczepiła linę. Ta rozkazom posłuszna rzuciła się w pędy i przy wiosłach ław długich wnet zasiadła rzędy. A okręt zrazu prądem mknął po oceanie, potem z pomocą. W końcu wiatr powstanie. Pieśń dwunasta. Syreny, skylla i charybda, bydło Heliosa Skoro okręt nasz prądy oceanu minął i na bezkresny przestwór wód morskich wypłynął, pędzim k wyspie Ajai, gdzie Eos się rodzi, gdzie mieszka z swym orszakiem i gdzie Helios wschodzi. A stanąwszy u brzegu przy piaszczystej ławie, wysiadamy z okrętu znużeni w przeprawie, spać się kładziem i śpimy do jutrzenki świtu. Rankiem, gdy zrumieniła eos w strop błękitu, pchnąłem do zamku kirki część druchów, by zwłoki Elpenora przynieśli tu, nad brzeg zatoki. Potem drzew naścinawszy na wzgórku nad morzem, ze łzami żalami nasto się go złożem. A gdy trupa i oręż ogień strawił razem, sypiem nad nim mogiłę, nakrywamy głazem a na wierzchu mogiły zatykamy wiosło. Wszystko, cośmy zrobili, prędko się doniosło do Kirki, o powrocie już uwiadomiona, sama wnet przyszła strojna, za nią panien grona, niosły czerwone wino, kołacze mięsiwa, bogini przystąpiwszy do nas się odzywa. Wy żywi, a w umarłych chodziliście kraje, Śmierć dwukrotna, na jednej, inny poprzestaje. Oj wy, śmiałki, a nurze, syćcie Wasze głody, godujcie, za to jutro, gdy wstanie dzień młody, dalej w drogę, ja sama powiem, jak i kędy, byście znów przez szaleństwo nie popadli w błędy, ani w niebezpieczeństwo na wodzie lub ziemi, rzekła. I nam dodała serca słowy temi. Jakoż przez ten dzień wszystek nim słońce zapadło, wyprawiliśmy stypę, piło się. I jadło. Lecz kiedy już wieczorna nadeszła godzina, a spać legła przy cumach korabnych drużyna, w ten czas z sobą mnie na bok odwiodła bogini, usiadła na trawniku, Jan też, siadłszy przy niej, opowiadał jej całą podróż szczegółowie, Na co mi boska Kirka w tych słowach odpowie. Kiedyś tak wszystko sprawił, posłuchać ci zda się, co powiem i co Bóg sam przypomni ci w czasie. Ty w kraj syren zajedziesz, czarownic, co zdradzą tych wszystkich, jacy tylko o tam zawadzą. Szaleniec, kto się zbliży, i Syren tych śpiewy usłyszy. On nie ujrzy nigdy, póki żywy, ni małżonki, ni dziatek, ni ziemi rodzinnej. Tak go zczaruje śpiew tych syren słodko płynne, które siedzą na łące, a wkoło nich gnaty ludzkie leżą stosami i ciał wyschłych szmaty. Ty je mijaj i zalep uszy towarzyszy woskiem miodnego plastru, Niech żaden nie słyszy głosu ich. Lecz jeżeli sam byłbyś ciekawy posłuchać to powrozem, każdo masz tu nawy przywiązać się, a mocno za nogi i ręce, a wtedy się przysłuchaj dwóch syren piosence. Lecz gdybyś się wyrywał, wołałby, zdjąć pęty, to masz być jeszcze mocno powrozem ściśnięty. Gdy tak szczęśliwie miniesz syrenie pobrzeże, Nie wytykam ci drogi, czy okręt obierze. Drogę w prawo lub w lewo, sam rozważysz sobie, która lepsza. Ja tylko opiszę ci obie. Na jednej z wód wyłażą skał, stromych urwiska, Wzdęty wał amfitryty, o nie się rozpryska. Skały te zowią bogi w swej mowie błędnymi. Żaden ptak ni gołąbka nie przemknie nad nimi z ambrozją, którą niesie dla ojca kroniona. Żeby od gładkiej skały nie była schwycona, Lubo Zeus gwoli liczby, zawsze nową stwarza, Tutaj niechybna zguba czeka na żeglarza. Ciała ludzkie i belek okrętowych szczęty Schłoną albo płomienie, albo mórz odmęty. Jeden li tylko okręt Argo, Sławion wszędy, gdy wracał od Ajeta, mógł się przemknąć tędy lecz te rafy i jargo by nie oszczędziły gdyby nie pomoc hery jazon był jej miły dalej są dwie opoki jednej szczyt się jeży aż w niebiosa a na nim gruby obłok leży co nie znika ni latem ni czasu jesieni i ten szczyt się nie złoci od słońca promieni nań się wdrapać lub zejść zeń nie w ludzkiej to sile, choćby kto rąk dwadzieścia, a i nóg miał tyle. Głaz bowiem, jak ociosan, gładki z każdej strony, we środku ma jaskinie, otwór jej zwrócony ku ciemnościom Erebu. Więc oną jaskinie, okręt twój, Odyseju, niechaj tak ominie, by z pomostów ten otwór żadna nie doniosła strzała ciśnioną ręką, Łucznika z Rzemiosła. W tej jamie skylla siedzi, słychać ją z daleka, skomli jakby miot szczeniąt i jak one szczeka. Okropna to poczwara i nikt jej widoku nie zniesie, sam Bóg nawet nie dotrzyma kroku. Łap dwanaście szkaradnych jest u tej bestyi i sześć szyi wyciągniętych, a na każdej szyi Łeb sprośny. W paszczy zębów, trzy rzędy, a przy tym gęstych, a chropoczących przeraźliwym zgrzytem. Zwykle na dnie pieczary leży tuł spory, a łby tylko wystawia z głębi onej nory i łapczywie czatując w paszcze swoje chwyta, delfina, psa i wszystko, co ma amfitryta w swoim państwie podwodnym. Wszystko, co się zdarzy, nie pochlubił się dotąd nikt stylu żeglarzy, by nie miał od niej szkody. Każda jej paszczenka zwykle z łodzi unosi jednego człowieka. Blisko od niej zobaczysz drugą taką skałę, lecz niższą, bo przerzucisz przez nią każdą strzałę. Jest tam figowe drzewo, ze skały zwieszone, pod nim groźna Charybda. Łyka morze słone, trzykroć w dzień je wyrzuca, trzykroć wciąga w siebie. A gdy wciąga, o, niechże nie będzie tam ciebie. już by i sam Posejdon nie mógł cię ratować. Pamiętaj, Odyseju, łódź swoją sterować najbliżej po Podskylle, gdyż większym jest zyskiem sześciu ludzi utracić, niż zginąć ze wszystkiem. Skończyła, a Jam na to tak jej odpowiedział. Boginio, chciej odsłonić prawdę, niechbym wiedział, czy uchodząc z charybdy łakomego garła, mógłbym skylle ukarać, że moich pożarła? Tom mówił, a bogini rzekła tymi słowem. Ty byś i skylle wyzwać na rękę gotowy, ty byś się porwał, śmiałku, i na same bogi bo przecież nieśmiertelnym jest ten potwór srogi nie da on ci się zabić i nic go nie złamie. Jeden środek, uciekać na nic. Silne ramię, jeśli staniesz pod skałą, by wydać bój z skylli, ona sześciu bów powtórnie z czeluści wychyli i drugich sześciu porwie. Śpiesznie, więc przepływaj koło niej, a boginkę krataj, przyzywaj matkę z co życie dała tej szkaradzie. Ta ją wstrzyma i odtąd nie będzie na zdradzie. Dalej ostrów Trinaki trafisz, tam na łące do Boga Słonecznego stada należące pasą się, jest stad siedem owczych, siedem wołowych, a w każdym po pięćdziesiąt, nigdy liczba owych nie zwiększa się, nie zmniejsza, dwie nimfy je pasą, Lampetia z Faetusą, obie cudne krasą, Helios je miał z Neairą. O swe córki dbała matka, gdy już podrosły, daleko wysłała, aż na ostrów Trinaki, by trzody ojcowskie i woły ciężkorogie pasły dziewy boskie. Jeśli na powrót pomny oszczędzisz te trzody, to wrócisz, chociaż nędzasz do swojej zagrody. Lecz jeśli je naruszysz twój okręt z drużyną zginąć musi ty ujdziesz ale cię nie miną nieszczęścia i choć wrócisz do dom i rodziny to późno biedny bardzo sam jeden jedyny tak mówiła wtem jutrznia zabłysła na niebie Kirka mnie pożegnawszy Odeszła do siebie, ja na okręt zwołałem Czelać rozpierzchnioną, kazałem by od brzegu Linę odczepiono, a gdy wszyscy zasiedli Rzędem długie ławy, wiosłami próć zaczęli Morski nurt słonawy, wtem od ziemi na okręt nasz Modrawo dziobne, wiatr pociągnął słane Od kirki nadobnej, pięknowłosej bogini Przewodnik żeglugi, ład zrobiwszy na nawie Płyniemy czas długi, milczący nieruchomi, na wiatr i ster zdani. W końcu tak się ozwałem. Druchowie, kochani, nie jednemu, ni kilku zwierzam się wybranym z przeznaczeniem od Kirki, mnie przepowiedzianym, lecz wszystkim chcę obwieścić, jaką przyszłość wróży, czy zginiem, czy szczęśliwie powrócim z podróży. Najpierw radzi bogini na śpiewy zwodzące głuchym być owych syren, co siedzą na łące. Mnie jednemu li wolno słuch mieć dla ich śpiewu, lecz trzeba mnie przywiązać k masztowemu drzewu i spętać powrozami za nogi i ręce bym nie drgnął, lecz jeżeli owe więzy skręcę lub zawołam puszczajcie, odmówcie posłuchu i mocniejszymi pęty skrępujcie co duchu. Tak więc część przepowiedni zwierzyłem drużynie. Okręt nasz gnany wiatrem pod ostrów podpłynie dwóch syren, a wtem naraz wiatr ucichł i wodne fale się wygładziły, jak niebo pogodne, któryś Bóg je uciszył. Poskoczyli nagle towarzysze na nogi, aby zwinąć żagle i na dnie łodzi złożyć, po czym rozbijano nurt wiosłami, aż morze pokryło się pianą. Jam wtedy miednym nożem krąg wosku na części krajał drobno i gniudł z nich gałki w silnej pięści. Wosk prędko stał się miękki już samym gnieceniem, już rozgrzany gorącym heliosa promieniem. Co zrobiwszy, każdemu zalepiłem słuchy, potem do mnie się wzięto. Związali mnie druchy do masztu powrozami, za nogi i barki, wziąwszy się do wioseł, gnali okręt szparki. A gdyśmy się zbliżyli do wyspy tej brzegu, Syreny widząc nawę, gnaną w pełnym biegu, pieszczonymi głosami, śpiew zawiodły taki. Zbliż się chlubo achiwów odysie z itaki zbliż do lądu posłuchaj jak śpiewamy cudnie nikt tu jeszcze na czarnym nie przemknął się sudnie żeby się nie zatrzymał na dźwięk naszych pieni Owszem, wszyscy śpiewaniem tym rozweseleni, oświeceni mądrością płyną sobie dalej. Wiemy, co niegdyś Grecy, Trojanie doznali nieszczęść, z bogów, naprawy na Ilionu, polach, wiemy o wszystkich ziemskich dolach i niedolach. Tak śpiewały, a we mnie już rządza się budzi słuchać jeszcze tych śpiewów, więc mrugam na ludzi, by przyszli mnie rozpętać. Okręt pędzi chyżo. Wtem Euryloch, perimet do mnie się przybliżą i przywiążą do masztu silniej powrozami. Tymczasem wyspa Syren została za nami, już ich głosu i śpiewu prawie nikt nie słyszy. Więc wosk z uszu odlepiał każdy z a i mnie z onych pętów też oswobodzili. Minąwszy zatem wyspę ujrzałem w tej chwili, jakby dym i wełn wielki, łamiący się z grzmotem, aż z rąk wiosła wypadły ze strachu i potem same biły się z falą. A nawa jak wryta wraz stanęła, bo nikt się do wioseł nie chwyta. Widząc to, cały pomost przebiegłem i mową taką cuciłem martwą czelać okrętową. Bracia, tyle już nieszczęść przeszliśmy i znamy. Nic tu nie ma gorszego niż w ten czas wśród jamy cyklopskiej, kiedy kamień zawalił nam w niście. Jednak stamtąd pamięta każdy oczywiście, jakem wywiódł was głową, chytrą a przezorną. Nuże chłopcy, co każe, wykonać mi sforno. Wszyscy niech chwycą wiosła, rzędem zajmą ławy i wiosłują co siły. Może Zeus łaskawy sprawi, że nas ucieczka od śmierci uchroni. Ty zaś sterniku, który ster nawy masz w dłoni, omijaj, a przestrogę wyryj sobie w głębi owe dymy i wiry, gdzie morze się kłębi, a bierz się popod skałę, bo gdybyś przypadkiem skręcił tam, koniec z nami byłby i ze statkiem. Skończyłem. Oni rozkaz. Natychmiast spełnili, lecz o nieuniknionej nie rzekłem nic skryli. Aby drużyna moja, gdyby śmierć spostrzegła, zbiwszy się w trwożną kupę wioseł nie odbiegła. Już też i ja nie pomny, na rozkaz surowy dany od kirki chciałem na bój być gotowy. Jakoż zbrojem wdział na się. Dwa oszczepy w obie ręcem wziął i stanąłem na okrętu dziobie. Pewien, że potwór z skalnej wypadł szykomyszy. Stąd zacznie mi porywać moich towarzyszy. Lecz nigdziem go nie zoczył, choć w szczelinach skały, aż do znużenia oczy go moje szukały. Pod strachem wpłynęliśmy w przesmyk, gdzie szła droga. Tu nam groziła skylla, tam Charybda, sroga, co bezdenną paszczenką, słoną wodę żłopie, a kiedy ją wyrzuca, jak w kotła u kropie, kipiała ona kołbań i białymi piany, poszczyt obryzgiwała obu skał tych ściany. A znów, gdy słoną topiel wciągała do garła, skały się trzęsły, kołbań do dna się rozwarła, aż widać było mułu czarnego pokłady. Struchleli na ten widok. Przestrach zdjął ich blady, bo już śmierć nieochybna przed oczami stała. W ten czas wypadłszy, sześciu nam porwała z nawy, a wszystko chłopcy i silne i żwawe. Owoż, gdym się obejrzał na ruchów i nawę, ujrzałem ręce, nogi w powietrzu drgające nad sobą i ich głowy, na mnie wołające, się raz ostatni wyjękli biedace na brzegu z długą żertką siedzący rybacy rybom zdradliwą pastwę rzucają do toni wbitą na róg wołowy rybki idą do niej i trzepocące na brzeg porwane są wędką z takim oni trzepotem śmigli w otwór prędko gdzie ten smog żreć ich począł a w najsroższej męce krzycząc do mnie błagalnie wyciągali ręce Nigdy mokropniejszego nie spotkał widoku W burzach morskich i w przygód przeróżnych na tłoku Wymknąwszy się z charybdy i z kryli przesmyku Przybyliśmy do wyspy bożej Gdzie bez liku heliosowego bydła na łąkach się pasa Moc owiec i jałowic rogatych tam hasa Że kiedym był na morzu podal już się dało słyszeć Jak tam w zagrodach to bydło ryczało Zaraz na pamięć przyszły i te słowa wieszcze wróżbity tej Resjasza, Nie mniej inna jeszcze od ajajskiej bogini, dana mi przestroga, aby unikał wyspy słonecznego Boga. Więc ze ściśnionym sercem rzekłem: Przyjaciele, uważajcie, co powiem. Wróżby wam udzielę, którą duch tej resjasza dał mi, a i onych rad dobrych od ajajskiej Kirki udzielonych, żeby by z dala omijać dla nas niebezpieczny ostrów, gdzie stada swoje, trzyma Bóg słoneczny. Jakieś bowiem nieszczęście wielkie nas tam czeka, więc, chłopcy, opłyniemy, ten ostrów z daleka. Tak, rzekłem, oni smutnie pozwieszali głowy. Lecz Euryloch gniewnymi napadł na mnie słowy. Okrutny puszysz siłą, Ciebie z nóg nie zwali trud żaden, członki twoje ukute ze stali. Przeto drużynie zbitej pracą i niewczasem nie dasz wysiąść, pokrzepić się snem i popasem, Tam na ziemi oblanej wodą i w uporze każesz ominąć wyspę, Aby w nocnej porze tłuc się po mglistym morzu, Nie wiedzieć gdzie, po po co przecież najsroższe wichry najzwyklej dmą nocą gdzież się skryjem jak pewnej możemy ujść śmierci jeżeli burza przyjdzie a nawą zawierci bądź not wściekły bądź zefir w takiej zawierusze wbrew bogów woli giną okręty i dusze poddajmy się więc nocy nie będzie na zdradzie. Wieczerze przyrządzimy tutaj, na pokładzie, a rano znowu wsiędziem próć bezbrzeżne wody, rzekł Euryloch i drudzy przyklaśli do zgody. Lecz jam zwietrzył od razu, że bies sprawek matwa, więc rzekłem Eurylochu, zaprawdę rzecz łatwa przemóc mnie, kiedy wszyscy idą na przekorę. Dobrze, lecz w przód przysięgę od was tu odbiorę, że jeśli na tej wyspie na stada traficie, jałowic albo owiec, ni jawnie, ni skrycie, nikt się na nie nie targnie. Głód nas tu nie zmoże. Kirka nas opatrzyła w żywność z łaski Bożej, rzekłem. Oni przysięgę świętą wykonali, że bydła nie tkną, zatem... Nie płynąc już dalej, zawinęliśmy w przystań wydrążoną nawą, nieopodal wód słodkich i drużyna żwawo wyskoczyła wieczerze na brzegu przyrządza. A gdy się już nasyci zgłodniała ich rządza, nóż opłakiwać pamięć drogich towarzyszy, których skylla wciągnęła do swoich komyszy, aż nareszcie spłakani, krzepiącym snem zasnął. Trzy części nocy przemkło i gwiazdy już gasną, gdy oto chmurowładny Zeus wzbudził wichurę, pędzącą zewsząd chmury, że aż w jedną chmurę ląd zawinął i morze i spadła ciemnica. O świcie, gdy jutrzenka wstała krasnolica, wciągnęliśmy łódź naszą w wydrążenie skały, gdzie nimfy swoje pląsy i zebrania miały, po czym zwoławszy swoich, rzekłem do gromadki. Dość żywności i wina jest tu, moje dziadki, przeto wara odbydła, nóż licho się czepi. Tych jałowic i owiec nie tykać najlepiej, bo to własność heliosa te stada na łące. Groźny pan słuch ma dobre, oczy wszechwidzące rzekłem. Oni uznali moc mego zakazu. Odtąd not cały miesiąc doł nam i ni razu inny wiatr okrom eura i nota nie wiewał. Więc dopóki zapasy każdy rad spożywał, to i bydła nie tykał, bo i nie czuł głodu. Lecz gdy żywność w okręcie wybrano do spodu, rozbiegły się po wyspie zgłodniałe biedaki łowić, co do rąk wpadło, czy ryby, czy ptaki. Jam rad samo sam chadzał, modły gorącemi prosić bogów o powrót rychły do mej ziemi. A gdym raz się od moich odbił i w ustronie zaszedł ciche umyłem, jak się godzi dłonie i do bogów olimpskich pobożniem się korzył, a te mi sen zesłały i sen mnie był zmożył. W ten czas właśnie Euryloch nawiązał sieć zdrady. Towarzysze niedoli, rzekł. Słuchać mej rady, zaprawdę śmierć dla człeka każda niedogodna, lecz żadna tak okropna nie jest, jak śmierć głodna. Dalej więc co najlepsze byki z paszy spędźmy i bogom nieśmiertelnym obiatę poświęćmy. A kiedyś do i taki, gdy wróci mój czystej, cześć powinną odbierze ten Bóg promienisty, chram Mu wzniesiem. Ozdoby sprawim złotolite, lecz jeśli się pogniewa, obydło, bydło pobitej nasz okręt wraz z nami na zgubę przeznaczy, a bogi mu pomogą, to wolałbym raczej od razu morską wodą zalać sobie duszę, niż w tej pustce na długie skazać się katusze skończył oni zgodnymi, wtórząc mu okrzyki, nóż spędzać heliosowe na obiate byki, które w pobliżu nawy chodziły po trawie, szerokołebne, z wszystkich najpiękniejsze prawie. Spędzone otoczyli bóstw, potęgi święte wezwali, mietli listki na dębie uszczknięte, gdyż jęczmienia nie mieli. Owoż gdy skończono modły, bydła nabito, ze skór obłupiono, wycięte ućce tłuszczem dwukrotnie spowite, nieociekłymi ze krwi mięsami nakryte, wraz z trzewiami w ofiarnym skwarzyli płomieniu, lecz że wina zabrakło, wody k pokropieniu użyto. Więc na stosie, gdy ućce zgorzały, resztę mięsiw na mniejsze krajano kawały. I wkładano na rożny. Wtem z drzemoty mojej, zbudziwszy się, poszedłem ku morskiej ostoi, a zbliżając się knawie nawie, dwakroć owioślonej, zalatywał mnie dymek ofiary spalonej. Struchlałem i tę skargę, zaniosłem do nieba. Ojcze Zeusie, wy Bogi, zguby mej wam trzeba, że mnie snem zmożyliście, aby ci niegodni, nie widząc mnie bezecnej, dokonali zbrodni. Wtem lampetia w powiewnym wionęła rańtuchu do heliosa wiadomość zanosząc co duchu o bykach pożezanych wstrząsł się promienisty i wołał wrząc od gniewu Zeusie wiekuisty i wy wszyscy bogowie mścijcie się okrutnie na drużynie Odysa zuchwałe te trutnie wycieli moje stada na które patrzałem z lubością gdy na gwiezdne błękity wjeżdżałem lub gdym z niebios się staczał ku ziemskiej krawędzi, jeśli kara za rozbój łotrów tych oszczędzi, zejdę w mroki Kadesu, świecić nieboszczykom Na to Zeus, chmur i wiatrów Przewodzący szykom Heliosie, świeć jak zawsze Bogom tu na niebie I ziemi, która ludzi Wykarmia przez ciebie wnet Ja na ten ich okręt Piorun cisnę z góry W musz środkowiu i okręt Strzaskam w drobne wióry Rzecz tę wiem od Kalipsy, onej krasawicy, a jej, z tym się Hermejas, zwierzył w tajemnicy. Przyszedłszy więc do Nawy i morskiego brzegu, jąłem ostro strofować wszystkich po szeregu. Lecz cóż począć, pożnięte leżały bydlaki. Niebawem i złowróżbne, zjawiły się znaki, skóry same pełzają. Na rożnach mięsiwa waryczą, a i surowe rykiem się odzywa Sześć dni tak używali na mięsie zbytniki Heliosowi najlepsze, pozjadawszy byki Lecz Zeus kronion, gdy zesłał siódmy dzień z kolei Nagle wiatr ustał, srogiej nie było już wiei Wsiadamy więc, sterujem na morze otwarte Masz już dźwignion i jasne żagle rozpostarte gdy za nami Trinaki, został smug zielony, nie widzim nic, krom nieba i wód z żadnej strony. Wtedy Zeus ciemnomodrym nad nimi obłokiem zwiesił się i noc była na morzu głębokiem. Okręt ledwo się ruszał, zachodni wiatr zadał wściekłym gwizdem i zmącił, do dna wody padł. On to liny masztowe zdarł jednym napadem i maszt się zwalił w środek posypał się gradem wszystek sprzęt maszt o tyły okrętu zawadził łeb strzaskał sternikowi z pomostu go zsadził że jak nurek w głąb pornął a zgniecione ciało Duch opuścił. Wtem nagle nad nami zagrzmiało. Piorunem Zeus padł w okręt z łoskotem. Strząśnięcie od góry aż do spodu czuć było w okręcie. Toż siarki zapach. Wszystka z pomostu drużyna zmieciona wpadła w morze. Szamocąc się wspina i znowu się zanurza, niby morskie wrony. Bóg im nie dał powrócić. Żywot ich skończony. Jam biegał po okręcie, póki bałwan wielki nie odarł żebr do spodniej przyprawionych belki, która sama bujała, aż drzewo masztowe spadło na nią. Przy maszcie linę surowcowe postrzegłszy maszt ten z wręgą do kupy związałem, wsiadłem okrak i wzdętym falom się oddałem. Wkrótce już wiatr zachodni stracił pęd gwałtowny, lecz wtmiast not się zerwał. Mnie strach niewymowny ogarnąłbym w Charybdy, nie wpadł wir bezdenny. Tak płynąłem noc całą, aż póki brzask dzienny nie odkrył tu Charybdy, a owdzieskał skylni. Charybda słone morze łykała w tej chwili, co widząc figowego, jąłem się konaru. Uczepion jak nietoperz, nie mogłem z wiszaru nóg oprzeć ani ciału ulżyć, oczywiście, bo korzenie daleko, a gałęzi kiście szły w górę, całą kołbań ocieniała figa. Więc wisiałem czekając pokąd nie wyżyga wir na powrót tej wręgi A czekałem właśnie niecierpliwie i długo Jak ten, który właśnie sądził między młodzieżą zebraną w agorze I głodny śpieszył do dom o wieczornej porze Tyle zeszło nim wręgę kołbań wyrzuciła Zebrawszy się więc w kupę skoczyłem co siła i padłem tuż przy drewnach które woda niosła, a dosiadłszy ich rąk, mych użyłem za wiosła, lecz Skyllim już nie spotkał. O, dzięki wam, bogi! Inaczej nigdy śmierci nie uszedłbym srogiej. Tak dni dziewięć się tłukłem, aż dziesiątej nocy przybiłem do Ogygi, przy boskiej pomocy, gdzie mieszka pięknowłosa Kalipso bogini gościnnie tam przyjęty długom bawił przy niej lecz po co opowiadać przygody wam znane wczoraj w tej tu świetlicy już opowiadane tobie i twej małżonce mam nieco odrazy by jedną rzecz już znaną powtarzać dwa razy